E talitali ma ataua. E talitali ma ataua le vai ele ngato ai tele. A le vai whaalele le mali e toa. E tu lima ina ne inga apele afa ile ala o le vavau. Whapena la ngona ile ne iaso pa ia o le atua. Ile fola ina ma le talinga ina o le afionga pa ia le atua. E ana au na tofi so se fata tapua ai. A wale wha amalo si o le ola wha le wha atua o le au kirisiano. Malo fai o le faiva. Wha malo fo ile mamalo le atunu o le tapua ai male ono sai. E use manuiti. Ai le mate wha savili. Le aso salo na lua o le masina o novema. Aso se fuluma le lua fe lua tolu talo fa lava. Le maota Samoa ingo le atua mana unonga masani. Tu sa o atu Bidwell sini au se talia. Va alua male kofa mo varu te simale o iva fa te simale tolu. Le ata noa le tele sa Crichton. O lo tautua ina si o tātou tofi o Samoa. Te mai mai e itala o me o tupu le atu tupu taututupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Le taitai o le vahenga whae puipuia i ata wa tangata Samoa. Le sunga yatu ile epa fatia lofa awe lua na yoti ai ono. Dr. Sailele mariele ngaoi. Le fai pisinisi ta avale o melepone ma i au se talia whapea fo i ma Samoa. Talainga ia moli o pol fe talainga fo ia se umanu Andrew Mowat. Le fe talainga ia moli talo. Ma le whaalawilo al company telefonia le titisal i au nanga ma whaamanuia ngai o noanga wa aide ma mano so tata watunuu. Ia e tawalunga loa i le si mea tunu. Ia whapea fo i si mea tunu ma si mea ota mai le tatou mawai le ata mai le hero tatou pokalame. Le afionga i le ali i whaipule o le i tu malo whale ata numera tolu. Le tō whale ala i le pule rimoni ai afi. Tawalunga loa i tala fo moni ma le wha maoni. Mai le ata noa le tel saa. Aso so i fua ma so whairunga ino le mamalo le atunuu. I whai unga o masina taitasi. A o se vi inga o le atua so i fua e pe o na langi ina. E le tele o au whaipese mai New Zealand. Au se talia ma Samoa. E whaatalo whatua i au na tofia le atua i so se whata tapuai. Me se fo ila wa fionga pātele Marcus Hazelman. Pātele le pa i o le itu ai nga sa umalava. Whaatalo whatu le fionga tamaitai sa. Sista akeni se whaleono mai se le mawalunga. O le ekalesia katoliko. Le whaafea ngainga le Maota Samoa vi inga o le atua. Reverend Esau Viena le ana ma le whaletua ia upulasi. Le afionga le sea o le ekalesia metotisi ma le Presteno le auso le fasino tisini au setalia. Sunga i tau simtanga aduenga e mai se le mawalunga o le ekalesia metotisi. Sunga le toe ina taitai o le ekalesia metotisi Samoa so whaatas. Reverend Sione tau leota. Whatalo whaito ina o le ekalesia e whakasama whaletua. Mai se susunga i whaafea ngai ngā male mawalunga o le ekalesia e whakasa. Sunga le toe ina o le ekalesia la mo sato i fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua ia matau aina. Ma lore so i fua manuia i au aunam whaletua le ekalesia AOG. I le tu palangi ma le tu Samoa. Mai se le mawalunga o le ekalesia AOG. Whatalo whatu lau sunga pasta visita. Whelava ia mosa ma le whaletua ia vai tamasoa lii. Whatalo fo i le toe ina o le ekalesia Samaria angalilei. Pasta matai amika matai ia ma le whaletua ia Victoria. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta se kari ma le whaletua ia Susana. Pasta senior pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia Whai Upu. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katenari. Whatalo whale ekalesia so fitu le itu palangi ma Samoa. Pasta soninga solofa ma le whaletua ia Whaavae. Pasta ainu umu le anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. O le ekalesia Emanuelu. Kalesia o le aupa ia o aso ngatai. Moli maua Iova ekalesia so whaatasi. Kanana fo. O ha uma ekalesia o ala tuai le tapua inga Samoa i le atua. Wale maua fo i le pokalame. Le anganga whaaloalo e whaafeiloa i mo o tau uma. Whaatalo wharisau wha ingata mama tina malolo manu malo.
Reverend Tavita Roma ma le faletua ia Tailua Roma. Reverend Sava Iloto ma le faletua ia Peris de Loto. Tina malolo manu malo ia Pevita Otua ma wasiaso faumui. Longo tae au muripola fale o manu Sava Inaya. Julia Moli malo lava le ono sai. Leo sina si o tato watunuu malo lava le soifua manuia. Malo fo ile ono sai tinga le soifua matua. O loo fia ngai maotou. Faata otolia pea i maota ngase. Fia ngai ai pea matino i le mahalosi le tau mia pea i le falaefu. Ma le apurupurusia o tō whanga le mamaro le atunuu. Ta maa matina o uso matua ngane a meise o whanau. Tono maota ngase, tono maota malawa. Ai meise maota o loo tausi ai le soifua matutua o tau. Whaamanuia le atua i tauta o tonga tinga. Whaatalofa i so tātou atunu upele o loo iai a inga uo mai masani. La wafionga i le ao mamanu o so tātou malo. La wafionga i le tui a ana, tui ma le ali whano vale e toa so ala uvi le lua malo masiofo. Le whaatalofa le pa io a inga matama. Le uso ngā pule mtumua i tu au ma la taua inga le tai ma le vaa o fonoti. Sua ma le vaifanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launiu na sailua. Le afio whaatu i tō whare ula lau namtas ma upu ia te ole motsa. O oe ma le tūla fono i la wafionga le sao le o tasua tele tūwhele ma le whare tua ia sua Vivian Biffen tūwhele. Whaatalofa i le anganga whaaloalo i la wafionga le taitai sili. Taitai o le vahenga whaupwhai e pui ia taua tangata Samoa. Lau susunga tula epa dokta sa ilele maria le ngaoi ma le whaletua. E meise o tupu mai e o le vahenga whae pui a tau a tangata Samoa. Whaatai fo i le HRPP supporters. Lango maalosi i le porkalame e le Maota Samoa. Le vahenga whae le tautua Samoa i la wafionga profesa. Dr. Afualo luanga lau wha moe tau loa manu boot sa lele ma le whaletua. E meise o tupu mai e. O le tautua Samoa. Tātou por kalame o oe maluso i fua maaloloina. La wafionga i le ali i fo mai. La ftalainga dokta le ausa to le afua take na seri ma le tausi. Whapea fo i le tātou sponsor mai Hawaii. La wafionga lilo fotua manu. Ma le whaletua i a baby Britain ma le nofo a halo. Whaaftai lango malo si por kalame le Maota Samoa. O vi inga o le atua. Tapua inga le ausina si o tātou watunuu. Lau susunga tui la epa whai ai ma le whaletua i a maunga muu. Se umanu mata mua whaali a ma le tausi i a Sinta. Alofi po le patuu ma le whaletua i a Vienna. Vui Nikola Uofo ma le whaletua i a Moli. Na nai whaumui nao le ana le tupufia ma le whaletua i a Monanu. Tā lofa tele sia se kola siti katoo. Miti Edwards ailini tipa ropeti au lele matapula. Se uma lo fereti funga so vale fa alava au tio inu ese Paula Bank Maria Akiau sina Selina Nahil ma lo lava le soifua manuia Elisabetta Marcelin ngalua fisa ufoi tuala Maria Blacklock pepe si itia epa ya me se foi le tina ia e se tata mala malu loto matangi fa fetai le tapua ia te o tina ma tutua nga fopula salua tele moas ma le tausi ia Susana pe fo i vasili i fiti i fulisia inu e tele ili fa so tau ma le faletua ia matau le susunga ia pali i tele moangu tuti apuna olo tango ma le faletua tamama tua ia tapua i le fauma pepa Felice se ni o tautolo ma le faletua lau fili aro na whaingafa ma le faletua Faletangoa i Farani Swan ma le faletua ia whao taito sunga ia to alima pope ma le nofo halo moi malo tania lutito ma lua timu papoli i Paulo Ioane ma le tausia a kenese pupu i fatu elia tau ili ma Filipina whaana ea upo le vabawa i ma wha amalu se iulia li ilangolango si lia la e o kene ma le Lovi Perte Solomona Mati malanga o mas TV upati Pretonia salele Vita Smith le musunga uta Brown mal tausi ia tina fionga ia lolo mataua ma pauli ului mga fosfulu tupa i o le vailingi mau moananu ma Marina tangaloa tase sa matai a ma le faletua whanana i pupupani pasa whaapoi ma le faletua
tau finga fui maono mal faltua ia Diane talofa Diane ia mai ser maftanga na itina pen to wole lotu ia tiosa fa tonu ni umata mau salafa to a matai o heni o tanga baia ono sai tu fa natu eti maulalo atalina patiole stawa Prices langi ayang kritel matangi Jacinta Vitaliano to tu simati ia fa manuia le atua ia te o tau tina la iti matina fe o lolo fatia lofa povi male fale tua ia se yuri fale ula fatia lofa sunga ia peni manyane ta motunu fono imoana langa aia pele sauma taweti ata fu asu amaroini tua pepe Josefa se tema makoleti ma tautia sangala apelu se asom Celestina Lucy pautalo se walunga mamaliu mai talo fa Lucy taua fesili amituana i malisi mai tovi Filemoni male fale tua sione haitang ma Eloisa Samoa to sulu nga tau mati elive ma fa aumu afa malau Brown na mulau ulu e Sarah Liu fau mati umalu meni kuva ma Anita Silva le wi ma peta salue le afionga ya mulipola ulai ma Maria fina umoni fale ali o tu mua vili anau le vave ma Monica Palesmith waina afu vai fa vavau a mata fafai a Vito Yosefo male faritua fa anaya tia sabalinga male faritua susunga ya vaya ma Janet Lensui moto sanga le toituma Anastasia penko wongi loku pe fo ya tupola anam perenise tau fa iula me kingi au pepe karikongu lava ele iloku tau fa iula sai pele come sai pele ma anofale le afionga ia tuala tau uma le lua a le sio monipola tui fasina la unu na ile vautele wepi masita pitone ta lofa pitone manuali ia sofa vai faiva Stefano tau va rivo tau va Ezekia ta titi tau va ta titi mokisiota faiva ainga le ana le afionga ia tui fasina broken tau va hido le fetalainga ia faatili tamausu patolo matalena fainga famisikei eneliko mabaosa lo fiposi Samoa pe lua marosita uli tavai male ainga le fetalainga ia ulungia vai luanga seupule le fetalainga ia ni male kau me valo ia male tausi balai Felice Ioane male ainga me sel tapua inga le kalesia katoliko Samoa i Ruti Hill la fetalainga le fale fitu lio voli tufunga male tausi ia natia liuliunga tali tau fale tau langi ropeti Stewart tole afoa male tau si alo minga talainga ia ono fia maanaia na uma maanaia male afionga ia sula daisi male no foalo ia malo lava fa aftai fo i molneia so i faiva matiute pe ona fainga iai totonu fo i ole kalesia malo so i fo manuia la wafionga sa o tau manu pepe sopo ta fea mali tonga tuki male fale tua ia peka paka tonga tuki le fetalenga ia le Samau le atinga ngai ono sori tamali itimani Samau tausi male aingali ivi ia le atua ne yaso me se fo il mafuta mai lunga upenga tafailangi to tele le mamalo le atunu o e fia il pokalame le mot Samoa vi inga le atua tai fo fia e ven ne pokalame ma wata fa solo lunga le apio fo linga il mafuta mai le mamalo le atunu fa manuia le atua mo oto uma me se fo ile YouTube ia ile ne yaso mo na fuafuanga fai tai tapua i fa tai mo to fa manianga ia e mai se fo i tele o to tusi mai ma wai fo i fina ngalo i nei ai o le tatou pese lea o le a tatou pese fa atasi ai tatou te fa fo i ai fo i le vi inga i le atua ne ia fiafi ia ona ola na tausinga mo tatou uma Oh
ono minute ona tale o le tulai lima isini au se talia. Le viinga o le atua soifua na langina le au faipese katoliko mai fale se la pe ona o tau sila ma mai moa mai ai. Ia malo lava le mafuta mai malo so tatou atunu a o faatalia fo'i le feso'ota'i mai o le fionga fo'i le taitai sili taitai o le vaenga fai puipuia ia tau tangata Samoa mo lana polkalame masani ia ai o te taritonu e vea le nei avanoa mo le atua ia lo faanga mo i latou e o lo tau mia pea i le falaefu ma le a pulpulsia o tofanga ia a o le moli atu la lo faanga mo i latou ia ai mo oe le whaingoa mai le ingoa lea o Java Yese. Le whapea e moli atu ia ni alo whaanga mo le afionga a ia la ulian mali e toa. Ia o tau e momoli iai i le tau le tio. E se fulu mai fia li ki o le whasanga iai. Whai li ki o le whasa e momoli iai ni alo whaanga mo la uli. Pea ue tau te fia mana o moli ni alo whaanga mo la uli. Ia e lai loa lava e kau kusi mai fua e le alu ka ele lelei o e te abau yese. Ai mo i lātou e o loo mawhatia pia i ngase o le tino ma le a pulpulsi o tō whanga. Ia whaamanuia le atua ia te o tau. Ia tō ta o tō ngati ngā i le nei aso. Lango maluina ia awanga lelei o le atua o tō ti ngā. I to tonu o maota ngase. I to tonu o maota malawa. Mai se lava maota o loo tau si aili so i fua matua. Nisi o le mamalo le atunu, ia avea ia tonga fitinga ali i matamaita i tausi soifua, e hala mai ai le whaamalo longa le atua mo o tau tino, ma o tau ngase e pei o na tinga hai. Ia le ngata fo i lea a o le soifua matua o le mamalo le atunu, tamaa matina matua, ia maua pea i o tau le ono sai, ia whaamanuia le atua mo o tau uma, pese lea wasaunia i le tatou inisinia e momoli atua ia lo faanga mo o tau ia a whaatalia le tatou pokalame mai Samoa.
tasile minute ua te ai nei le tūlai lima i sini au se tālia le viiga na o le atua mo le atua e lo whaanga mo o tau umalawa o olo o mawhatia i ngase o le tino mai le au whaipese le ka le sia e whakasa i apoli Maota pe o na o tau sila ma mai moa mai ai. Ia a o whatalia pea ia le tātou sota inga ma Samoa le fionga tai sili ia o le mea sili maltaua ia o le watau nu atu iai ia le alo le o le ata noa te sa ia wafo i le tātou pokalami masani ia pe ia na tau le alu e le alo ata noa ia ona le pe ia le iloe e si tamaititi le watau nu atu i Samoa le whainga malanga le fionga tai sili ia aivi ia le atua i sosoani mai fo i mea umalawa mo le nei aso ia mo le lava le whamalo i sisunga i au na tofi le atua ia mo le ngaluenga fola nei aso me se fo i le fionga pātele sa fia ngai fo i male upu fola ina le atua nei aso i tono se matou pule anga whaakatoliko Samoa i paramata nei ia vi ia le ali mana ia fo i le fo ia whaalongalongo ia le fiong pa ia le atua ia e a sanga tau mawhai ati li ai pea le ola whaalwhaatua le ola whaalwhaatua ia mo le atua ma lona finangalo whamalo fo ia whiao taito lea fo umafuta mai ia leo me se fo i whalitua ia le laine le atatipi ia whaaftaite le lava le mafuta mai me se oto uma lava wa le mwhaiona la ma na laulau wino to suafa ia le anganga fia ma le anganga whaaluano whaaftai ia le fo ua tātou toi mafuta nei aso sa o whaalongolongo ana nafi i le pese fo i lea a le i pese fo i lea o misiruki ia sa o tilo i upol pese mana ia fo ia upol pese ua le taulia le ata mai ia ai ua kau mia e selingi e pole e saonga o upol pese ia no tango lola ia le tatala se ia whaanongolongo po a fo ia pole ale whapea e ua la e saonga le whaurutala ina le pese wale wato ilalo wa pe ia sa pe wato ilalo le ata mai ina ua mano malo le tupe ma le pepelo ia ka ilo ya o tupe no to whanongolongo ai o tangolo le tatala ma o whanongolongo ia na o umia se taimi o whanongolongo ma o mawhau upol pese te whanongolongo atu la i le sifai upol pese e whaapea ua le talia ina o peo le pese e anga i malo al malo nga anga i malo al malo ia ina ia li i matamaita i leo ia le whaupunga al pese la whalongolongo atunga i le sifai upo al pese whaapea mai wale talia le moli mau astamaititi e apolea el sao ia ua sapai le fasioti tangata awa sapai le fasioti tangata ona o nofo ale ama o whaanongolongo i upo le pese malululo u ai afa fefea le moli mau atau ofe se afa fefea le moli mau atau ofe le asa moli mau mai tau ofe ese se le moli mau al tamaititi o Sam sa la tau mafuta mat Sam isi umu i le whaatoanga i le pō na tupu ai le whaalavelava o ia a o lea foi ua lua ia li malta mai tai malo le malo o lea ua loka ua wha malo lo nei ma o la tiute ia ona o le wha maon o fea la o ia le mori mau atau ofe o lea le mea watau le ngangana mai ai le mori mau atau ofe o lea na mori mau le ia tau ofe e le i ai Sam i vai tele i le pō na tupu ai le whaalavela. A la lava le mea ua tau talia ina le mori mau e tasi. E lua i tu o le tupe. O le tu lai ai le atol tamaloa. Ia ma le tu lai ai le atol siu siu.
O nana o tau vai si. Sa ta tau fo ila na fai ma se pese nga ile moni ma wasa. O ina nga ile moni ma wata ofi. Ya alfa la vela. Ole a tau afisi la le moni ma wata si afa fe le moni ma le te ele ia sam i. Fe me ave yen moni ma nda. Ya e wile ia fa Italia o tau manat. Wow, ma tau pese. Ai fa se singe ke wa ko pese ma i kaunga malala le pese. O no ole tau tua ia fu o sunga ia li i matama itai a malu o lai fai la tonga luenga mai o te wha apea atu ni ai va aile mori maua tau ofe ma va aile mori maua sam po o fea o mea na e lua e pāle ni lau sila ma lau wha anongolong a fai lai te le lua tongi ni pese ma tongi ni wha matalanga pe i ona fai mai ele a fionga al profesa o ia na te tongi ia pese i pepa tamaitima ma faufaunga ma ia te loa siri whakaakia lea ngai le kasi se mori mau e lua ia mori mau o ni mea ngā ia la maila le mori mau a kamaikiki a whaafea le mori mau ia me le si mea ia si kau mwhai ia tātou ia vai wa pese la vali nei tangata whai mei wa afisi whasi o tangata ia ka ilo ia o tau Samoa a ola wa uia iloa o le wa matua i aluanga ia le ala i le pule le pese a lea tangata pea ai e kele fo ia mea tutu a fo ia vale i pese lea na sau fo i nei sini Australia fai ai tia ilo na ia ainga masiana whana o le mea lea si wha mole ia si ele nga o ali i madu al malo o lae e whaakau i kupe si ngā fo i whaakau o i kupe o e ale ke kau kala le e ke au le mea pepelo ma le mea pio o e fo ina na fa tau lau to fai le tupe si se fa mole ia si se so ia si ele le faia le nga mea ole fia e fa masingo isi tangata ai o to e batua mama lava le ale le pule ma le toto le nata mai titi le wo fa yatu le anga lea wa taatie i nei le ofisa nei le moli mau tutu o la fo i wai a ao o alii matamaita i leo le moli mau tutu o le na afia i le mta upulea mea la lea tātou ia se wha mole se kau mau lava mai mapungi a fai e tele mana o e su e atili le por kalam po o ai na maliwa tamai titilea e sili lava lo oia on sa infa ngal len mapuni e awa leo mai e pepese mai lunga matua ina se va ai ia ta lofa ya le ala le pule e mama ia ma le toto le tamai titi a o le nei watu tusi lima ia i le to atele o tangata i le malama mta up a me tatou tele fa ngal on sa a la wanga lulue ia li imata mai tai leo e sa ili le mesa a le na tau fa fofonga mai i le part 2 o le talanga o le sui komesina o leo le minsta o le sui minsta o leo o ia le na sui minsta o leo o ia le na fio atu o isi umu ma au mai sem Samoa le atau tele i loa po le tupe ai na tatongi ai le wharekari mālo le anga whai mai sem sa no fo ai le mea leo te whai atu ai le loa le Maota Samoa vi ingo le atua ala ngai le tau tala i ai langa la wai lima o leo ma lima o whamasinonga ma lima o lo ia le mea nei a talu ai la le alanga le wa a fio mai le a fio ngal tai sid le tai o le vaenga wha upwhai e pui ia tau tangata Samoa lau tusunga tuila epa fatia lofa awe lua lupe soli ai na ioti ai ono Dr. Sailele maliele ngaoi le nei tu lao le fiaf le nganga fa alo e fa fe loa i lau fionga tai sili ma lo lava le folau manuia ma lo malanga manuia ia fata ma lo fo i ne ya so pa i o le li
Ia, malo, ia, o le tautalanga umi lava na. E winga lava, o tātou, le tauteilunga lava mta upune. Le tauteilunga mta upune. Le anga wapeye, e si paka kanga kavo inga wawa ia kole aka umaua, wa maua mea. Pei wa si paka tangata fo ilea wapeye o le. Le vava o le pepelo, ma le pepelo, ma le pepelo, ma le pepelo. Ai tu mau lava tātou, i le tātou whātua atua, i le atua. Ia, le anganga whaaloalo i toi whaatalo whātu i laua fionga le taitai sili. Ma lo lava le soifua manuia i le nei aso pa i o le ali. Ua misia lava laua fionga le taitai sili, tu sai fo i malpokalame. Koe pie mai fo i mea. Le ia kau sau loa koe inga o so mai loa ia commission mea. Si fai po o la ngona mai mea ngali. Check 1, 2, 2. Famole po mo mela fiona tete sil. Ta lo fala sunga tula epa dokta sa ilele maliene ngoi. Ta lo fa se maya. Pa ta lo fa tu ila wa fionga le taita sili. Hello se maya. Ta lo fa se maya. Se maya. Talo fa se maya. 1 2 1 2 se maya. Talo fa ilo fionga tata sili. Talo fa se maya. Se ki pese ka comment. Talo fa ilo fionga tata sili. Se maya. Se maya. Talofa. Talofa se maya. Fi ele me waru e kamo se maya. Talofa se maya. O mo mela fiona tete sil. Talofa tu la epa. Ya ta on sai mai pe ta to se fa kilia le mai le mea. Mai, ka sa? Talofa.
le te fatu i o tō fina ngā moi i le moni malwha ao i o le loko le tua. Ai le ngata hoi le au le atuanga o lo tātou whaamata. Masalo a tāu whai atoa le tūspa ia e mawhai o le whātuku i le Samoa manino le alo tātou ali whao. Wa loka tele le atua i le laula, au wina mai ai o le alo e tō tasi. Aua nei whano se e whātua tua i ante ia, ai o aua e ia e rola i whātua. Na se na ua, o la ua tamai, o sama saini, o mea fia fia, i la ua mea, sa o ne noa, maduna nei a sana nau, ele fia.
Hello. Malo lava le soifua manuia I laua fionga le taʻitaʻisili faamalūlū atu foʻi taumafai atu lava o le fia vavaai atu foʻi o le mamalo le atunuu I o foliga aulelei ia aua le mafai lava ona vaaia ia e malo le soifua manuia I lau fionga le taʻitaʻisili suga tuila epa faatialofa lupe soliai auelua naioti ai ono dokta saʻilele ma lia lega oi lenei tulā o le aso paia o le alii E vaftai. O le no falongo atu o mai le lo mta upu peise. Le o la valungi popo I lalo se kuai ma kuku mo. Ea. O le fo le tata la no il telefoni le anga ata o le masini e poi ata pe tele ina faima pe Maria na ya le foi fa fon mai le tunu le ele tala no ma motu mo I le ala matolo tala no malo ya ole va to o maleya no tilo I le tapo inga al tato fitu le la malo foi le talonga le tal fitu le tato mansa mo I to vanga a motul Pacific na fai Brisbane o to vanga na e tau fato tele ni au mai le Pacific pe amer su fitu la fai o motul Pacific le la e fai il tamil sana lea mal tamil sana lea le sa ili e mal tatu o wala e tatu te anava ai tauva I le talonga I ala olimpeko langi ua o komeki ale I o fiti New Zealand ma Australia Maria la to tatou la matonga le suele le avanoa e o fitu ai tonu le tauvanga le alalangi e a fua mai ai fatulanga fo io o la kapi tato fitu a va permisi ai tatou I Ian toi molo lavan loa to vai ilesi to vanga au fiai ia Afrika saute le o sao voi tonu o le olimpeka ia peltania engelani avel mana to tauta to sao I o le lan tato ta alo le ma Papua New Guinea io Papua New Guinea I l'hotel se la tolo kapi tato malo ai lusu fali le ai Papua se lo ngala umale vale al mai le po tato sao I to o le tobanga ya ole tula fo isa auto se ai fontana pulenga la kapi la ya la woman si le fio le magial tatu ole fai unha la langi le wai el mato fontana ole afatele ia autovanga le ngata I temata ia fa pe fo mali tua mawa e almele ua ave fa mo mo le kapi temata ya ma ole a sitia fo ia au tova ele si por lo lanyo la so ale los fulo a los fumafa ala telefone lava no tato e vai e avo e to vanga nei o no le sia le mea ma se no tato fai ai o le lava
o a fo o ta'alonga tātou te ta'alo ai. E whamasani ai fa tau tino o tātou tama. Maria la. Lano inga la, o lau whalongo mai, e nisi fo i o tāo fi o whalia, ia e se uma, lea e pe e te e whai unga o la kapia lalaki. E se uma nā manatu. O le ngofo mako e lunga le pule ngai whaia maia e a fuwha. Ia ke la tangata e pisi o tangata ta'ano. Adi. Na tawala to mea na o ai o leo e o le ta'ano. E le lota la noa ni mea tau fuwhanga mau. Mo ina le. Tulanga la na voi sa whalongo mai. Oso vale ai maisi e tātou whaiaonga. Maisi, e re malmala mai meia. O le tātou tama. Mai le tūlanga i rao te tele. Sa tau na tātou malo tālonga whateta i lea na whai Airani. O se mpini na o tau wanga Europa. Sa tau an tātou malo ai. Sa tau fo il tātou malo ia e galani. Nea na tātou malo il tasi, o il tātou whaia ina. Il tasi le ai, sa tau il tātou malo ai. Mo ina le. Sa tau fo il tātou malo ia pani. Ma Argentina. Sa tau il tātou malo. Le vainga le mafuano le malo tātou. Kwa le lava al koleni le lava al bagama. Mo indele. E tua I fo isi mea malea. Le mele wa na le mai. Kwa le lava al koleni. Le mtafa yoila na ale fayaonga. Barato umale sa junga sa wai. O wai e fo fayaonga. O le tax e whaia onga o skarapu. Lato umana o whaisi whatamala. Le tulatonu na o te alofa I se tatu au. Mo ina le. Te alofa I se tatu au o le o ta'alo. E suese mea e tua I ai pe a whaia ina. Mo ina le. Ele o se mele na whaia se au. O tō mataitu au uma lau liki a rakapi liki tato fitu au uma e o au sisi au fusu a whaia ina le au e lai a masipisa mo ina le lau lato iloa whatamala le bangu Samoa e mawaile mele la e makua maia e maia ole o ka alo esu ese me ku ia ile le fai ai Mariela longa winga yo ka alo ele ia se nganga ia malo pese ina o fakingo ta pula na til ia ile fai au ola na ta fai yo na tau ona a filfini le au ma ai po o lava le kolegi lava le magama o fese au o e ka longo bulbuli e pasa kwal poro pa u pasa kul poro pa u o menga e o kamiki lalo le avo le kamiki ka alo kai varu ko sanga iwa ka sanga su ko sanga e ole mo le pasa kul poro ole mo kwa pa u poro ka ko au mo ina le o se meu ese el mele o el ka lo fai e pa u poro ka mai nga ma kwa le lava le kolegi le lava le vai nga e fa ya oma ma ole wa
loma le matou pero inga vo I male men faya onga malako umai nga o se mako kalkalango ai wal ka tenanga molisi po la laki lele fai mai ile Australia la kamai ole ta fayo na e tau faya onga on ala maka mo ini de aul pala ai el fengo meu kofinga e la ai e makwa lava le local ma wakwa misi a ko faya onga le longa ka ua ile lorangi a ko mo ini de te anga taku malo ya elangi malo ya engelangi malo ya tangi malo ya Argentina mangu e pu e mai le aka e manga bia umai aku e makwe e faya onga la ko mo ini de ala wa kilo ya wa misi ako nga manguya ya ale no venga teleas na yamato tan no mai fai mol fale le ya o mata upuia ile tom foi mal port le la e a fo ile ya se me o fale ton le tu la la copie mo ole mawa o melen kupu italonga te la talile na o ben faye ngai fiki a Portugale o Portugale elina wilo el kalonga o que ya o faye ngai fiki ole ina ta mai ai ole foi me kaunga kering kalonga ai ba mau ni mai ele que le kalonga Portugale ele fato sangale talo e si que era kalonga ku akule ele avo ele la capilla la ahora vamos a fallar en allá boy o ngala ka mai na se me ale loco boy na le loco ku ele ole ngau loco ku mai lu mama ma kilo le fu ala le makani lo ko fa ki ngole me ga lo ko fa ki ngoi fa le ko boy de ale tu la na la telenga e mai tele mato malo na foi ala to fai ai fai ma tua la capi si la tu volta to no tato fale tu le vatas mo ine al mele wa kup te wa solo iguale e tato el mele al fatamalo tato fai yo le telepu atu na e la capi Mado de sa tapua ya tu foi de pa ia slash Maota sa movi ngole tu e tupu mo na ya me se foi tamam tina matua ia deu fa fonga tu deu e fonga ila mai na pausi na mele tit sa matu fa talia tu lava do fiona tete sit o le si me le sa matu fa longo tai ia o matu ama ia le fa share ale lai tu al tato maro ia o le su foi o to mai ia le fa share fa mai o e de la kapir ko kero o ngai kamari e ko ngole porn ma ku nga fapenga mo ka nga sui uma ia tangata finale sa la kapi mai e fai ia le wa tan manino lo fion tete sili e se lava makaka e se foi talen ia pe yo tu nanga na ma di ale wa sa no tonu lava yai vai pi wa fa o lo atau vai le tunu ia le wa sa no lava o le man mano lava le ta tau pa lava ia o tatou lava o tatou wa fatamala
ia ale vaaiga o lae ia latou taleni ia tunaga le faafoina o le po le tate talanoa ai ia o ga le ua fia batu sefesili o la e le mea famili kalolo ke lo ko ke do o to le ia foi ia le sunga ia fawalo a George Latu o tangata uma sa ta alo la kapi le man Samoa te do la po le me le falo atau ai le sunga la uli le mamalu le tunu fa mai o tau o ke le tio ele se ma voi ala uli o ke le tio ia e pa fa tio ele mo la uli le kapi o le St. Joseph tiko para ai ale sai e nga bisa e fiuji kama Jesu e wasora a bisa e St. Joseph mai sia e talo la kapi mo ile ala vo e manatu ke le ro ai ole manga ko o le porto ka ai no kilo ai e ma kilo ka Salo lo na manatu o matou la ta ano. Le o fai ina ile au. Ma pawala na ia mea no pai nga ale. Ma ka pese malu. Ya vo ye. Fa ka o sitio. Non TV. E pai ko sitio o fai nga lu ka vo ile a ale ya saki. Ka mo kwa le lo na kapi. Ma do e kala fa mai pese. E amara tua. Ole si le e tolu ole avo ole committee. E vo io o fale o ma ba. Fale ma ba. Ole sa coach. Ma ole si le ka ua sa talo. Ele avo il mansamo. O io vo le ma coach le venga la kako au le fai i vai au skale askan mo mo fai vai au skale mo ide fai a on le sulima ko fai a on le tato fit le lo vale mai mo le ia to la tu o le si kama au kule o la kapi ia mai si le saka alo le ia ko mai ia le failo tusi ole si ma ole au ka alo baloau o ka alo mai e ko ole avo ole al komik mai man tua e lo iai ma la tone ma di la tone le nga si ia le kulanga ole la kapi ama fai ai no mai lo plex ko au mai le ka alo samo mo ide ele o ai ka ko ilunga bawai le ipo la langi ka ko fiku o ele man samo ele ko fiku la o ma ko ia na o ai le level ma fa ia le tato committee e te tono le forosidi e pulea la capilla la mo ile se si la ele me si un fongo fa piccoil pal bene andel fa kai e nai kamaia ma mai male avo e male pol la langi che fico ma dia la la fo mai upuia ma ko vo e vo le jeri o fu fa la kusi e fa le ngai ia heavy schuster o tai man fa ya on le schuster le sa fa ya on ele ka longa le fa i sera fa pe wa kula fa i le au le nga wa u mai ai ile TV el kamale o choice le wa pe su kasi mai interview ma ska ni si ai luma e ka luai fai ngale ku si fa vale ale ile na ka te wa ku wa ia le fai al mantra
ole voi ko kongo le ko al melga sal pulenga fa ko kua ya ko fai wa ka longa la fa kingo mal senga yai male fono la lolangi a wase le ni a mai sosa o me fai le la ulo kapi ole kolinia ole puenga al polo mo ide ba ole so lunga ba ole le wa ingole ole avo ole skala ole ala bai bele yo la kum kakai mano ya pio tasina mena mana o se yo o tuasina pesili da ufion tetesit ya da fa fongo le mano de tino ya sa yo te do pen karo sa o kele da nga Saint Joseph o ke lo ele ai o le mene le bato le pesili o ufion tetesit pio le tu nanga le wali ni mai finale o le te leo na fa se a ku ave nunga pe fo ni mo tau le na o mana vai ya le commit fa fo le la bi ya me sili le wa tali mal na mo le simia ya se fashion vam tananga vor vai te miton wale na ia fatia lo fai to tono le tato aule na li ya I mai ia le matanga pe olivatasi ale wa pe wa tu o le maro wa usfono le ne se tala le foi to ta ua e mai to ra fanga le fronte te siti ale ele leo na o to famtala ina tulanga nei la kapi ole to sanga ya fei salau it was full la lang ya le ofa ya ma fa le ngai le tele mea il tato tsu mo to yang le vale le matas to sanga ia fa tu ele mato uni la kapi isi senga fa nga ia le telo tamati nei o tupu el tam fa la mato da kalisia fa tu ele le mato uni va ngo le ola uni la kapi isi senga e ana mato le tal sanga talia ele yoni fatina le te fono ai ya Ellen Gray arriva tasila la faiele tonu il va au ma mutu ti volle Meredith el temileo de ma coachale el manis tu fatasi ya mato malato le lan tu fatasi ai lole ma su ai lole le ngola pia west la vai ai lole uni la pia mole wetini il fixu to sa o ese lole uni tuaile o avere uni apia ma le uni foula le avere la pia west le la o mai le la sol nei le vo fai ngo o le uni aflata ai fa autola le o malosi ale mas o no plestene ai la taluaila e avo mo uni uma ila to mo le uni tele le e ton sa fai plestene ton o le uni fatina la leno o sa fai ton o le uni fatina aunque le yalu yayo mo politiki e mo walu yayo o il plestene o le Happy West le ala o ke yayo kaumai kenga o te le yayo o no tulanga o il minister o il palmia ele yayo le mera le o fate ai ia fiti fate ai Sri Lanka fate ai ia isi malo vale fontele
la kapia la langi ona ua whapori kia ta longa. Wa apa ki ia malo. Ele tau na portiki. Ia le na. Le malu e pea le yuni le Samoa. Ona o tele i whapea no iai ona so tūlanga whaportiki. No iai o le te whono. O la yuni tele. O le yuni. O le au whaingo le yuni a whalata. La kapia whalata. Le taimila le lo pai atua i tonu. O le kele ia me whare kongu o ratu o iai la kapia. E le se ofisa. E whai ala tō whono potu o whalten malo o stoina o Alan Gray. E le lano sa welo tala no i palmia i taimile la. E tau anu so sanil malo i ta longa la kupi. E lano tō iei whale lua. E tau sanga iwa lua e poli tōni. E ana whaku mai ale o se ofisa. O le yungi la kapi. Ai muri nei, ave ia ele lisi le tōsu walu eka. Le ua whau ai ma whale lua, ma le si ofisa mala la kapi te rei. I la e tōne matu. Po o wa e rata mai isu saka. Na o avea ma tate fono. E le luase. E na ua whamamae i a alemi. Ua matua. E ana o te fono mai ai e le tausanga e luase. E lana mata mai e loa tato whiro inga i a avea le yuni la kapi. Ma yuni a sao whai tu tono le. O le fono silia lalolaki. Ma wala fia iso tato leo. I mea tato te mana rao ya. Ai peita. Wa maile la tō. Era tō whato nunga. E tau tilo ili. Tūlanga tau tupe. Bale li pote tupe. Ia awane ia ise whale tonu. Kei mile la. O le tele i o me whale kongu. E tupe la o kapi. Ale yuni o kapi. Ai maise le tūlanga foile le e tua tupe i lo whali. Ia masu le yuni o e whaitalo mai tua li poki mai. E le ngi li poki o mai au. E le whaunga ina o ngofola komu whaunga. Wa fiu e kapa ku ia li poki au mai. E le ngi li poki. O le tele i o nol e kupe. Saya il temile la. O le la e maamla malile ia la tuia sa tonu te ate o Harry Schuster. Leo o ministale i le tele o whakikau sa whakiangai matou le la teimi. I mea kau kupe. E la ua tapena ia le avo i le talonga le malo all blacks. Ma whaunga i ele malo si whapotiki o au ma le Star Sports o New Zealand. Le ngau mai malo si ele all blacks ka alo nei. Koi tiki a le mwhai. Bo i te le. Ona le atoa ia le Malaila Kapi lea i le atoa te Facebook po. O le malo si ala o taimile la lea na suia i loa le afo i li pule. Ia fale ma vaenga Vincent. Na te tau a mea ia le pulanga. Ana le malosi Vincent. E le kaungu le kalonga langa. E le au maingo equipment mai fafo.
a mai ai ma meole ole mol meole a fo ole ne vole penso bukia e fai ai le malai au mai masinge fanga i nga sa kerike ia kalo mangueleo al teleo tau fai na ele All Blacks ia wana yo all talo ale no e o voila ile tulanga ila o tele tau mai la fai so la vivo no talo le fai Africa le malo Africa o mai lo nale amateur status on lakpi would turn professional tale we no red there wa o mai nale tulanga talo awa delo ama talo ngatong tau mai taimi na le ka piliki na tong le langa o eso mai ko ke lo kama ni usila mauskadia e o ka aloriki ona te lela to tupe mo wa ka lo ka pi ele se me mo wa moi de ku sa ka lo fo o malor ka lo nga fai ka lo nga la to ta lo nga le konga vo le ka ua le so ia nga kai e lola kwa e konga nga e ka ba Afrika e lo ko polo ta lo vo la le sa ta lo foi ta tu tama Samoa ta lo foi le mal Samoa ole fai le ta lo na fai lo le la capilla langi ola le to ta alo le tongi ala ta lo tongi o kilo male man Samoa awale lava kupes ko ingo alengi ko konge kama ya fa la laulo o mai lola e bilionge ko lo o se Michael Fay ma Rich White fa ka o le man Samoa pune lola ko el kai mila le au ka lo play era la sama ka ko lo le mo wenga la kupi ai o ku wa kiri nga mga kulone mai e wonge ko e so fa in kalo o mele mga ele yungi yo kele ka lo nga fa masangi ka mal kalo ya le la o lo lo fa ya ko fogo ele kasi le fogo e kele fogo fa sa a wai fo ya fe sango George ile skai mi ma bako ai no o fai lo el vai ngale ele se au ko ku sa pe ko ki fa ka o le au le ki Maria da o ke ma ko fa fo mai man sa mo ya ai el kai mira le o ke pale bio e fo con el port ole CEO le lile bula ole sa mo ko fiki sa chairman fo il kako pisasi o mula la nga ba filo mo ka walo ia lo ga o el palemia eu yo le que como le o que ma ko fa fo baila longo we ga ko fa ka mai alem fight e ale la colman sambo e ko ave se ska ko au fai ka le la ko wa e popular be nga fa muka lo ele well rap bon inde e tele la ma ko fo fai ba se favorite one ai kai wa ngo fo le ba nga fai ko e a fie ba le bula le ka ko CEO kai ni na ele leo nga faise me bakuya ole a withdraw mai le man sa mo me
Kau wanga ia lalangi malkai kofi. Ala faking olai o ika longa ipo lalangi. E ruapi markono. Lea nga fai Australia. I Melbourne. Mo ke ia le vanga wo kuat. Wo lele. Mala nga lai mo wat. Ka ofi la beba lele la fai. Ale la announce ko Kongo le. O ka longa. Ale a withdraw sa bomba le ka. Awa ke ala lo ku o fai lo ia. E le se lua pule kusato o whakau o ko le au. Ale au le au a Samoa. E ko ke whaia lo le mele o kai au tuai mala whasana longa. E le withdraw Samoa. Ale a le se lua man Samoa ala waku. E se si au. E se le ngoi ko ka wai Samoa. O me la nga ka ofia le makau. Ma kuala ka longa. Ka ku ka alo ai ma engelangi. E ko se fulu lima mingo ke ola e afo e siri ka ko ai. Ko fai inga ka ko murmuri kiki ale. Ale la ko kama kiki. O Wilson ele ngole. Le langa wakuale awenge langi champing. Ale mela ale pawa nga kani nga champing ya ise au mai baku. O le lopo wo se fulu eka. O wo se fukasi eka. Ipo lalaki. Le weya. Na ale kasi ale ipu malo ai ya awale ku baku. Ai le umale ku sauke e le vao Amerika, New Zealand, Australia, i po lala. O foi mai loa. A makaloa e a whakalamama. Le lanko i foi mai e lo le pulenga kai kofiko. Malman Samoa e le kako yungi i Samoa nei. Ia, a Kongkongi. E kako e kala kele a pe milionga e kala. Michael Fame, Rich White. Ecco, con il me voglio l'advertisement. Ora cusio la coingo takuo. Mi chiaf calo kama. Mali la. Le la wa pa po sa mo isi o kama sao ko. O calo la kapi. Bo ide. Eso kau kala e kanga kai le malbalama. Bo ide. E le malbalama nei fai. Le malbalama le nei ai. E kamale o George. Le malbalama le nei ai. E ming skale le. Sa mako loke mea. Fakasi. E como fengol man sabo. Ya, ale kalau pupuk aku lama. Oke, dia lo wa. El mono le kele el pongsa. Iyo, maloko ele ala. Oke, le la kapi. La la kongo nga o fa sala la wa kwai. Ya lo wa ka vole le kusi vole le el palmi. Ma kwai la wa ka sa o la kapi wingi. Ele au se po sa yo e mo ya la ke le kalo nge a sa kalo ya wi fafo la le mal na be alo ngai ma wonu ko na ngo kalo ai ma salo nga ole aga ya o nga e lo po nga ko mo ya ko lo plex yo e mongi ole nga lu mal sa peru e kau lungo lo uku. Ele va con un scholarship committee. Ele pasi rola maka upo foi pa Samoa. E o se ya kula lo fefe sa peru nga e lo nga o ke alu kalo lo kapi fa wa. Ya fa maru foi. No venga bele ka ke lo vola ko le olan kalo. Mai ai lalo. Ale mako
record for Vaku St. Joseph. Il 4 by 100. Ko ia ko le lima kausanga ele I soya. Ma dia la. Le mako morigafu. O sa fakingia le mako fo. Ma dia la. Ya ngora ko le ni sila fa fa ia le mako fo ko lisi ia me ia mai si au Samoa. Sama ko le maleri le McDonald's. Mako a onga mai St. Paul's. Kau amel mako au I mo athletics. La la le walo fanga au. Mo fanga me vo io o kupe vo le falele at fanga sululua. O vai akuele mo so me na fanga au. Ia le la walo ai. Le nganga cosa ya kia. Alunga ia kupulanga Samoa o take up the sports. Ma dia la. Ia maua se kulanga e a fo yo lai ainga. Mo idele. E no se fa akala le mele o ke ko fo bien como sports. O le vo inga o amakalia ke tik. Ese ai mai fangau. Ese ai mai le lakapi. Ia pa pena po liki. Mare soka. Le voy que sa o si vo il soka la lenga fai mo fia, non fai malai la o ma ande le sue ka le fai el mala soka. O que fia il ko kele ka ko ka fa ma o soka. Awai le mo me ka umi. Maka mapapa mai e ka alo la kapi fa pera po di liki mo liki nga al bawal polo el fa salo luma mo le tele ni apo ni ngayo I fai la ngala ka ko kichiki ole e ka uba ia ka ko kichiki ole vola ka ka fo mo el kichiki ama ka maila tina kele ia ngalo nga fai mo ele fai ngo kula fo ia me ma dia da lengo me ko ko ia e nga mo fa nga o sabol ma dia da la. ya kele fakio ka fo wala po mai ala ke lo ya wa lo kai lo le wa ya mo fa le wa dia la. Ama ko ia fala potonga ia fa malolo. Ia fa malolo, ele se me pole. Mo ide. Ala la ko ke lo ke le sao. I ba fo como o vai fala potonga le. A special mele fa sao sa onga mo meu. Ke le wala pio. E fai. Vai o mai foi I mo meu sports. Ora mo qua ma fio il pochiki ma me pio sa ya. Mo idele. Ya pio le menga nga bako e mga mia lava singo ko sa mo kasi mai wa sa ka ngo foi dis foi ka ngo. In me na vale tasi le wa sa no elo fe te si. Ya pe yo le si tasi foi o tamata alo sunga ya fa chalo fa wa ya wa fama vai mai foi nela langi sa matrai long ai foi na lunga tato au ia al vai temi foi o lo fiona te si ia le lo fa fonga le tunu de te le o lo sao ia ono le o tangata ia lo tolean wa te noa ia wa lava ia so o langi fa fiam fa matala mai da foi na te de se fa tali se su mai na fa matala tu ia o ia le wa sa no wa me monia le lo fa so solo il vas fulo to sanga sunga lauli le fta di ma 2 mili malauli te mua mamau hai yo ya la que fai el me voy de fa mangalo ka fa pe wa ya le me kaua le voi fai lato e akini mo wai mai o ai fa popo o que a voi
E mawelo pasa so ke malanga lunga I lola famno. Malo papastui. Ole so sangi la uli le. Yo E fa pu e no pasa so ke e sai mo fie ngo malanga I lola famno. Mangaya. Le vai fa te mai lo ka koli. E so sangi foi ka nga yo I lola famno. Ola so sang. Ola fa bangalo ya. Bo. Ya mola mango. E loko I fola uli lunga la. Malie lava. Ia pole au tu ne ya so le tau pau fuina le to se fulu le to lima le na e valia ia ma le to lima le na saulole fatua faiava ia pe o fitau I le mo te mine wa le o famatala ai la to te le do o le so soangia wale fa popoina lo soa un te mie e te malanga ai pe ona ta ua se e tu de tu I ale manga ia le ole la unga se mako kia kongo ta pena awa le lo tangata le tuaso Malie lava. e asia si mayai le li o lala mo ile le tuaso ya po le tuaso fo I bala o mayai ia le tua wala maranga e saulo ya ole tolula ole tusi feita waso fo ile católico malaya upuna o mayai mai le tala altus akalangolo il mele ile tusi le ole so tapel pen e kolu ame tapel pen ya le memo moi to anga talo Malie lava. ele si a penga malos e ke lo kawa ma ki apo mo ile lua e queria sacar la peca talia sacar la peca ya e mantuala e le o talia ato umaen e kalesia le fitu sakramenta mo ile ora e pio e la ele sakramenta fa mangalo e mangalo nga sa ia male mela lonto ono ko anga fa kingo nga lu nga kofi ai o ele ko sai Malie. ile fa ba mo ile alonga winga la nga lu nga ofi nga lu nga fa alfa tua o tua sai Awai ele lo el chanata el taimi sa wel bala ya el tawel na tata lo ngal ya malo ale foi e mai la vettono tu spia mai si fa mamma ale o man fa tanto eso el taimi to e fio mai Ora teimi to e fio mai ai. Ora teimi o talia Israel. Ora Mesia lenga o Yesu lenga la ko fasa kauloi. Ora Mesia. mo ile Ele se Mesia ko fakari ai. Ma wali lotu mai. Mai sala elu ato ke sia. Ako pulo melga. Ya. O solo le male solo ngata. Ya la kai kup. Ya se me pule vale fue. I fanga ye papa. Awale on mato patele ale le fionga finale alu tuanu maya otona ya sa sui mai mato patele ma kusi monia sam sui fut fa longo ya on la le patele ni fa pe mai ta pena on la fa winganga ta pena mo terminei pe mana o tayao ya on le na o famena ya tumu lava le falsa mai ta mafa ma feinu de tota pa ia Yesu Cristo o le nai e lo ai de tatu tapenanga
a mata mai lalo lawisu ia tu lola ia esen mana ia fo ma fo faunga falanganga na mai patele a luatwa nu ia te mato nei nei tai au le mato loto nei ia ma mato fi ai la ia ale asa fa winga lo fionga te sili e tape nanga le wa fa maro i leo e lua ia to lua le fa no ko fa fu spa u des ia o le sur ka ai lua le fa pena a fia no wala wa tele mista ia la udi imna mia mai se ilato fina se ilato tatanoa e winga fo idem ta upulea le ta wa fo le fiong le hero ya la pela o ta pena nanga ro va ku le fa maro ro nga va nga le das fa nga ro fiong de tu danga ya elesa o semana tu e fali na ya de le awala nga kiri lo pula ma fuang ya de le vai ol politiki le ma fuai ya mkwale kalse mai ma dia la le no falongo sai la oliva per wo mana ave matau pui boy ya e fore mai le falongo le malo boy o que le lo po el malo o lo malo mele la se fo me chapi pi o le fai o le andato se fue la ya tu le fai o le andato salo ele mala o di me ko la me ko se le ale mala mola fai e te oso fa sala lau e te o fai lau sama tala no Samoa boy se lo ia meia fai o le mori mau e se lo i pula i commemorate ma Samoa na lo la uli le mela ya mo na dia la lo Samoa le mela ya ole e te pelo mo ide lo no winga o lo so sani ele solio tu la fa ma dia fa maunio fa so tanga tamala oye fa so tinga tata le no è che foi la mala ma dia ele fa la fi o kamala mo ide bueno ma tanga le ko kilo ma ko kai ko pal mene o ta ulo nengo o yo la ul malito le na to e fa sa o le fond stalai sa kilo ma ko sa mo ide o le mene ngo le anno ton ma dia la fa o le fa ma mia committee al parlamento le alu au mai ya la gafi asau famkala kai o mo el pusaisa ma ko kongi le kama i ki el pusaisa al nene ngole le amta la vai vai fola ma ku le milion e kausanga uma e pulele ku malo o mai kai mi fa ki ngoi wes o le merna ngoa o le amta ma dia vai mai o le amta ule fai o le ngalu fa dilo o mal mi ska ka mai kai o kupe fai fa dilo ai e me o e sori ku la foco o le merna ngo o le amta ma dia fai nga sala la wa e mangi uma ki nga ku kai ai o ku ia ka le o lo ku malo fai ai winga makanga o le merna ngo le amto ma dia fai longa le mokol o le ku malo e over le miliona o le ka fi uma si ka kai galo ile lo sala wa o le merna ngo le amto yo
e ngara uli ale marmaya ai wo ta wala ne Mo. e nga mo fa fonga Ma dia da. e mesio se tangata wa nga ave ya pasi al malo ale ko e fa ia pesi inisial en fanga kasina ne ngole ame to Ma dia da. ma le fa o pesi inisial e tu visia mai fa fo e ngole uma malana fa la o le mena ngole ame to Ma Ma dia dia da. da. o mai ma fa il vale ai se Pe mika. le senge fa piko fa kawai e ma fu anga la aku ai le sui pale bia loka blanga makanga alwanga o le mena ngo o le lea me to Ioi. Mo ini de. ya wala bangale Malo sa noa fatu pilo. ala ile mo ke pa la uki I. o mena ke fa ya mena ngo le me ko I. wa pa elu luri o so mo le onga wa ka sui o mo le lo la Ona tadwai o ne vatur fesidi le na lesa e to ese amo de pe lua to vai aso na to ese ai. Ia sa mato vivi lava mapelo ne. Ia petai. Ia lete sa wala mosi na manga vole o moto sa movi ingole tua. E fina wina ia ne mene. O mato fina mo le sunga ia laudi. Ia o le fina mo la o fionga te sit. Pera tu nanga na na bato e fo. Ia le fa ali so manatu. Ile te mile ao wale si mea fau le tuwei nei. O pia o leo whaatari mo le tunu, po le ase tali a tamai tai pare mia e winga le awhina, le behaviour, le alanga minstare o sunga e raudi. A le teimi lea sa e iai, ia lea sa tatano whaatolu e na e whaamaro longa. Ia, o le te vai atu de me le tupu mai teimi nei. O le moko ake le, o ke le la se pesiri le tu mai teimi nei le tunu, po le ase whai uno tamai tai pare mia, o la sofi na ngalo lo whinga te siri. Kupesi i kupu. te fate le tulanga na Ya, le e le tu maleale o lo iai I. o te fa malo fo te mai tai pale me la mausa Ma dia da. ano o le no fa fo mal ba fa Ma Ma dia. dia da. o nga winga fa te so se tangata le cabinet e fa sang kau i le pule wanga i lo af Ma dia da. ia la leo te fa malo en pale me la mausa Ma dia da. Ma ro, ia peo de tasina va hanga fina le sam na te ta paso fina ngalo. Ia o te luana nga lewo mana e tari te leo te misa tata noai tu sa fua o vea oe ma pare mia o sio tatu atu no. Ia le mato talo fo ia wafo ile se fai ungol te mai tai pare mia. Ia nanga i le mawhaina alo fia ne mata apuro fia ngol te sili. Sa matua tele na mawhatia ai e le Maota sa movi ingo le tua i tua inga sa fai mato hero ia la repule. Ia lewa e mwai foliaka. Ia o lewa wa tō rua leo ngā rii a whina leo le sunga ia o vaa ia masio whare tua. Ia wa loka fo i leo ono mea lava leo whamatalanga an matapule tas. Ia le fo i whamalo lo le ia initially maro. Ia wa talangona an whaftai le tua. Ia o lo mai lava le lao le lei whaatulanga ai. Ono wa tele le tua inga o tātou whina le leo. Le sa o le mea, o leo e tu tō tasi e pule mai ia. Le malo, po le atu langa no whiong te siri mo whawhua. le veo na tātou lol mel na I. le tangata ia na se awala le sao le e la vanno e a fo a pili ai I. tawale mel fautuanga ia ila ua ufa ia il fai unga onsa I.
ma te tu le foi la foi na le ela era moli tu ia le malo on ta upu mole tal senai ia ta wai la na fai ngon vai le vai pui ia tau sa ke umai le nila lo langi te isia walai on la fai ngoa le vai fai le nei le vai ngai pui ia tau po le me e tono Samoa e tele nia ia tau fa le mai ia al tali le la o mapu e ange e lo Mahalia lava. o le sia ia tau makaukia le ana ave la fasa longa le so o matua fai no tatu tangaka ile fai mata ala maua ni visa tangota valele tangota se te pena ino visa e o ni fila e fa lange e mese foi le tu pa fai se au o mono pasia me sale fakasa o mono pasia e kalesia fai au tata mei alla tum ta faioi ole o ino tala le lei e na ia bio le lei tangata ole uno tu ni sila e mo mai ai sikisani le lei tangata ni sila ale bela o manatu o la mai ale male vai fa fai wale kai kalcha ngai mele ani sila fa Mahalia lava. ba wa taulo on la matulanga le ko foi to sanga ya fi sila volua le no se ngai ngal protocol e a fe se lau ia tangata o le makua whainga ka ai inga oi. Te lo tau sanga ele atua le afisala. Ioi. Alela o whasalawina ele so. Wa te tau o na whamuka le mea. Ele o ngā. Mahalia. Ai koe foi i le kula fongo. Ma le unga whamasinonga. O samo umana whana nau i le whainga e anga i apitua o Siksengi New Zealand. Ia la winga la tau na whana nau i le whainga anga i tua ma la tu whana nau. O Siksengi New Zealand uma. La winga la. Ko i lea mea. E koe whafo i ia le mea. Au maika ko Siksengi. Mo ina le. Tangata e fia New Zealand o lo Siksengi New Zealand a o e fino no foi nei fai malo no foi fai malo Maria da o me ko o me ia me papa o papel o peka ko o ngi kanga vo ile o ngi pango ka e ka fa ngoi ka ko kuri au mai ia temika o ka ko o Siksengi New Zealand mo ina le. Ele ai se malo ko ngofo mo ko e Siksengi ona ya tangata Mo ina le. mai ole manatu le nei o ke fautuina fo yo tatu tangata Samoa New Zealand ma Australia e so sonia le tau pule nei o kalango e la ko fai pule sa kaunga fai e lea wa uma le leo o viap sio sini lo o nga koe whafo i mai le mkau o tangata ua Filipini e o lo New Zealand o ko meki anga maua la ko Siksengi o tangata ni wea ma tangata kuki o la tau i fino nofo i nei nofo pia la tau i nei
tau ale malo. Ia. O wa ele nga lu sai. Sai ma neuroni nga fa kuinga. Ia makil fok. Ia masale mo vai. Ia va te fo ma neuroni slate mai ava yu lai toma. Ela sa fau kua ia. Ia wale fai lava ia nga wala ki umal va. Siksen ni sira. O mai ei o que le siksen ima que le siksen mo. Ale tulanga lalna. Ele mata upule nei. Wa ka ne ko langa da. Maria. Ko nga ate sa lau papa ua. Fa le tua lainga. Te ka sa ka la ko wa ya ka. La ko ya ka ule. Ele ka wo ko kulima. Ka sa o kula fo. O kula fo uma passe tal bene di fila. Ia ma ane ile famus ngo piko bawunga la me sei sa lau lua. Ma sawe malai uma. Tata Samoa uma. Ana o taima. Papel bala tu fala. Ana itua. O siksa di uma di fila. Ele ko kele ngai ka ya ko. Masalo pe ko mo sa wa. Malo. Ya. Pero wala ba ro taimi o te wa wala ma ko te ma lo si lava ko ki ka o mga makfisi. Kele kai. Ya o le fa ya tu ngai me lai ki la so fina ngalo wa o le wa o mala wa o le ko ia se la o ma le to ale ala e fa sa la o mai pe ale fu ma to mai tau lungo le fina fam sinonga le nu o sa sina ma le asi malato. Ya le se la o ma to ale ala va langi la va le ya ele se contempt of cold na me po tonu fol parliament le fo ya o pe o fa tinga ta dinga pise me fina le ka apo mai lunga le sunga laudi a laudi ne ma ko lo o malava o ma ko ke le fa de kong pele ai ka ki e pe adu pe fa penga Mka upu ale mka ngalo nga fungo maswafa. Ya, dede. Mai ka ulo nga moria. Ka ulo nga moria. Wa sol kula fongo. Ale mga ka moria. Nga ngalo le ila le skala. Mai le famo le ngo fa longo le news angas. O fa lupe mai le si ka mai ka nga ia la audio le maleto. Ala la me e whaingai winga maka ngā whapea. Mā dia da. Kaurora ngā e leo se maka upu assessment maka upu whakasinoka. Ia, dede. Ia, e mai se e te tonu ale nuko sa sina. Ala ua maua kongo i ale au kuruku ia e whai maka mala au rio e a fo e whakingo me se kongo. Yo. Fatipio ia momeo. Fatipio ia falupenga. Yo. Malo. Ai fa kasi ngale a mio kongo. O valale a mio kongo nga. Ia me sili ro ma fa sino ela sili me no fo im sa fa ia. O le sila me lo fengo tete sili. Fa fer me le o ma fo ile se furu pa sene valete le ia ton le o man fa ma na ma pasi me fo tu la fono o pasi me fam sinonga o man fa i fa un se furu pa sene o tina. Ale na vai lang ela o li tua e finale e ofo e le fia sa fa i te tonu o le palemene e ia tangata soli tu la fono pe o lua ma le fianga le hero ia le ala. Lea se kwa makole mama pala sa o le fatu na nganga. Ai ka ngoia ia keia. Ioi. Ele me fai ona e ma kelele. E ka pepero ka kuruku ka ngaoi. E fa te ngai makanga ka sa o ia fa sa ku le siku. Ioi, era nga kongwa. Wa le mka upule ile mo le mele. O le ko mio ko per customs. O ka vale nera. Ale va te ten ka kala mai. O ia le o ba ko.
Koe pea. Koe pea, o le whainga ngā no kaka pero. Ua pero, ua le lopo la le awala. E ufufieti pero. Ia, mane le wa tadi tu langa lea. A le sila me le wa fina lo sau le minsta tu pe ya la timu ia. Pa mai e tau na fai se tatu vale. Al mena le to fai atu fina le. O le fai mai ia tatu, ai le fai na malo tonu fai se vale. Pe foringa mai o le wa uru le mese le masani na ia. Na masani na. Le la o e se la o vai. E se la o vai. Ma ok apo fa malo il malo ya si me ma la ngona ya kangia mai ana ala tu sa lo tonga e minsta e fa leo ayo la to final a fa la leo fa leo le final al minsta e ta mai na al to telo minsta fa per poi non fai pure e ma io fai mele fai male e ona mana tua le o mene e leo ni me ka wai se minsta ka wai se se vai na fa o fai sa ti na le na il pawale me e ta wai le tua na io mai al manatu manatu le e manui ai la tu ma o puvoi o salamu awange ai ka ko ni vinga ma diera ale belle tupu te manatu foi le ala fai ni mel ni vinga e le fai le chapipi ni mel ni vinga ma die e ala fai e tau tu ai mola tu a tom ka ko ma io alela o te fa malo lo venga o te fa malo e le malo lo venga o la lama e fatanga chebe ia sa lo tonga ia na minsta mo fai tule e tala noi il mela ngona la to e me tau fai ni liu mai la ia mato ia o le me mato ti fai o le son il malo se le una ingo se mele ma diera o se mele lo no vinga la e tau il mato fa pia e a me fa malo e le fa to e fa le ino meia le ango le buca cosa fai e o lo la ta ia lo tau fi do fa di do mani do fa fonga le maru le tunu ia al mato tilo tu fa pe atu lo tunu ia fai o mano fai a o ko ela me le o de fai atu le fonga te si le tonu ma se vale ia le wa sau no le ai o le mela veta o ato o mai ai tatou fa fai mo fa tuanga o fonga me lo tadi ai o ala fa pe sunga ia lau di vo fai ani ta ko lau ni fa la da fa fo fa pe mi le temi tal fe ngai o la temi tal fe ngai lua fe lua o fitu ole tu la na ka mai na ke o la u la ke la u ma fo fo le el ma fu ama le wa ma ru ma upu ale winga na tanga te fa le la ma fo fa mo ide e manga ku fatiko ma diera e pu mo le mela o la mo ide fa fele fa milion na wale fa mai nei uma tofu tau sanga mal milion an me fo le ma te fa no longo tu ai lungo pen te fa langi sa no sunga laut ia ole pe wanga ai fina le fa ai le uma pa nga le ave ato la fa milion po la pa de ni le ko ili tu maro ole ha se tu langa pe te wa tupu de fa mo o se pe pelo ia pos fa to sin ia o ka ko masan ia te pelo laut mai le ma fai ma ko le ma su kasi le uma milion ale la ya ko fa ka sa
Ala lima a 1 milion. O va masalau 50 milion. O te lai o mai ai. Sa fai sa o iai sa uninga lea na fai. Al tato malo tutuila. Le fatuino la tua office ai tau mesina. E la unga kuala la uria la ku mai le fai la unga le o vai pese le nga pese le lotu. O fa pe mase yo e la uri se pa wal mele ma tu te mana yo ma ko milion o te o ye milion. E la o te no foi ta fa le minsta. Ala sawa akal miska. E o fatu lo minsta. O yo la akal balpanga. Le kaukala fuar ku milion. E le la wa kuli mai ka wa le lo le se kala fai. Wa ka sa mai ya. Wa le ma fai on fatino. O malo na. O Samoa fo ia o le tunu o tali ang ofie ni tulang whaingata whate ngai malmalo. Al sanga alea o le ngei maka upu. Ma maka o ele a ki te mai pingi makas. Pingi makas e mea malea? Kau kakai nalo al mamnao te telo. Malo, ia e lei batuan matu simun muli lo fionga te sili fa mawina le whaftai le atua, le tātou mawhtanga, whaftai malo fo le malanga manuia, toa tele la wal mamaru o tamama, tina mātua toi fia la toi whafunga atu lo sifonga, tonu al bayaso le tau no maila tatano te sai Samoa. Ia lo whātou na masini fau a tonu e longa toi whare tonu se tātou live, al matu simun muli lo fionga te sili, ia te te tau tari fua lava, a whape fo isi meu pa u, in whai lava na e whaatoa le umata maftanga le ne a fiafi o mapsimoni muri. Sau noanga le fionga ia mosignolo le aftua tu walmalo, tatu tama, tai a matealinga. Whamena na sau noanga whapea, pe ia wa maua sesi. Ia, sau noa ia po isi so kau maua ale ai, ia, me ia niau sau noanga muri whaatoa whamani maru le tunu, lau fionga tai sit. Eu manhei caminhei lá manhei al fontana al matu vicariato o e calesia se fulu o te telefono ai ma sa singiai ali fai ciao ele mo wa se ta mo ide ia alam tau pun na tu pe lumole tua wai e o mai lo to finga fatene on da tu lava na tal tonunga ma dia da ki tofi mai runga to finga le ia ale tali popu atu le na ole le taimi ma le tatu fatale na ia malulu atu foi ele tele o avo io mata upu na tupua tai da tasiasi mata upu le io yaise upu le al 100% dia da al 100% o meo fai al 100% le matuata via fontanga ia na o tuai tangata vatu lato mori bau. Matangi ai o isia tina o ina. E mumusu 100%. Lai manatu lato ko pe awanga inga per 100%. O le melna na ia baila mutaka. Ele o fata pula ina. Ia tina. Ele o fata pula ina fotama. O winga e o Samoa ma le tele Pasifika ma le lalolangi atoa.
mai lo na tau pulenga whapene. O le mtawha ioi na nai a vitama. E le mtawha ioi o tina. O la tua mtawha ioi, o la ai o le whanau, vai la tau mea onga, vai a soifo maloloi. E whapenale lau langi atoa, ai ina wao ina i atunu. Utawa nei lol ma fau. Tasina nei mea lo fale atu ele fau ngai. O to mai o tina. O le tulanga lao Samoa, e la mata. Sa lea ia se tu malo e. Io ina si tina e sau. Ele e fo tina e la mata. E analu o le amtanga le tatou malo mal palme. O nalu alu lea. Sau kasi. Lua, tasi. E na ua mai le e tapipi ma amata o la whataua le ayatina. Ele e tapipi whatu le latu ofisa whatu tō tina. Tanga luenga. Mauna ia tina. No so e lunga le tolu wha. A toi whai le paloto le lua vesfuru, toi pau i lalo le lua. Lona wenga. A tu whau le mea nesa 10%. E matua le ai ma se tulanga e tama wala. Le sao mai o tina i tono e a vea matui o le palmene. Lona wenga. A toi soloia lo 10%. E le lopeo a kui lesi whenga paloka e le maskina a sao mai. Mariela. A o le iai o le 10%. O le a foi fatu la fonoina. E tau mai ina e le mwhai to e tau i lalo i foleono tina. E sao mai tutonu. O no puipuina e iau e iai whalai. E tātou te tala no e puipuina o sawai no tina. Le ana lo e fol sa valia nafi. O i la soaleile. O le maenga pitisini leo na tau. O le veo tina mwhaipule. E le i tau mwhainga umanei. E puipuia le aia te tau. O tina ma tātou whanau. Ma tau fia le sawaina. Ia lea nisi o tina ma tai. O le tinu i tu tono o le palmene. O le mela leo o tupu. O koi fo i kua le atunu. A solo ia lor 10% lea. E o whairika ko whainga paloka ule ea maskina e sao mai. Mena e le o manga whangata iai. Ia le tō tele o whaipule ia na launga le melea. Mai e te langa ngō lo le melea. O lauinga. O le kala i le oki le melea sa mariai. Mariela. Ui le sa wai o ki ngā. Na ave mea lofa la wakele. Sa maria ka whai. Alo na winga o le wha mambaukai mi o ngā mea. O le metu kusiri o ngā pao aiki ngā. O le lem whai pule. Mariela. O le lem whai pule. Longa winga o le o ngā umangei ngā yo inga sa whai. Mo le pui ngā o sa wai ngā o tina. Le ese lor mele o le lem whai pule. Mo le ai ma se ngā ako ngā mea. Longa winga ka pena ngā umangei sa whai. O me wha huku rua. Ioi. Kasi a le mea e. Tauwhai le mele o le. O sa wai ngā ki ngā. Wha marosia le pule ngā maluari whai pule. Mai e iai se mai e marosi e kare sia i tono mu. Lako kema ai kukoa e mkaupuia. E lea ngai alo nua.
ai koe fo'i mai ia ele mekas o le vā lava o le tamā maloko rua Mali. o le vā lava whaleungari o le tamā maloko rua tupu man me uma ia e kupulo le kamā le mele o le whamaongi le ko rua i ngā kupu e lo mele mes po le ko rua e le whamaongi le fine le whamaongi le kamaloa o i ngā tupu e le mes le ka te sa ili solo i awala ai ku'u le ango la la wenga o le maka upu a ali mo fai pule le maka upu fai au uma fa ko a fo rola e le mele e kupu lo se misa ko o le ainga o le meka o fai le sa o le ainga le mala au le ngali po makua mala au fa ba ya mo fo le salen fai lo ku tia o ngale ya ile le mele la foi le fofo ka pule vai pisa a sawa e foi mai lama ile bala va ka baloma ko rua le a fu ai meu o le fa bao yo le siles ku kia ia mai fa ngau ku ku puai ma fa la del ko sai o a dia pa ai ka balo la fa mo ina ya o i mga ku nga kau ni kau ka de se alo le super set alo ima o ngai me uma ka la ngoi ka pe o solo ia sa alu ngai ila soli se o me ki fa uma me nga me fa folinga ya o sia o upuna e o me kupu ka ti aku ya ke ko umaria New Zealand sa nga le ko pawa Samoa sa nga o le pawa nga ko ki ubia i fa nga palok o le pawa fo nga le fa nga Samoa la palok e kasi e ko kongo le malo pakas le o mai ai ma solo mai ai malo lo si umalo lagi ya Samoa Samoa mole va ku ka ko palo ka kasi la ko ka upu e fon kama fa malo manieta o ka ko ia Samoa wa sawa ku nafsala fa ko a penga ko wa ia ai ka ka fio mele a ko fa male la vo le sikseni ka sa bo uma e fa la ko fa filfilina e te ka pe la ko sikseni ni fila o le lu i nga bo ko o le lu i fo nga bo ma ko ne e tau o le fight manieta sa fai le timing tu le mele sa pipi fa malo si mai sa fa sala lo fa la ke le ro kwa ke il mele fa malo si o ka ko malo ya mo ya ke le ne fiat so ifo ia la wafionga tai sili iva minute wate ai nei le tu lai fitu isini au setalia tato por kalame na male fionga tai sili tai yo vai nga fa ye pui ya tawa tanga Samoa ya malo lava papale mai tato por kalame ya fa wa pe tato por kalame al pesele mo le tua ye lo fa anga le fionga tai sili fa le tua male no falo ya ai mai se le vai nga fa ye pui ya tawa tanga Samoa ia lai se nei Australia le tamali i Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo ia i e kalesia ma fioanga pe o mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo ia i nei
mo nisi swing o le sila na te fausia ina foi fale faupopo po granny flat pe a fai o iai se lao lo fanua te lena na fesoasoani na te siaki ina ai se maota fou o loo fuafuaina i te faatauina po lelei atoatoa lea fale mo oe aua neʻi faaseseina oe i leʻi ila mai o le vali ai o loo tele mea tatau ona faaleleia o le afale tamali i Samoa te faasamoa atu lava i ai faasamoa mai talanoa i laulava gagana Samoa e iai foi le auaunaga le faletua ia marina mo le tusiina o le ata o le malumalu tapuaʻi ia po o hol ia a o lo maota foʻi malaoa te lē tautigaina i toe saʻili se tusi ata maua uma le auaunaga tupaʻi o le vaililigi mau mo ananu ma le faletua ia marina i le taugata ai o le soifuaga o loo ua iai nei Samoa soasoani tupaʻi o le vaililigi mau mo ananu e tusi le oka o le fale i Samoa pule oe pe faatau i nei pe faatau i Samoa ona totoga na ona aluane lava o le kamuta Samoa faapipii loa ua ua taʻatitia totoga uma o le galuega leai se ulutiga ua faaoga e Samoa le seleni o le galuega mo faalavelave i oe po o fea lava e te alala ai Australia po o Niusila foʻi valaau tupaʻi o le vaililigi maumoananu telefoni o fā tasi valu fāolua o fā tasi valu fāolua mo
Se furu maleono minute ua te ai nei le tu lai fitu isini au sitalia. Mo li wha malo, ma li wha aftai la ua fionga le apostolo a Kelemete patolo wha pia fo il faletua ia lima. Ia mo le tatou musika mātango fie. Ia wa tau whaafonga uma fo isa unoanga le a fionga le taisili. Ia e winga i se furu pasene. Ia o le whai mai mata au tustusi. Ana whaapea o le vaenga lea le fast le malo mai nei le. I le se furu pasene. I le ai ama se me lo ke ai fua nei se furu pasene. Ia e sa o le lei lava. Ia e whai mai fo isi. O la lava i le lei se furu pasene. Ia e ona o le tele lava fo i o le whaali o le loto le mamane. Loto ele a fo i se furu pasene. Ia e sa o le lei fo i au tau tusiga. Se o mele o fia i tele ia te o tau o le lei o tau mawhau. Ia me se fo i o le loto fo i o le tau whai tatala mai. Ia wā fo i le tatou porkara me nei aso. A o au la ia malo o manatu le. O le sifuru pasene. Ia o le malo si au le loko ele elea. Wā o isi fo i ati na. Ia o la fo i te sifuru pasene. Ia ai sa o le lei lava le saunoanga le afionga i le taisiri. A tina fo ia e o lango mai ia le. Ia si vaenga fo i le e a fo e suru fai ia tina ma nai tama itai le saua i nai tama. Ia mare o solo muala ia o te le loana po le ale mea le ina o lango le mea. Pe a fai ele fa atawa ina ia te ila tou ia tina ma tama itai. Ia ma o te taritonu fo i pe o le wha mawarurunga lava ina ate tele. Ia ato ai fo i mariloto leanga ina ate tele. Ia ato ai fo i mare wha vale ina ate tele. Pe o mea umana e tonu le mafuai ona te e umi i le nei se furu pasene. A ia te au ia. Si ke lango ina mare maalos. Ia na te e nei fo i da whai ngā malo le iei nei. Ai e mo i fo, wa au mai fo i le latau tina. Le aftasi fo i tama itai ua to a fitu ai loa tina al parliament. Ai to e sa ili atu le mea moni e watu wha masino mai fafo. Ia to tu mai lalo ia si tina si e sa ato ai le to a fitu. Talu na ni aina whai mai nei fo i e ole ava noa whatu mupu, ole ava noa le ia ale na malanga atua ia fo i si tina si ia. Wa le popole al whatu mupu. Ale fo i na malanga atua ia si tina si ia ona ole tau mawhainga lava ina ia mawasera tau sui o le tau su e ina lava o se furu pasene. Tau su e ina lava o se furu pasene lea. Ia alea wa si ngā o mea tutu a mea ia e tūla i mai nei to tono se tātou whainga mālo lea. Ai ui lea, ia whaafonga mai ia i le tātou company mālo se a DTSR. Le whetalainga le fofonga mua le vai maunga. Tō whaamu talo. Whetalenga i atuna i matia, lau tō whaafotu o Samoa, le whetalenga i awa e lua, lau tō whaafiu, le whetalenga i le awa mua, ia po le whetalenga fo i a le ofo, ia ai o le a au tau matau o tātou Didi Sal Maalosi, ia a wāle whaalau i loa ina o lana company i au nanga i whaamanuia ina ai le mamalosi o tātou atunu o e olo alalam pāpā au, ia tunu i whafo, ai whapena fo i ma Samoa, le nganga whaaloalo lai whaafeiloa i lau whetalainga multalo. Mahalo lava le soifua manuia. Ia mahalo fo i le folau ilangi maa. Mahalo le tautua atu nuu multalo. Ia ai maise lava le tautua ina o le atua. E ala i le ekalesia o tapua i atua i lau whetalainga ma le tausi multalo. Ia mahalo le soifua manuia i lau whionga le tautala. Tai. Na tō leo korua. Pai o na e seu i palimoa ua tātou po kalame le nea piapi. Mai koi nai pai lau kola ia pa ia o seu tātou mo. Ia mana te koi lata te lua i luksa. Le nganga whaaftai ma le nganga mea o leo maua le nea wanoa. Ia tātou te kutapa ia i lunga le. Ia whataro pātou i lau pionga li. Tau sala lau sunga e no. Whataro pātou fo i le pionga li tāpau pasina tupu. Ia le pionga ia to le foa. Ia pa ia koe o le tātou ki sa whaasana lau. Mo moira mātou whataro pātou pa ia seu tātou utunu. Ia pa ia lava ia ainga mo lātou tamatam poi mo lātou ainga
le so nga pule ma tu mo I tu au ma la tau ai nga le tai ma le wa ti pa pe po tatou mo tu sa ia sua ma le vai panua o mai tu langi sa ole ma sa le mo I tu au ma la tau ma lau ni sa lua ia fa pe po le mo sa ia wa ia wa tu to ma li pa tui o pulava le lau na tasi ma tama no tele mana to sa tapula na o tu tatou tu a mata mai le matasawa I mai tele ma malai o le vau ia se pa ia fili ma puntu ia pa ia o le sa la tawa ia e matua le tu il pa ia le pa inga luenga te tonu po ia le wa mai ia ona a pena le pola ia paso po ile Maliela. pola ile to ia tau ia se fatu e pa u se le ia tu maula ia e me se ale ne yaso ia tu telo le kalisia e whakasa ia pio whainga taulanga pio whainga taulanga pio whainga o tō tele le nā e a mata mai lava le nei vai aso leo tai mua le mea sa pa solo atu ia sa ia e toi ia pio le whainga taulanga ia le vi inga ma le whaakutai le tua mantua ale o le vai aso ma le masina o tau mako mua ia pia ia o se lenga ia ia le loko ma le anga le leo le tua pata ia tu pata lo patu pa ia se o tatu no ia o sina e mai se le valo se o tatu no pia ima papa au to no Australia me New Zealand ma so se vai ngor ke lope o lo mau mai tatu po kalame ia malanga fa alo to le foi lo foi masui o le tatu pulenga man tatu kompanיה tikisao malanga fa alo Malo le talai mutalo no fa fonga foi pa na malava le Maota Samoa Viiga le tua langa winga tato titi sao ia le wa fa pena na e talai no le ea fa foi la to tu sa foi tu nanga masani o le ngulu fa lo pe le talai ai ia malo fu so fu malani Maota ton ia on sin mo lava mutalo tono tato fa le vai monga ia wa tato fa le vai monga le foi tai mo mato ni au se tadia nei on matua bebel la lava mutar Whaftai to le poa, ia o le vaiaso lento nei pesi na malosio Samoa. Samoa le sa iai, ia o lea o mai le whai unga le vaiaso, ia whaftai iai le nei aso man mafi. Ia le walangi le lei, ia le aso, ia e me sel whai unga le vaiaso. Ia o le tengi le asa amata mailina vaiaso I Samoa. Ia pe o le tulanga le na le sa ma ka vo le ai le ai le fola na ele pa tai tai inga vo le ale o sai lingi ale malo o tsunami mo no ke vo le ai pa tai tai I tatu ko le monga ia ma ta pa tai o pia ia ele te mina ta mai le lua le o le la stofi ia le pe o tulanga le na ai o mai le pa tai tai inga na to le poa ai ma tu wa pa u wa timunga pa u wa timunga ia ni si wa na mawale le au ta ua o le tsunami ia a mawai po I mali na lokwa o le pulu ia e o timunga ia pela o ta to pele mo lo manuia me uma o lo manuia ia me uma ia le tulanga lo ia ia o suenga le pa solo te nei to le po o te le suenga le pa na le ia I e po inisio a onga o le pai unga o novemba ia mai ia ma tapu ni ai matu ai au ia pela o le nganga le nai nei ba yaso ia male nei masina ia pe ia su enga le alfa na ia pe o le meale ia pa ia to mai titi sa ta pena le ia la na me au ia o te lo foi la le tinga ina ia a pa pe le ai ia no winga e o tu singa ata te ia masina e stoina ia o ia na pa tu singa ata ina suenga ba al watu lo ia tu si pa le lo la ko su malanga pa lo te lo vo malo ia me sili do fa funga tu tato fa le vai monga asia na asia tato fa lo ia fa tai to le fo ta ma tu a ia tu tai ia o le tato fa lo ale asula ia le o le fo la na mawai o le fa la vela la le fiatil me a pio pancheki o pancheki o le ia ma le ko su ia le ia mo malu ofia ia fa solo tu pale loa quickly tai tamalingi ia fa per ila ia le tu pale loa lin ia I mototua o le pale loa minus I ngoi wawala ia ai me se fo ila ia le tu pale loa le Victorine e lungo le era o tele o pale inga ma fa voila ia se fo mane
e hol mato pale na ula lei lots na wa ia il tarmatai o vai alla mamtau ia mantu fo io ele na to la po ia fa mai o pu tau sua ia la uta pa io ile feo ai ta mai to ula lei ia le plek ia ma pa io ia fa ingoa o te lo na si le pia la uta pa o le alta to vai mo ia pio tu langa na ona na file sta pa ele pa ko tu le va u ia ele swapa tuma tuma le pa ia ia na posa ia ni sio le tu malo ia ni mo sa va ia ono tele ko yo no ia lo pena ia i malanga palo malo ia me sili le fa fonga atu tato fa le vai monga ia e wi lava finale tu langa foi sa pangati foi timunga ia le auto e so le tato fa le vai monga ia me se foi tu langa wa pe ai sa no ma me fetala me multalo lunga ia ali am tainga tati tisau ia fie langa to tele au vai monga ia fa fonga mai tapo kalame e fa le fie ia la ia te mai tai ole motua ia ai te tantonu da va e foi taimi mo foi se la to sui mai o sa la fai ia ai te doi si me te na fa la vilo mai la tapo kalame multalo tai na to la tu pa pena pai ia ani se vai ngai paso ia ai pai foi male no ko ele ta ko ele tele o kalame ia mato no a lo fe ngai mal ta tu tisa ia ile ne fiafi ala ta ngai sa lo ta kalame malanga pa lo to de po fa tai lava ia ole wa mai ta penanga o si fuita to fa la wido fo pa tai to le po ia le wa o ato no le aso tai ao la pa no do ati ia ile pa no no ale la mata o le tanto top up le pa nga solo ia o le top up le luas futa la Australia ia po luas futa la New Zealand tato credit i nei ia ile telefoni ti sa pa pe fo yo na la fo mai ale se le ni la to pa tu pe ia tato ti sa luas futa la Australia o le luas futa la New Zealand al fa ilonga lai manu malo to le fo e tolu fa ilonga ta ilima se lau e tolu fa ilonga ta ilima se lau o no winga lai lima se lau ta la Australia ia o tolu hoia le lima se lau ta la sila a le sila vai na ta o pai ole tato wa promotion nei ele ngata la o ngata le o le senda o tato lo alala ma papa o Australia New Zealand ele temile la fo mai ai to e mo voila lima se lau ta la al tangata le nei to la ko no winga e tasi se o ngata pai la vea mo e sa o to ina ko ile auto pai ya mo o ma ya lu pele e sa o ngata ele ngata ko ila ole o ta to Australia ya e fai ko e fa ta pati mai o to ina e a ole e vole fa ta pati ngata le ni vai e fai lo ta to se ina to le ko a manu malo ia ta to na Australia lima se lau ta la Australia a o nei Samoa lima se lau ta la amo ia pila ole ta to promotion le na ia ta paila top up mai le luas ta la Australia pe New Zealand ia pe Silia poi po le tele au top up e sau po le lafo mai o la Australia le ako tupe ia o le avanoa le na ia e te manu malo ai ile ta lima se lau ta la ma to e tolu e tolu ia tunu to le po ia o foi nei ngalo Elena o tato e foi nei te tunu o le mata wa ia tato socks le ai ia o te fautua ile te cha vai tato masini ia va ia tal ia mo mea na o tangato si tato tunu malanga va lo to le po ya e fa mate tupu na me muta ya no winga se fa matinonga o te fa matinonga ya ma va e le atule mai ya nai ta to pai o masini nai sao ya na kala foi le ya ala e o le betao o le tão pai top up ma ia mai tu le vai le lo le la ia ini me top up le luas futa la Australia ai to vile tua vatu la lima se la le po ila te vile na to le fo ai to ma lo fo tanga te le Samoa nei le lima se la tala ia vai la te le ole o se le ai fai la te man maro le se ile la fo mai le tupi e luas futa la Australia le na la fo mai at tu ia mai fo te vile mai Samoa vai
o leo malo lima se lau tala Australia a le lua su tala Australia le nala le vo malo se ia ele lua su tala na vo la vile matiti sa Samoa maua malau lima se lau tala Samoa ia no winga wa matua fia ta to ene ia se kiwisi masi fia kiwisi masi fia ia o mai la le lima se lau tala le a e laki vai aso lea o le fato a mata novemba ia ele fatalia novemba o i te sema a mata tuana ki masi a novemba ile ko talia mo le ia te sema ia i pio meta alo ia ta mai tito le foa alo atu le tima tua fa tau meta alo fa mai o lo la o ki se masi ta tala lo me alo ar ke minge sa moto le foa e pa tau nge ka kala ta ia maranga pa Oli me fa tai la va se ke le oli ia wa amalo ia taitane ia ka ngo fore fa pe ia nga mo lo ni mas la un la sena ku li si corse la kala dia fa ko lo wa fe kala mo kismas ia ku makai ka le fia le si do se la ta la stadia fe la kismas ma nei tele ma lo mo fa popo a final mutalo ia o te loa lava to tele ama to ne meni usila lo fa pe na lava tama fai a mese lo sa o todo wa me se sa lua a le o todo ia le o ta se e tu ta to kwele masani mutalo fa mo mole pa tai to le fo ia o le tulanga le ta to a credit pa wal fa tuanga masani ia mo ni se foi le fa to ma o ta to a fa silanga ia o le taua le vaenga leo le whaongaina leo le tātou mai titi sal app o le app le lunga o telefoni e ma whai on tau no lunga o telefoni ia ona e whaongaina i lea ma filifili ai o le taua la le vaenga lea e tasi le vaenga i te anga ia i lunga o telefoni ia e ma whai ona ia i ma tātou pando se le nai lunga ia o ia i po isi vaenga na o le plan po i lea mo le autostusia lo no winga na le la fua yo le autostusia e lo ngal telefoni po ya po le vili fua le ya e ko la ma to point bando le na ya ya pu lima ta la ya pa te inga pu lima ya wa ma to ile suma lua ya ikapai ya ona pa pena po le ona ya ile e vili fua ile telefoni tsa ya e ko ma to lua suru lo sutas ia lusu tasi ki ka pai ia ese e foi malivili ku atu i papo ia malivili ku ne ai fitu asol vaiaso ia o le taua le na o le tele o vaenga ia lo kwanga aina le mamalo le tunu mana tua awa ne ingalo o le tatou kiti sao ia o le tatou company ia o le tatou pal telefoni o le aunanga pito i sao le i Samoa i tengi le nei ia na matou pa manatu ia ana ia ila ku atuma ku nonoko e malanga mai ia pa ngata tu au nanga ne tsa ia apela o tulanga le leina i ta credit ia efso soania wa ia so ko ile ti abal watu ko mai ia o lela ia ta tu silia pe fia ia te awal watu man maloko o ti sa ile pa ta ile isa sa wale aso ia maona manuia ona mania ia le taua na lo fia to de po o lo fia te le nei wa ta tu te le no me tu ko ta ao ia mo nei ia manuia o nei as ia pa tai le tu a ta tu mo moya tu ko nei wale ala pai mai ta ao ia wa ku fuanga le ala pai mai ta ao ia pa ti lima la o le va o pe o le no malanga pa lo malo ia te lo mania tu langa na wa yai ia te mine ia tato se ia tu tato Sky TV wa lo te lo nei a malola de se ile finale de mele la foto lu sulta la mato nei fa ile top up ai ke lo malo lo wa cover ne fien Sky TV mo wai po sa finale mutal pa tai to le fo ia moni le sa no nga va ne pa funga ga so tato no mana tu fo yo tato Sky TV na wa su maliva ta live up ai free le installation ia le whanga solo terminate o lea e alu tātou lo lea o ta alonga ia pa ina ale taito fitu rugby sevens lea le Oceanian na pa ina po Brisbane na iai ia lea la ta ili ai pe qualified tātou a lea taito fitu
ia le la mai ata longa le nei le piati ia ma Papua Kini ia pia lusu pa le wa man malo ita to lo no winga la wa mo ita to wa noa mo le au tai to fitu ile le ipolalang ile mo le Olympics le ia to so po ia to so le ia ma niso wa ngo ile ia le la wa ia pa ta di ile final le pa ina nei le ta wa le na ta to Sky TV ia o le fu fanga solo mo ta longa foi le basketball basket ia me se foi ia ta longa football o ile pa America ia pi wa sa si le fia pe na ta to so i le motu sai ia te le si le fia ia man to ho yo le mo i ta to Sky TV Samoa o ye foi ni se le tu mo malanga mai ia le mana ia le o le mo ai o lo tupu ia i news foi le i talama le lo tupu ia tu no mama ta ora ta Sky TV to le po ai man ko vale su mari va tala wa ova male lima i le ono to sa ko titi sfuto tanga ale tu ma wa ta to eleni da vale su mari va ia mala na fa lo to le po se fa mama venga le na to le po ia mo le malo ta no a mission never tell me wa tang ta so fonga walu mai lunga tau me ya le na vai fa mama venga mai la verta to titi sa e ala de me le Sky TV a multa sa le le sa unanga to le po ba wa le TV na val su viva mai ai la to sanga ia le o mai ai nei to sanga le val su viva e po to le po ia foi le anga i bo mantua ia se tu lo ka fonga ngale tu e malanga ia to telo la foi ngal ngai tava ia e tango fie to ia te malanga inga ia o tātou satellite o tisfole nunga mola o Sky TV o waia ma le tele wanga ma le leipa le papiina o Lau TV ai van sumariva tala ai fai fua ai fai fua ai tai kusa ma le vai vo ile a sama ia io le vai o te va ai fua ia pela ku papena ale a longa ko Sky TV to la fua e pe alu fua le free installation e pa wala vai tu iva le ton na o le masina na le wali ku mariva tala o le masina ia no wingan pai mea le ko mea tatu ki sao i le Sky TV mai telo tau sanga ia le ato i el pina ngalo tatu pulenga awal suia tatu walo i pele wali su mariva tala ni na e wha ma venga mosi o tatu no mananga wha lolo mahalo lava io te le na wha ma venga ia tau mawhaia se o lunga se sfurtau sanga ma leia o tu na ma kwa o keia ia koe si ia kore sin kamai mea penga se lima kala tato lato tato GPS mutalo pa taito de foa ia tato GPS solo panga solo pe el peminei mana tuo e lua tato device si ai o lisi device le ai o tato no pusa ho ia laiti e lo po filmelo anga ia to telani solo lo panga ina lo ye foi tato test cameras ia pio cameras o tono ta vale o te lo ana te le ata vale fo o ia no malo le tu no stadium New Zealand le o ye tato cameras ia ia ale ta o ala le ia sa mo to le po ese foi le mana ia wa lo fo ila man to da to Australia se a suia ia wala ma fo lingo pale vane pa to anga le tu au isa mo a file test camera o la ta vale ele te me te malanga i Australia e al watu ta'avale le te vai tu luma lau ta'avale pe ale o telefoni ko le pu ele live to le po va ila taskamo e no ko ai ia ko linga te no le pa ponga le tu ko linga le no ma ia wala ia te ia le vili mal tanga to lo ai ngale ko pa mai shot o le na to malanga i to ia o suia to ko linga o tatu no man to le ngana taskamo vai tu le ai no malpa le ta ua foi to le ko o le sector so to na ola pe ia tu langa le na le la ta to o le pai ungo tausa ia le sawa le ia le ia le to fa mana ia pe longa tu la ta va le fa mo mole ia si ave le mo da lo ta va ine ia pe da le tu langa le na ta to get camera so le ia ma fa ia ona se fe me so ko ma le ola ma nga fa lo Mano, ia, lea mua tā o mai i le atu pa o tupe, wha moli muli tālo?
Paftai tu le foa ia o te lo ko iwa o se whaangawatangia o maane poli papunga nga su tātou tunu. Ma mantu o le whaamanatu a lea o le atu tupe, o le tāu o le atu tupe, o le sefe mai lea o le seleni. Ia ma le vavi, ia tātou a mata mai le vavi. Ai manatu a neito le foa pe a mai al tātou kupalame lafo mai lau seleni. Ia nā loanga, ia ilunga lo penga tipailangi, pa ngā ia tātou a website e nā iai, le fo iai le Western Union o ClickX ma isi au nanga nā ilunga. O nā lafo mai leo lau se lengi e lafo a nei, maua nei, maua nei. O le tāua la o le atko tupe lea, e mawhai o na tongi e lau cash power, po le pāwe o le LTC. Ia po o nisi fo i o vaenga, pai na pai lau patau, pai na pai lau patau o le a po i lunga o mo pale o loa ma te le o nanga lo iai ia le fo i pato a mai atu le mato a sei ia ma le pale o loa le a practice ia ne fa o ngai tangata ia tato a atko tupi ai mantua fo i tato po mo se ne o pa solo o le fo i la a fo i o lo anga fo i ia le tūlanga le na a mai lau se leni mai na lafo mai se leni e lua skuta la Australia Pesilia ia e maua la le avano o tātou atu pautupe le nā. Ai o le tūlanga pio nā mātua soto atu ai le teimu sola. O pato ai loa le tāu o le tātou atu pautupe i le teime le i loa ai lau se leni. A le pato a umantala mai le pautupe. Le pato a umantala mai le pautupe. Ia me se foi la nisi o le la fo mai waine nāman laina. Mo le tui la ngā whaafitai i nisi o tātou tunu. Le faita ulanga o tātou tangata wanto telea o tātou iei Australia New Zealand. Le lafo mai se le ni nei. Ia o tātou ai ngai whai eita ulanga i o mo le tātisia ma le lot. Ia a whaila le lafo mai nei i le taulanga. Ia ai le i lafo la tātou at pautupe e lafo mai sisi au nanga. Ai se i ngalo rari se le ni tu tono le e tu tono le ta avale to le poa. Ia o te whai atso mai la uso e ia ai se ilonga e o le angelu le avel ta vale ia pela tulanga le nato le poa ia le ia manto fatuat vai la ia tanga te holo papi ai ia le tai ia le lo se le ai ia le tai ia ia ai tupu mai la tulanga le na ia pai o le lo po le ala utali te vile tu papo malie o so watali po so uso ia tama ua le iloa le tupele na mai ia o te le iloa ia po le ale tali mai lunga telefoni ia pe a whai o lena la fo mai a le usu tai au e sa india maina mananga wharo alto le po whina le lisa sona na o mai le ma po kalame mele whionga le tamai tai Maota ma atu no le me tano ma whai le ma me tano le tai aro mo mele po kalame ai te inga whina le wa tadi spalangi na kau male vole na makilo ko ai nunga le kavale sa wan palangi kau le vole stawa i le official metano i manga ko ku ia le vole fingal yang ko yo la ya le palangi ola ko ai kinga ko se sino makua ya olanga vole bo pa ya sa wa ku no mal counter ya fairo ya o so vale ko e tina pe fa pe i le langu metina langu enga ia o fa kuru pe ia lengo vai denga mai ko le office ia fa no mai va nga wo fa kuru ia wo mai lo le mo mai ia au ka ko lo no vinga pa u se me nga ka u ke le ka ko at tu pe e vai ka kilo le ia fen kan be pa u pe o tala tu na multa lo ta won me le bo o ia ta fa so e pe van vol fa po nga le sto la ele se foi mal feito tu vai nele para mai ia o na tu la voi le va ia ele o tato tu vai o lo ia foi tanga tai fa maoni o le ia to telefoi le matau le o tu pu tu na e ia te me sa iri ia isi atu po tu pe toi maua toi le ato a wale ia o a tu wala ia o le laistene o me voi na o pi ta ape atu le wala ia na le atu po tu pe ai le se tu ia ma le me voi le po le fa fo ia to le atu po tu pe ai foi mai o na ia tu ai tango to tu pe sa ia suru
ai toi lima ta la ton ia ele faina e pa masino ta Mo, ngata le mi ide to de. le po Yo, e pile lope fa masino ia e sei no ngai po le ale langi so i fua ia ana ole lunga e si le ka pile ka pile lunga va ai o ile nga vel ku ia ka ilo ia ele no po ke me o ia alimenta o to le fua e ia te me tu puai ia te. Mo, ide de. ai ngalo ia pe ngalo foi tono tamai ta vale ia le tu ia le au ta vale ia e voi te no pasi tu le watu el watu ona ia ole te mafatia ia ala fu fie na tanga fa pe isa pa mianga ia na pe foi le ole tanga foi le sa pa o tono el pale ona vale pa ponga ngale tu na pa o tono talo ia ta fa mai le tu ai ia lo fa mai o mafatia ai fa longo atu ia ta fa pe mele le ona pa Yesu mole me ai wai. Malo mutalo. Ia wale, lewa ta se e atu tatu whaloloa masani, e mese o tatu i whaleolo, le airport, ia ma tatu whaloloa i le plaza le i apia, whamon mutalo. Taito le foa, ia morsitia malo tatu tunu, o te loko i lewa, la te le vaiva o i ko kwanga po i o le nei tuksanga. Ia la ko malanga mai tau te leo su tatu tunu, morsi masi, ia ma le tausanga fou. E tau no i whaleolo le tu tau mtau pito i luma, o nai e tātou official te tisao, ia nao se whautuanga, ele Atua se 5 minute, 10 minute pe te anga i luma, ma nai ale maua sau SIM card, ia pe whatau ko tau telefoni, ia one nai ia teine i tātou telefoni special, i le telewaso lo, i tātou ofisa i vai mea ma vai tele, pa pe hoi nisi vaenga o tātou marketi, au tātou ofisa au tua lo de plaza i Savalalo e mawhaina e anga i ai e mawhai ei o na so tai ai maletele o nisi o tātou au nanga lo i tātou ofisa le marketi i Sarelonga tātou ofisa au tua le marketi i nai a Frankies tātou ofisa au tua nal pale o loa Frankies ia o le tō tele a le mamano le antunu ma le tele o nisi o vaengo le antunu olo i ai tātou pale o loa o le nao lo iai le lanu o le tātou a kampania o te tisao. Ai mai foi o Yesu whale i e foi o ilunga te tisao. E leo o se whale i e whaatau wai ni tau mawha le ai, o le tātou whale i e le nā. O le whale i e le nā i te awhi i ai maua le o nanga sosuani tau paapu te poni. Ia manisi foi o waanga o lo maua ai le awanoa e tala i lau se deni pe o tūlanga le nā tole fua. Ia ai si waanga. Lili tasi loa tolu. Pe papel nau e lau SIM card po le vili i le ono walu 5 fitu lua ma oifa maua i nisi whamtalanga mananga pāloalo. Malo, ia leo ta atu le taualunga le ta whatatanuanga i vinga le titi sao. Ia wā mai tātou lava ho tāmu talo? Pātaito le foa, mātou pe po i le tātou lava o tau i nawa yaso. Ia o le tūlanga le nā o lo iai wa so tai po i e nisi o maftanga tina o nisi o tarisia wa pia mo ho i le pai ungo patir pai ungo le tausanga ia e vile tu tātou lava o tā wa pai asin te lo tātou pockets al meta o le vave an so tai nei ia pa pele te fo malanga mai pe pai se aswanau ia po se pa poiponga ia lo ava no tātou conference room ma fontanga ia a pa pe po i pia mo se ava noa ia nga i folo i aile state night de na e maua i le asolulu ia te lo astofi pa ile pipia nai ai nga i pei tu tonu lau whainga luenga ia so tai lau whainga luenga ma ne vo ia se ava noa e mapu ai tātou konten malo i potu ia ma eva i le lavo tau ia o i nā fo i e maua i whasiringa malosi mantua le pipia maua i whasiringa malosi ia i fi au mga luenga o le tau wale nā tātou lavo tau ia ai lata po ia pia. Lata po ia pia ama pe vole te malanga mai pai patau kisi bat. O maron pai patau afe me lava o tau pai sau tau motanga para palo. Malo, ia o tau lunga na o ta whatatanuanga mo talo, ia vine tu lai fai eto le fo ma fonga tau moli foi ta mai tai Maota, ia me se foi le au whafonga i tupu mona e tātou maftanga, ia o te loa e ma moli a tuai whaaftai, whamawina nei whaaftai lunga le tātou maftanga ma titi sao i tūlanga o lo whape nao na langolango ina ai le tātou maftanga
ia me se foi tele o mea lofa e whaafangofia i mō tangata ia a wā fwoi e fsotainga mō lato ainga i Samoa e whaftai fwoi mō tūlanga fwoi o whamanyanga e tai lima se lau tā la pe a whai atu i nei se leni nei ia o ngā pe moli atu ai pēr whaftai e mesele ia e o le taupulenga fwoi o whai atono le tātou titi sao ia lo whapenana lato wawa ai me pēia i tātou tatanua ia te le lava lato fsosoani ia o le nā le tua e whamanuia multalo na luenga fi talo fe ngai ma lau fitalainga ia whapenana whamanuia i le tua me se foi le tausi mano fualo e me se foi ia siau ainga i Samoa multalo tonu lava lo pisi lava e me se lava e olo ia sa e te whawanoa te mi whai il tātou pokalame mo le titi sao ia wā lava whamanyanga mo le atunu ia on mato tala lea lo whangia le tua ia taurumanga for nei temi tātou whatatanoanga ia lo whale tua ia manuia fwoi whainga malolonga ala whai mo le aso tae au e whapena fwoi whamanuia le tua ngā luenga le a whengai mo le vai aso fōmu talo o le mato tala le whamanuia le tua le toto o lo whapena ne ngā lua e le vai whafu e me se fwoi tono le kāresia mainga mato te muli mauina pēa lo pisi e le ngata titi sao tono le kāresia o nuu ia o te loa pēa wo e se fulu o sua whamatai mo talo pe toi titi lava ia tau noanga tōra koa ia te loa ia le mato leo le ava mal wharoalo tu never noa te whato whama i paanga o malava ia me se foi tau ainga atou i le whale wai maunga ia mal tātou paanga ni neha fiafi mo talo mal wharo lava Malo whaftai ia man sina le soal tau noanga e lau fionga tāpau pāsina mnatu le wā se lupe a lele malie lau pā lele ngāsi o i le tau noanga i le neha fiafi pai wai tātou wā pokalame. Ia o le angana po i le tasi o le whaaftai le tua, whaaftai le avanoa, wha au whai ona mau le tātou kulenga ma tātou kompania titisao, ia e longolong puia li, ia le mamalo si o tātou tunu. E toi whaamunatu ai pe ona e sauno poi, o tātou promotion le nā, promotion pou le nā, le upa ngā solo le temi nei, tau pa ap le luas futala Australia, po le luas futala New Zealand, i le telefoni ki te sao, i le tātou top-up, i a whapena foi ona lafo mai se leni, i le luas futala Australia, po le luas futala New Zealand, i so se telefoni po le atu pautupe, po le mai cash al tātou ki te sao, i a ona mawale o le avanoa, e tolu whailonga tai 5 se lautala Australia, tolu whailonga 5 se lautala New Zealand, a le teimi po le na a manu malo tātou Samoa, ia mau foi le 5 se lautala Samoa. Ia na whaitai ia ma le leo, ia le ngā pia ma le ngā whaaftai tō moni atu, pa ia o seu tātou tunu, pa ia o auna le tua, lo pāpale le malu so se whatapai taulanga, ia malo le tauatai, malo po le tauasa o leo po i wala wata, le whai unga le nui tausanga, whaaftai atu ia o sinsina, ta māma tina mātua, le lawaloa seu tātou tunu, ia mātou te asuasa po i vai manu puenga. Foi se tala wale tau tamali i lau tau whāponga tātou pokalame le nea whiawhi ia lopa ma whamangalo le unga whātawha ia le ngā whiawhia ma le ngā whāptai le whaiana whaangaloina e lau whionga tapau pasina to le wha lau sunga e inu ia whaia wā ia sa mali toa ia malo hoi whaiol paiva ia manato le wā ai hoi tātou pokalame o talo ai le tua ia maua pia le topa mai le tua ia awale le tautuaina o seu tātou tunu i so se paiva masitiute le ngā tātou pukalame ia whapea hoi ana i o tau ainga ia e maise seu tātou tunu ia le leo le vai o sina na paulawa se vanga na papai atu pa ia o seu tātou ainga i le panga ia seu tātou nu ia na maua le pai unga le vai aso le vala au pa ia le tua i le pantua ia ruta ia saroma patilua patilua papengainga i matautu i panga ia o te lofo ia o lo ti ai lau pulsa ia pa ia o siu tātou o tātou nu ia tātou talo pele tu ia maua le mako pana le sunga le papengainga malpatua tala fia so mātou nu vai ala o toi mountain ta ia e o lava na ta alo mo sio mātou nu hoi vai le ai peo le tāua lea ia e ta alo atama o le uso ia o le wa e manuia ko i ta longa la kapini le vai aso o na yatu ia manuia tele ia la singo le nea fiafi
mani po il pa il pulenga ma tātou kompania ki sao to le foa ma e inu tātou to sta pa i longa le ea le ola ma le malosi vai asko a nei te mo le piapi paso ko ia Soifoia multalo. Wa toi whaminute o Natale o le itu lai walu isini au Sitalia. Tātou po kalamina ma le whetalenga ia multalo. Mōli wha malo ma le whaaftaitele le mamalo le atunu. O e o lo lango ina tātou titi seal malosi. O lau lava tulu i o pāleni o nei a inga i Samoa. I o lau fo ina lango mai po kalamina mo Samoa vi inga o le atua. E pei o na ngā pāti ai whetalenga ia multalo ia fiafi o asa pau fo i lea o le tātou sponsor ia o lo lango ina le tātou le tio ia e ala i le tūtau seleni e ala i le tūtau seleni mo li ai whaaftai tele lava mo o tō uma pese lea mo li atuai ia alo whaanga i le whetalenga ia multalo le tausima le ainga alii e meise o pāanga uma lava le maot Samoa vi inga o le atua li liu mai ia o le tātou hero, ia a so o mai ai tua ma le whetalenga ia morio o, ia mai ai fo i leo le tātou pokalame mo Neipo.
ngonga mai. Lua minute ua te ai nei le itu lai valu sini au se tālia. Au fai pese mātango fie ma tapena ina i le au fai pese a katoliko i mai fausanga na ngalo ai ta Italy le pitonu o le au fai pese lea mai fausanga i isa o le mea e maua le pisi ke reo kai pese ia e whaamano o le e tau tu atu tatu sota inga i le whetalenga i amulio o po o le awhionga fo i le ali i whai pisnisi ta avale ia wā fo i so sa matanga o fie te whiawhioa iai Australia nei ia me se fo i o Samoa ia e wha whiloa i atu ai fo i le whetalenga i atu pai a vala sawa inaia lea e mafuta mai fo i lunga o le tātou ala ata i lunga o le tātou apio fōringa ia mālo lava le onsai mālo fo i le mafuta mai le malo le tunu mai se fo i ia tio māmoe ia whaaftai tere lava le mafuta mai ia te otou mai se o mātou afio anga pele i sara i lua i savai i sara i lua i savai ia ai mālo lava le ono sai mai le mamalo so tātou atunu. Se tautu watu lava i le tātou hero le porkalame. O lea na tusi mai ia le matou au tusi. Alanga la o lele i wha wa tele tātou fesili le fionga tai sidi. Ia alea se isu mai pe fio mai fo i le fionga le hero. O na momori le ia i o le fesili tasi le tatoia matou o tusi. Wha pia mai ia mato o tustusi whetalenga fo ia Samoa beilua whapea mai o lea sa wha fo i le whataltala noanga fo ia le tas fo i minsta ia le atinu Wayne Fong ia whapea e ala ona le au mai se wa alele ia ona o le tautongi ia le ai tālafu a le Samoa Airways ia o le a foi o le sisi o lavana o le pepelo lavana e tasi o le pepelo ana e tasi o le alava e pelo ngia le mamalo le atunu whataatia la ia le aita la fua Samoa Airways le ua umana silafia le mamalo le atunu sa whaila na tautua ia Samoa le mamalo le atunu fe malanga ia le mamalo le atunu i pase se tau ngofie mai le tau whatalia fo iso wava noe maua lava lo wa manoa le va alea sa awina mai le HRPP e fe malanga i le mamado le atunu ai afa fe fea la le eita la fu le ato titio o ilunga le ono 10 miliona le eita la fu le va le ana au mai wa o mai ile wa o mai lunga ile Queensland le na o mai le va wa o mai le va le e avatu isa moa ya o lele io atu leva alele i Samoa a le o to titi ono 10 miliona le aita la fu leva alele ai le faonga aina o le aita la fu mo kai se koso mai me fanga me la pe me o le aita la fu mo o pe 2 mon tupu e miliona ia le fo isa fa mala ma fo ele fionga le hero 2 mon tupu miliona ia o le afoi o le fea ngai ngana sa o sia e fea rua i le va alele le le va Samoa e fa o ngā lava na i o tātou tangata Samoa le mamadu o ta o ali i matamaitai ua uma o na faa o na o auina mo le tautaina o le va alele lea ina ia fa pa le pasese e wā le fea i o le mamadu o le atunu whaatasi ai ma le sala ua le talia ina le sala po le toe whaale au ngā ina o le mali e ngā le na whai. Le toi titia iao o le ono 10 miliona le eitala. O le ala le mea e pisa mai ai ia le ati nuu Wayne Fong i le eitala for Samoa Airways. O lea sa Fair White Samoa Airways e tautua Samoa. Ai whaafea le lata i le ono 10 miliona lea ai le ise mena tupu. O le mea lea ia ma se i tau mawhauwhau ia le whaipule lea, ma le minsta lea, i le tele o le sao le mamalo le atunu
o e o lo tongi la fonga fa atasi mai la tau o lo ngā lulua ngā luenga fa vai taimi matatou ia e lafo tupe Samoa na yo tatou ainga lea na au mai ai ia le minsta lea i li pelo na fatu o le mea la lea se kau fa o keke ia le kala pepelo me ke se si ua pe mo ia le fatu le ngai mo le fa se no le malo le tunu ele se me le le anga o tama matina matua le fa fonga atu talu ai la le wa mafuta mai le afionga ile ali fai pisinisi le fetalenga ia molio ia po le fetalenga fo ia se umanu Andrew Mowat i lunga o le tatou wala ata le anganga fa aloalo e fa feiloa i la wafionga i le ali fai pisinisi ma lo le soifua manuia ma lo le folawi la ngima ia ma lo fo i le tautua le atuno ia kere i lo penga e alu se lo kuninge iaso ia e meise o le tautua i le atua e ala i le kali e sia o ala atua i le tapua inga ala fetalenga molio o meise le ai ngali ia e fatalo fatu le nei tu la le afiafi o le aso sapati o si tatou li paola i la kionga to le afoa ia pe foi la sunga e no ia lo sa se lua tai lava la le nei afiafi ia fatalo fatu le nganga pa ia o le tua ia e fatalo fatu foi pa ia man mamalo si tatou atunu o lo maua mai le tatou fa so le nei afiafi to le afoa ia na nganga fa le nganu sam fa ngata si tatou atunu ia te manatu o le a ta oto ia fa mai ne o taino loto e to nga fatau ni mai na foi es fa matalanga mai tai sama o tu menu se pa ia fili ma pulitu unta wilo ai malo ia lava mai le amatanga te yo o le ngata anga ia fatulo foi ma fatalo foi pa ia fa tala le sunga i fa fengainga tofi le tu o lo mai tatou te fatalo no le afiafi ia fatulo watu fatalo fa atu le ngang pa ia le tu le ne afiafi to na ko ma lo so fu ma lo te wata ngal fai aso i tulanga i tiute foi ma faiva ia me se foi le sauding pa ia le tua ia ma lo fai le faiva ma lo foi le petalai ma se manu ne o fa fonga le maru le tunu ma anga le swa famolio pe la sifia ai e lo fionga le di fai business ia o pa ia mo sa ia na va ma sani foi ai ma tole fo ia la tatu mo sa va mati di ngafa tau di maina ia pe mati o foi o pa ia mo sa ia e le te to se iota se tasi ia pe fa popo foi e tu mau se o fa vau o le tulanga mo dio wa ma fuaina fa mo la talenga e le o tu tato hero Samoa ono le tulanga le wale le minei pe o te le lo sao i le fina wina o le tulanga le nei le taupu le e sunga ia se i wa te le fuia fesili wa tu mai lungo o penga fai langa me se por tato po kalame ai peta iane na manatu o la wa fionga lea ia por oftalenga foi molio o lena e o foina le se fulu afe tala ia fa popo foi me di ma fetala fina le fionga foi tapo ya miti Edward fa pena na su e le di o sam ia la lava se tu lango ia ale ngata foi lea o lava te na e o fina foi le se la wa fetala mo lau fasala male nei ia po ai lava e sau e te lua ta mai ate oe ia e vinga la ia semen mo mau pelo semen na fai ia pulale moni mal fa maon le ana mo e mo foliata e le ama se me o me na e tamo fai ia wa foi ma manu de tunu o sai linga de ambiton o le lava sa o uma na fai mo dio le ana foi na ta o Maota Samoa Viiga le tua ia apa pe i lau talenga te o mai sau ve fa wahu i lo mission ia portulanga foi o lo fa pe na enga lue ai nunga tato pokalami o ma wa foi nisi nunga nisi pokalami o fa pe atu lau talenga mo dio e te vese mo Maota Samoa Viiga le tua pe wa aloi lalo i lo tulanga ai pe tai e tili sau nunga Maota Samoa Viiga le tua onan tulanga ni Viiga na e maliu mai ono lo fi nau le ambioton mo de tunu mele le mamoli e tuali fa malo le leo telefone fai ma fonta moli pa ia la silasio le Maota Samoa Viiga le tua ma lo lava molio fa tai te le lava do sao ta o le tato tunu ia o le te lo temiti lia uma te le tulanga
O le mataupu lea, e le tele sa ofisili le fionga le teitai sili nei, e wina le mataupu lea nanga e whai si na onga. Ai le nei fea na whaari mai e fu e lofu talenga mo lio. Le tū langa, wa le mele ne matu whanongolong, se lava sa nuanga la uli lunga o pengu whai langi. A uma le pepelo, wa ngalo le pepelo, ia o mewa pena, ia watua ia lea, sau lisi temi, ta o mele suafo lea lisi temi o lea. Pia la bea lo ftalenga mo lio te fa mala maina ta mam tina ma tuor tatu program nei afiafi ta tala mai el fa utanga loto mo lio se fa mala mai vai panoa le fa mole lava ia na se atule ni staff si di wa ato faina mo nei afiafi ma fa lava ya malo fa taito le fo ile fa so fo nei afiafi ya tulanga lava ia to le fo ia tia ala yo no saulunga le mta ma sila bala mta pul nei ina wutu la imenta pul nei no nginga mai lunga le ia le moli maua tamale Samuel ena matai lo on tatal no le mta pul nei ole nganga la vea tia to le fo ole nganga ole sa ili ole amiton ole nganga la varna le tia e le ma fai fo onto e fa mamulu le mta pul nei to le fo mo o to e se mal mta pul nei ona tau tia nga ila ve sa ili le amiton ole mele mta pul nei Pela le tulanga ina ua alia e mali maule Samuelu ia mata lona o falongolongo mo tilo ile moli mau tasi lava la falong pe no fa yato le fo tasi lava la falong mo le matanga le moli mau ne o saulunga tama o loanga le pelo le moli mau ele fa mau ni la ia falong la ia lava na ta tunga na ia ona o tilo lo le tua wa le wa tele me ia wa mata ona kuna mai lu tele me wa tia e mai lunga ma tupu mai mata upu lava le nei mo ide te tilo la e tua no to amata mai tua ile amatanga me mata upu ai le sauta male lungo Samuel mo tilo tua le sutolo setema o le lava ya o le video le o le fatanoanga le ala uli le na fai le sutolo setema i te sanga nei so po no vai sta vai o le fatanoanga la le ala uli fai lava si ese sengol tal no ala uli le na fatal no mai le sutolo ma le tala noa le na fai le tele o mea ia na fai me la au tala la au ia na fai me la suto o matua fete na i lava maisi malana moli mau le na fai malana fatala noanga le na fai lungo le o por kalame le na le aso lua le te at nei tamale o tamala wasa le pio pio la mei tu sala o por kalame le na fai nei le aso lua le te at nei tele mea na fete na Pamataranga la auli na fai mo ilana ina ua mai lunga le no Samuel le sutolu le setema ola o yo tatou to le fo tele e matau e fa lele ma diela o tele la ia o la wila kilo ia le mele o makwa kele lava ia fikenga inga i upu ia la auli e fai mai lunga fa interview le ile il ka upu ale o me mo ile aso sukol ni o kalango me la ile sukol o setema ile por kalame le fakasa fa pe mai ai na luaku Samuel ia ngaia i se me le lima masina talwai mo ide na o to ia na ia ia aka ko fika la ia se me kausanga ngai pe ka ko count fai tau tu masina setema o me le fa menga fa luaku kama ia ngai ai ke o saulunga por kalame fpulea sorry, por kalamele al kamale o pio. Saulunga por kalamele i New Zealand. Papea mai. Ngalu aku Samuelu yang ia. Ile kausangan ke aku ngai. Last year. Makwa eser talale na faila sutul. Eser talale wa faila vayasol nei. Maria la. Olai uma pen failangi fam talanga ya lau. Lena fai mai. Ngalu watul tama 5 masinan talwai. Al vayasol ngai failanga interview ma pio. Papea mai ai, or kama ngalu aku ngai kausangan ke aku ngai. Makwa ke le ala fike nga ingale i. Wale do pala sa olang kala. Pe ngalu aku kama ya yungi. Kausangan ngai. Pe ngalu aku kausangan ke aku ngai. Lo ngalu ala le simeng o mai kawato le fo. Ole fa pe mai le ngalu aku tama ya na ia. Ilanga interview le so skulu le setema, interview mua. Ile fakasati. Ai sau il por kalame le api ole so lua. Papea mai ai. E fa kolunga waku kama yang ia. E fa kolunga waku kama yang ia. Ai le kong. Fa lua waku kama yang ia pe le tantonu no watu Samuel yang ia matala le. Ole ia na ia fa mau. Ai fa tolu no watu mfulea. Le wa le no of pulea. Ai di ka mo.
ai le ka mua ale ka u i le interview le fa le solua le ke ngai ma pio o ila e ke le lava ia le masol salonga i le mele pe fo linga mai ele o sa tonu le fainga fam talanga la o le ese fam talanga le fa le sutol ese fam talanga le fa wa fe suisu ya isol ia o pe o suisu ya il fainga wan fam talanga o le mela le ta o le ngof pule wa le ta o le ngof pule mo i ngo fa interview mo la au li pe wa mai lunga la au li ta o pule pe fa le wa mai lunga le ngof pule ai la ia mai tau lo ia tantunga ona le wa ia tato ba ai tu lunga pe ngat fa langi ma me ia sau o la pe nginga mai le swafa pule fa to le tano tau o te le o loa la po le mea o ta o la au li ona le tulanga le ale winga la tala o le fesu su ya i fam talanga la au o la so su tor foi le se tema na o tala no al ta pu nei ta uai ia le swafa olo manino la ta unga la au le swafa olo ta pule o le o tia la o o mai la so lua le na interview e mapio e le i ta ua e le ia nginga le no olo le fata no nga la au ta si fola na mea o le sila me no mai ta ina to le afo ile fata no nga la au ile so lua o le taunga le swafa fia me o le wotoso mai tonu le no fia me o te le o malama la o la natala le na fai o le lava tal no atu no natala ina fai lunga le interview fa pe mai ai sa fai na suenga ai tate le yo o la le mta o pule le afia o le wa afia ne sa fai lava na suenga man tapenanga ai le avea la le mta o pule leo amo mua lu ave afia me o ta aware he make fear me aware ai lo fear me le mele ai ave leo mo ina te mi le ave leo wa le te mai ta wa tuna sa ave le meta o leo se meo vai si te Atua lima masin ta wa ina ave le meta o la leo sa ave afia me le la wa nginga le swafa fear me o le sila me o ngonga le to le foi la uia mai tau o le ta o le ngo te mai tai palemia ai o te lo lo ta te lo penga na sila fia le te mai tai palemia ia ta penanga o moli mau ni no fai ma dia o ila le ta o te lava o ia e te le lava le afianga o le minsta le mela o ia tonu kapineta ia mi ta lo tonu kapineta le fa pele ia fia me ele i lo le te mai tai palemia le fionga sa fa pito le ta opulea mai le amtanga a fai ele i loa le te mai ta pale mia ta opule le amatanga le o ta o la auli wa mai tonu so fa fia me ia mai fa msino le tua le ia ta uia wa te le lava le afianga te mai ta pale mia ta ona o le o toso mai tonu ma dia la ai tau te le o loa pe fa maonia le tala na ave o ia fia me na alu ia fia me ia pe mai me ia te le fo le te manato e oto atu i saunoanga ia po interview ia sunga ala auli mo ide ai tau te le se e mai la le mata upu lea i le mea leo ia wa afia le wa mo lia nei talu ela mata upu nei to le fo ia te au ia i whamatalanga uma ia lua lau interview uma ia lua lau e manino lava le fai mea lau alu atu Samuel wia nei o atu kulea pala aulo i oi leo i lana sa tini sinia o se sa tini sinia no na ia vala au ia elu atu e fai sanga ia suenga patino ia na ia private investigation tau pule ia te au ia tole foa man fafonga nga Samoa le wa ia le article le na saunga le lai lungo le observer e winga lan tau pule ile afianga la leo ia e to lua sa tini malisi leo lewa mo lia ele mtanga lwengo leo talu ela me tau pule nei pe no fa tole fo ele taimi lena ta ela au le upule le private o le fa nga o leo le tunu e fa yana ia private investigation ya ta ia tole fo it's a e matua o solitu la fono le mele ma dia matua solitu la fono it's an abuse of power le tau te lo umbala ai sau nei le fale vale le va pe o isa mata o punei o isa nga o yelo fale pa tu fa fonga nga meshi tato tu ele ma fa na e vili leo i se leo e sau fa isa private investigation o ai na vili leo va pe sau mo fa kaso su enga le
a mau kua me nga olo le ko ave leo ele ai le se me fa pena le ma fai no mai leo fai se su enga mo oi lava wa foi leo act leo mo oi ora act mo leo le tu tu langa la le ile fa pena la aulina na vala leo mai fai ni an su enga ole matua se lava le me to le fo ma soli tu la fono ma le ame tonu le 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 la pe wa ya e mai la le wa fia le leo masalo le leo le fai su enga ya la au lo ia tanto nunga le fio e fu le afia me tau le sunga le ya li ngale ya li o lento e tau la vai la au le me sa o la to le fo ile me le nta au pun ta tau na lo tu lo Samuel ya la au ele pole lima masina taluai pole tau sanga te atu nei alu sa o lo ave leo pai le su enga leo le matau o le ale me ele su enga leo o le unga na su enga afa pe mai leo fa mauni o me ya me na Samuel e uma na su enga mo lia tangata a fa ele fa mauni tali leo ya Samuel tali ala ele fa mauni me ne ai wa ui la au li se wa la fa le wa tama fa ta pena la bang yang ia mo li mau mani ana fa mo ai fa nga ia leo la tunu ma dia la ana fa pe mai la au li sa fa isa na ia la private investigation ai fa nga ia na ia la private investigators ile fa nga mai leo malo ftawi ele se sol tu la fono me le ma dia la me le wa fai na ia su enga na ia la va ia patino ia ai fa nga mai leo malo Oi vai lá e tu le fone me tau tio le me. Olma to ia wofo la vale me le tu le fo. Le la wa pe ona sa no la. Na fai su enga. Fai su enga. Fa nga mai leo le malo. Ta ole leo le na sa tin sinia. Fai su enga. O mai an su enga. Wa ave na lo ia. Wa mo moli lo oi leo. Le lavanta na sa no ai lunga al pokala me le al tama le pi ole o pilan. Ave leo lana tapenanga wana muli mau ma sa anga i fu i fa ilo ya fiame ia ma sunga fa wa mi sta leo ona ave leo pe ale tolu le fa yaso ai to li poti mai leo ya na ia la au ma dia la au ele fa ngai ele fa ale ngai na uma lava mene ia muli mau ne Samuel pe o Samuel sa ta ya la u li fa mai leo ili ia ale esa na sa melu fai ala wale fa nga ina mo mau ale folan to ma u ele tala la na fai le la total no anga male komisina e male install leo advice fa la e leo e komisina ele fa nga ina mau ne ia te la to le fo o leo mai ana fai so nga leo I believe wa yelo tatununga o se me o le fama sina tan wai matodia la modio o sa nga laud ina ua mai ina ua mai ile lato ina le suenga ia ali o ma ia te lola ia malisi ta mai ta ina e ta wai na fai lo le bo wa nai loa wa o ke me o fa pe mai fo ia deo e matua so ta ima me nei le ala na lato watu lo le lato sa fa tasi mal komisina leo fa tasi mal mistao leo po ai lava le na ta wa le wala ia umata to video ia sa ngai de tu watu ia to me ia na lu rola ia ai ke inga fa longo mal laku se ta watu ile ai ma se me ia na batu ai fa ma ia me leo le na le ita mana malama le no maru le tunu le mafua anga mafua ina tafa matalaina a warfa funga anga o tamam tina matua no moto sa movi ingo le tua pe folinga mai lai fina le ia tau o le faufaunga a toa dia na vili e la uli vili ya fina de fa mai wa mai sem ma fe pole ia te ia vili lo ia leo o mai loa o la ka ungol mena lo fianga le fai pisindis o tau pudenga ia ole melna to la fo a fai a pe no fai atu o le wa fia le satini le te tonu le tanga luenga ona ua le tawoloa ona te fa le follow i procedures mata yala
code and ethics o ngā luenga wha leo. Wa sori tu la fon. Wa soli tu la fon. Ya, tonu. Ele ma whaina sau se leo tua. E whaise suenga, peo no whaiatu. Ele ma whaina sau leo le malo. E whaise suenga private as a tangata i tua. I taimi o tangata whainga, o suenga lava ia, o suenga mole matanga luenga leo. O le komisina fo isa wele whatonunga. Procedures. O le whaino la ko ngā luenga. Ele ma whaila ana lo atu tangata i tua. So sesi lava. Bala au se leo. Sa mo whai e ka penga ka mea lea. Pako apisenta i lo ka keisi o leo. Le ai. Wa soli tu la fono ele satini le malesi leo i tonu lava o ta yala manga luenga fa leo pa pe no fa yatu ele se me o yai pe na fa nga lava ngia ngia ka ngaka private i tua e fa yala ngia so engam ka penga mo ni mal ai pe tai wa vala au leo sau leo i tu ka penga mo ni mal pa ko a presenta leo le o le mta o tonu le mta luenga ya te aula to le fole ma to asol tu la fono o le mea e te le fole afianga la auli ile mta upu le mea ile ona fa nga inga mai leo e fai ia na ana suenga ta penga e tau na fai lava ia ya te fo ia to le foa e tau lava te mai tai palemia ona fai se pofuanga mta upu le ile fa nga se o le pawa ma le soli o tu la fono le fa nga no leo ni awal se ya te uia o fa nga leo ia awal se Vale lava e mo ina vale fa nga ia leo ia wala se ala lava sa vale como si no leo ile tu la fon le mo tatu fa no le lava se fulu aso le fa maro lo to dodia ia a uma fulu le fulu aso ia fa maro lo ai ia ona sa ulo mo tu langa final le wa fa maro lo fo kut yo kau se vai ia sai me lava le tamama tina matua. Ia, o le filia o le tama o le maua. Mo i le. Whapea le whao ngā se o le paua ia o le whaalia mea uma. Mo i le. Le paua langa le wase me lunga tātou TV. Ia, e mālua lava le unsai mai le mālua sa tātou watu no e. Tātou te talatala noa pen nem tā upu. Se i te e atua i le tele o le pepelo ma le tau whaabalea i le mamalua le atu no. Ia, na whaila vale o le whaamasino ngā oe po whea te fia whaanongolongo ai. Pe te tali tonu le pepelo, pe te tali tonu le mea moli. Ia, ai awane ngalo, ia o le muli mai ai tua le whaamasino ngā. O nei mea uma wa al mta upu le watu ina atu. E le fionga i le li whaipule le hero. O le tātou por karame i leo. Te sa tūlanga ni e nu, le tā ua lea, le tātou tatanoa ma le fionga le li whai business. Ioi. O nā le tūlanga whaina lea e nu, i le te, le tau whaase ma le tau whavalea. Ioi. E te pil mena sila atu ma vai aku sa kangi mo umarang keimi. Ioi, pupu o nas. O pupu, nga sa ua leo sa kangi, kiri umar kai ma waif. Iau karo whai waif, iau ko kere o kangaka. Ka kumka upu. O leo i lima o leo. Wan mena le mana ia tatu fatata no male fionga ia mulio, ia portalenga fu ia mulio. O no mulio le singing tele no na saure nei mata au. Linga na miton. Ia le fata nga vale fu le tato maftanga i le tulanga le o mai mulio. O ia se tasi o lausi le fia le atu te lelo na saure nei mata au. Ia le fetu le no e te fata lo fatu lo fionga le ni fai business. Ja, fa malulu atu le fo wa break le laina. Ai fa malulu atu fo motosia le sotaina. Ia le woto e okay, ma ka wala mai le. Ia le wala ngonga le. O le ngata ta fata tanuanga tu sa matulanga pe na e talai mo yo. E tau tu pe le vanga le tau fa sele fa ia lauli. Wai le fa pe tu mama ina no o fo no le bidia. Tau fina tali atu ta to pokalami o moto Samoa no le tua. E le fa pe la e sa wa ia pe o ia me sao. Ada ola mana ia fu le fa no uma mala fasa e fa tasi fe mar sunga ia lauli. Mala ko ke ya a se va tu fo e se le o ta to sai. E fa pe na fo le talenga ia la pule se temio ma no ta to pokalami. Pero tu langa na e fa wa talenga mo yo. Ja. E peo tu langa le te la foa. Mai nu le nei a fiafi, e afu. O le mita upu le nei. E te lele o ngaunga o
o tua pata tua on ta pul nei wa pe no fa yatu a fai o le o ta penga la uli nga moli mau ma abe lana o kile ro pla la me ave le o le fai me o lan ka penga nga moli mau ma ave le ai wa uma ona dismiss le le case wa uma dismiss le o kile lo ke masalo fa de ta inga po le lua tolu masinga kalwai e wale fai mai o yungi se tema e inga po kai milenga fai su enga le a fai wa uma ona longo le malie ele fa maunia mene o kile mama la malata le fo po le ale mena la yona to saul tama lungo le media o i le te nofo mo mafofau a fai wa uma ona sota ye leo ma fautua leo ya lauli malie o mea o mai na mai ele ai ma se fa mauninga pe folinga mai ata o malo yeta tununga ele tali ai na lauli le afu le advice leo le fautuanga leo le tali leo wa batu e batu fautuanga te longa le fie la au o te le mala la ya lauli pe ai sea wa la yo no ona te enale la fu le advice man fautuanga leo winga su enga ina fai tasi lava la me ilo ia tatununga wa abatu lole le su enga leo wale ai ase wale fa monia e pe wa fa solo tamale sa lungo le media e sa lungo le media e fai se awala falele fa bebese la tunu ma pressure twice ta poras la tangata ye fafu ma fa ta tonu tangata ye fafu ma pressure twice fa nga malo ma pressure twice leo wa for ta opu it's already dismissed it's a dead rubber wa umanta opu ai pe to sango tamale lungo le media le wala yam to vevesin ta opu to le fo le wala yam ta to veves le wa fa ola nei po kalamere tautawa ya ko fa ola po kalamere kamikiki la wasal nga pi ola me boy kusala le linga wa kango ko faile mo ni mo pelo lungo lalang ma fa ko singai kangaka ole me sa o telefo ole ka o la uli wa uma ma fa ko leo ele fa maungia ai pe ka le ko ya mai ka mai lungo le media ko ya mai ka mai lungo le media e ko faile mo ni mo pelo ma fa ko singai lo kangaka ole ala men ku na ko yo an ka upu yo ka pengeka uma sa ka mai lungo le media be vesi do mo le mea ko yo on ka upu ka pengeka le ko ya mai ka pengeka ilo yesili al mea la tupu to le foi la uia mai tau le mea ole mata upu uma anga sanga ka poto la laudi e fa uma ina e vai le tua ole tua e fai mano le tua e to su ela vai le tua le wala to mau wai fa nga nei ma dia da le la wa vele mai lungo le tama lungo le media ma fa vese lo le tunu le wota to vese ai le wota to tu la etro ta ko wolo la finga le me ko por la sa le ala sa lo ka mai lungo le media le ala ave lo leo ma tu wa ina leo le ala wa mai leo su elo male anu la to fainga o la to ta penanga mala ko muli mau nga fai le ala wa mau mai leo ia ai mau mai telefo no bon de anga fa pe kalia la auli makalia e kanaka ia le fai unga le nga mai leo ma fa malu lor kamale awale alu lungo le media ele se me ko ikupu ai pe tai o le sanga kamale lunga le media le ko be vesi le bia ai atea uia to la fo o la uli lava mua mentioning le mele la sfutolo se tema wa pe ya le winga la tala pe ya media ye telling na follow ka ka yo le fast ma tele tanga mata o le sanga fo le asa mo lunga po kalamele asiata le aso le ina wa umal fata no ngale la uli le fakasa le aso na so ai le mako kele o ka maka ile moni maule Samuel pe o i le nga ko sau e lunga le mea mo maka fo pe la tu langa le to le fo ole me yo uma alto e mai ngol tama lunga le media le la wa mau wa mai lo ma me nei le la wa matua afia i lava nai leo no mai fai le su enga le fa la tua ya te au ya ole su enga fa la tua le na fai leo ya it's not valid elo se me sa ole na fai leo it's not with the principles ole o ngalu na fa leo le wa so dia leo mai fai su enga a se tangata
e patino lava i tangata. Ana whaapeo susuenga lava mo leo. Ia, tau le lei. Le fai tau atu i lunga o le ariko le na saungi na observer. E whaapea mai. I le mele wa fianina leo. Wa uma lava ona tofi e le komisina langa ia team, po langa ia vaenga. E su e ale mta upule. E su e mta upule. O le to lua la le fa malolo. Pe le na mai fai su enga la au. Se me fa pena. Telefo. Yo tu langa na telefo. Malo, o te whawai atu le tūlanga le ne whawhanganga le tunu. E le ngale pauia o leo ia leo te loa e le ngale pauia, wa leo wa amata to lua lea, le sunga le ia leo. Ia, tamai tai le whapea e whina le, tamai tai lea, e le te vai atu i lunga o pengat whailangi, te le sa so tanga i lunga o le fast, le tamai tai lea ta ai lua. O te le mana malama la whina lea molio. I le tūlanga lawa nei, le lawa tātia i nā, o le saunuanga la audi ma sani whai, whamasina mai o e Samoa. Wai, o nei mataupu, e tinana whai atu o le mataupu o le whale whamasino, la mata le whamasinonga. Ai whai mai lava la uli mana kam whasal lau nei, ia o te le mana mo rofo oi molio, o te le maroro. Tātou te le maroro, ai sea, nanga o le whapea mai e avelon mataupu le whale whamasinonga. Ia, le mpailon tala noa, ale mele nei, leu whasal lau mai la ato ua, whai whamasinonga lungo le upeng whailangi. O te le manolo foi la, o te vili o te oe te sau e te whamatala mai atu langa uma nei, ia whapena foi le awhina le fionga le li whaipule le hero ia leala. E tato te le manolo, o le mea whilo whamatalanga, o lo whamatala lato kamo Sam, lato moli mau pepelo, ai lato leo whamatala ina le moli mau a tato o tau ofe. Lala foi tuain tātou whamatala inga tau ofe, langa lau awe whamsinonga. E mena na e tau al whamsinonga mai le tunu. Lala whapea le tau nuu ia, ai ana se tasi le moli mau, aina sunga ia Sam. E le ai wha mole, e ai le moli mau o tau ofe, o le moli mau na lewa talia e leo. Leo a mata i whamsinonga, ana le ai le moli mau o tau ofe, e le mawhai o na whinane o na mo lia i a wali i o li o marista mai taina. Tu lau la o i fa alo i tangata pa fa pe wala to soli tu la fono le li le o li o ma mai taina le mo molia tanu mai le moli mau tau ofe e le molia ina o le moli mau Sam o le moli mau tau ofe le wa sa we lunga mene le su mai le sunga la o li fa pe me le tunu wo te wa tu mai i le sunga ya Sam ia male fionga ya pole ai wa te wa tu mai e ngisi ke wo ku mai e ke ngofu ake e kuku e mafu anga lang kuku mai wa a ele vili ai ele o mai la ka ko ke no umana menga o swimming ska o le ia pule ai wa ko ka wa ia fa pule ai ora fa mai no fa makalanga wa ke i wa kuku mai oi ai ke i mo ke mi nga ko i na fa makalanga i da suko lo se te ma pa sa o le bele de ona sa me e ke i nga ke ale fa ke i wo o la so fia la so lo november le fa ke i o le fa mai ku do mo lo vinga nga su mai sema mo yo ma fina le sema su nga ya fe poliai nga su mai i le su ko lo se te ma ele ke i la u ale fa makalanga le november le so do fulo wa ke wa kuku ya famasino esa mo fa warsa no ngamo dio ya pe tu langa na tu le fo o matua tele afetena inga ye kom wi kala le wali ia ole mela ya te awi te le fo ole wa umma na fa ile ele kalia me nei but they didn't accept it e pe ele kalia inga la awi la manga o e file case ya te awi mo ia te trunga la le menga le fa uma no tau lo fa ku leo ele fa ma ngia ia mene ala le mena na fai ko yo a mai kama lunga le media eu ngo fa ya ngala nga mai le kama le lunga le media ko fa pa le mela ala la mele watu le fa pa le po Muhammad le fio ki Israel ai ko fio ki ala ko lo winga la fa matalanga le wa afia na leo ia lewa mata lewa fia nai leo ia nai tonu susu engala wa leo tato lo o leo ia na fa susu engala au le manino lava le sanu angala au lewa charge le leo ta o me mal so fo leo ta fa ia la na susu enga la na te lo ele ma fa ino na alwa mangi leo
Oina ia, mai atu lava whafonga ngā Samoa. Oina ia pala oi leo. O leo la tunu. Maria na leo se minsta. Po leo kako. Kau ke oi ave kako mka upu leo. Anga lua ku Samuelu, pau lava mea lau de fai, ave leo. Su leo. Ele ma fai ka penga nya yesu su enga fa private. Ai fa nga mai leo le malo, e mai fai. Ole ma kwa soli tu la fono le meto le fo. E te ofo se minsta. Fai le to nga me. It's abuse of power. Ila uti tilo. It's corruption. Mato dia la binale mulio. Mole. Le la wa tata no na muli ma wasem, batulanga ele fa pea na so fa ele lo se tulanga i muli ma wasem. Po ala va nei meta la no mai muli ma wasem. Le ma se me wa sa lo muli ma wa tau ofe. O le muli ma la le na tau ofe. Le la wa ngi vai le do la uli ma la to va. O na mo musu le fa matala le tunu le muli ma wa tau ofe. Ai wo fa nga le moli maua sem ma kam fai kwa i leo ai mana ia foi o le moli maua tau ofe e le iai sem le mele na tupu e le awai sem le mele na tupu sai o sem o na la fanga le tato taua sa ngala ia le moli mau le tau ofe fa apopo to i maisi moli mau lo ia nei ia tulanga fo fau o manena fai e la uli ma commemorate ma sem ma leo le ala wata fai fa pipi ia tu mal mai tai pa le mia mo fa fonga angala malam le mata upu o la toa na fa misnonga i lungo la to mo mau pepelo fai la pepelo la to mo mau e pepelo mala to mele fai mai pe fa malam mai fai no fina malam o le mo mau tau ofe le lungo pena fai lani mo dio ele iai sem in mele na tupu ia ele loa fo sem na mea sa no le ia ko nga bau ia mafai ia ananga venga na ia sa ia umala ia mori mau o tu langa na sa ia ne ana wa woki a ko maka upu ina wa sauta of vanga le sauta of en mori mau tato i lunga ele ve vesi ni mata upu wa fiula ule tam fai ele mafai fo le ona fai sembia langa ta tauna na yeni sai se lua fai fam sinonga tan wana tau nu atu mori mau tato moto Samoa ngole tua e ala tu ya tau ofe talo ran tau no tu tato moli mau o tato moli mau lea o fa malo lo ai leo ia o tato moli mau lea o fisasia e soro la au di runga wana le man tuina po anga fenga mai pula ai mase wa te msala te fet fe la au di deve ya sufa mai ya pe yo le lua ka sanga ka lo lua kas e fa pena mo tangata pepelo wa mau ona pepelo i lunga le ya per tu langa na le ta ti termine o tu langa le wa ngai me va nga le wa tu wa i leo la so fina ngalo mo dio wa tu wa i leo mo wa fa pe mai tele me pio me pio mai na la ko kwa inga le wo loka inga leo ya ko du ku sa le wa ave kwa vai la ko kala ya fa le wo loka ya ba amnon ko du ba amashon fa le kwa e kusala o le sau no mai la ia mo dio ila o ia i lo mo dio o mea pio la uri leo fa malolo ina ia leo o mea konga ka o mea pio ale de te fa mam kainu o le mo mau tau ofe le nga mau mai me uma nei i le mana lama te le tunu le ta o le mo mau le sunga ya tau ofe mo dio o sa o le o le mo mau le tau ofe le wa fisasi ya e solo pepelo a sem ia mala uli mala tau mala fasal lau e mo musu e matua e mo musu e tau swafa tau ofe man mo mau tau ofe e ala tu mau to Samoa ngole tu me moni na ai me sili na tawa na umma na tu mo mau tau ofe mana malama te telu tangata malam a to tele na fasia le fasel me ya ta te lo fa ya o le ila le fasal lau de le ya lona maude e tala no mai ila na mo mau o fina lo sem e ki anga fa ko wa pe sem o ki ya la to mo mawa o fiu e po family sem ai fai lava pe tu nanga mo na fa me so fina ngalo tu nanga le ne vola to tua i ai leo ma lo fa to foi pese tanga te nei leo fa le anga nei leo o le sau no mai la ya mo lio ai mo fata sula le fa pe mai mana ia pe interview la u di ma di mo ngi fatas ia on sa i lo fi i lo o le wa ave fa leo interview ai e wa ave le fa masinonga o inai na o mai el me tonu male ami o tonu lo ia fa masino ia fa pe fo i malo ia e fa ia fa matalanga lo to le
fai atu la suina se kanga fa mam nama tuai o le tulanga la we nei mo o to ma le fa penato manatu le ma nei fa tai maneto finangalo e vai o to o le wa fai lunga o penga te fai lani o tato moto sa movi ingo le to lo mali mai molio e fa matala le tunu i le mea tato te tali tonu mele ye temi nei la fa matala le to le tunu ona tu fa atasi le lunga o le fa fonga anga o Samoa le ana wa vai atu nei tanu mai na mata apu nei ele moli ina la vale le fionga le di fai pule ya le hero ya le ala aisia ele se me fai na moli mai le lua fe lo sumatasi o mal temi nei ele ai se me wa umma fa matalanga e fia na lato faia ele me se me ona ele ai me se me e fiu le fa atali fiu le fa atali me le temi na mli tua ele ai nga o kala la mananga fai le fasa i lungo pen fai lang pe kai ange ingo vakwe ka ko moto Samoa ila sufitu yuni lena batu e tatu fasi e lua mistalo a fia ta upulea o i kongwa te tali tonu ai lenga maka mai plan al vanga le nanga vai merle la mo ele la wa maka mai ngil la ko fau nga le wa fiu e fai ele ma fai la vai le leon ka dia inga nanga ele fa vai ele yai sen o saulo mo tau ofe apo leo make sense uma yai ma moli mau kali kong leo ka mai fa maongi lena wa kadia lo o le upula le tu mo nei lena moni mau ka ofe le wa fa manolo ngai leo ia sori kula fong o moni mau ka ofe le wa location ali le o va ama lonko dua kan reso ma kele va makananga leo ai de fa vai ia moni mau ka ofe do ma punga mai fa for kelo me pelo sa ka ofe laudi ya o tu nanga na fa fonga le tunu ka ola leo o le mo so ma kele ka leo ia o tu langa na tu le fo o te le Italia tu leo o le si me se na fai pro kalameleng yu sila le kami kila wasa leo pi ile kemi lenga mai Samuel fa sala lau inu ngolanga pro kalam ta kaunga mai leo mon mau ka ofi kaunga lua mo mau mai mai le situ pe a fai unga i o tangata fa sala lau e mana e ngau su ela mi ton wa le mi ton na ale ala ngamele fai usa makwa manga o fa ko singa le ku ia kali kong le moli mau kama leo Samuel le wa le ngama fu le besel me ale na no ma wona vala au eta of e batuta wa fe luna faisa na se la tal no ia fa longo le tunu le moli mau fo le situ ole tu langa la to le fo ila fa longo ia la au ila na tala le na fai la fu tolu le setema fa pe mai e to fa na moli mau e lango ina sam e pe kinga sam no fa le mo ma fa ale wa patu le mei o to e vese leo o le tali ina leo to e mai fo le meo leo to e mo leo o tu li isi leo le wa fi isi leo o to e ma fa le fa pe ma salo la mo li mau e fa la uli le na fa pe mai e lango ina sam le o to e ta ul me sa leo iyo e o lo ia na ta tununga ile mea wa leo to e mapunga o mai lunga le mea le wo fai mai wa mi mika mai fa mai fanga mo li mau le pe kinga sam ai o mai ve le masas longo winga ai o mo li mau ia le wo ko e ka le me sa leo le wo mau ai lo malo lava molio o lave fawa e sa noa se kope mua kuation taliaoa pai o tion taliaoa fa yo folinga nga nguko lo kamama lo kinga ia adu ese madelai o ave ko nguku ko ke fa sanga ima fa yo mea nga la fa ye ko kausa mingan ngeya fia o ai uma awange ko wala basa me kasil maleleanga lalangi ai awange ko mai I pe fa yo ko nguku nga folinga nga nguku lo kamama lo kinga nga fa nga ua o ma lo nguku lo po ai o lo paelo ya nele ya fa wa sa no anga molio fa malulu kwa molio ya awale ya fa taenu ia mo pola mo tu mai tua ngai ka kawanga kare pe la lo pola nge ia tangata yo tangata o sao isa tani o lato mafau wa tato te amana ia wa tato amana ia ele o na lato isa ili me moni le tau te fina le mi ton iyo ia tau te tala no ia wa le fa pe kala ngo mai la ko mo mai ku wa ile ala nga me ngai ka ko ngofo o le fa ka kali ka ko le ka
kali la me kongo ka ko sa ini la me kongo mele pe no fa tuto le fo ile mele mo li mau nei na ta wela u le fa o te le lo po fe o ye mo li mau ia wa so far na sai male la boy ele fa pe mai o lai o fe la isi mo li mau ia fa ia ka o mai back sam ya te ula ia e pe tu langa le was kia ele le ma kwa pe pelo ele se fa maoninga ona ele ni mo li mau pe pelo tala tamale e se vela me to la fo au te le yo o tu le o le la fi tamale boy le la alena mau tanoanga ai fo la uli ma sa vea nafi I lunga o le la leo a sa vea pa pe mela o lo sefe sam I limo lo ia o lo sefe sam I limo lo ia o te le o lola o ke lo po ai lo ia e ta o la uti boy o pa te a uia a fai wo ia se search warrant a leo e sa I le Samuel ele te tau to ta fie se lo ia o le lo ia valea na to ta fie tama wa le mana o mia tamale e sau I le official lawyer si sau e ta o le amio tonu pe a fai mo bo I le maea uma o na fa le nga ina le le mtau pe o mtau la auti sau no e la auti a le to ave tama lunga le media ya tau ia o matua fai le mele o fai o fa pa o le fai ia le la o le lo pra me la fai bo I le le wa nga isa o tuni e tu la fon me la tu langa le a le la wa ve ma mea la te ia u fa le nga I fu leo bo I le la te I lava wa fai fu ma ka nga luenga leo o fai la ko mea la ko kuwa inga o le ma fai nga fai o lo kuwa I leo o le se se kam fai kuwa I lo nga leo ai se al me la kuwa I fu leo ai ma se me la kuwa I fu leo to le fo bo I le wo na afia ina isi tangata ba nga ia na lafo upu mafa upu to le fo na lafo le komisina ma le tanga luenga oka ta telefia fa longo ye to le fo bo I le o tu wa ile komisina I tonu o kengi mafia o tengi la wai aisa o le komisina fa se kangaka o kangi kuwa inga to le fo I was sorry kula fo ele ke loka bo I le ngari le ale fo o fai mai la loka le me ke awa loka ya le loka le kala fai lunga e fai kala I wa lafo komisina le ma kuwa inga ngi e o fai ka ko ngi to le fo bo I ai ngofo ya le kulu mo le official leo inga Australia mai la lo vale pe fenga ku inga leo mal komisinga e mai leo va ku loka ele ai se ka lo tu la fono ai mai se la va leo tanga luenga leo they are the law enforcers of the country ola to fa ma lu tu la fono ma ai le pui le tele mal file mo la tu taulan fa lo leo bo I le kau nga fa lo leo fai so enga leo ola na fai mal fa maon ela ke ya ku ai fua wa fai la ko ku inga pe pelo le wa maua ia ke ale fai fo leo bo I me le nga ka fa ngo to le fo le mingska sa ngo ngal mingska le ka fa longo kwa sa wo lo fa longo pe sa ia ngai o leo ka ke o fo se mingska ai ngo fo ko e como fai tu ala lo lantanga lo ngal malo e ka mo pui leo e ka mo pui se mingska so se mingska pos ka ngaka fa lulunga ka yo malo e te tau ona pui I le mtanga luenga leo e pe tu langa le to la fo e pe foi la e te tau foi ona molia na lo ia tu la fo no pe awe o la ia la tau sem ai te tau ona fa ai lo ofisa leo langa le wa sau no mai le fio ngal komsina fa la wa tele o le fia mana o mia sem tu inatu e te tau la ona molia lo ia pe awe na sau no fa pe na lau ma molia tu ai fo I male afino la uli le fai al so nga tupe lo no winga o le lo umala vai la uli ma lo na inga nei me ia o me umala na ka o Yesu so nga leo ma no ile wa nga ia fai ia Yesu nga tupe ia wa e kasi level ka ko masa salonga o le wa nga ia le fa la fia tama e fu lo fai so tupe so nga tupe a fai fo la mo i fo ni leo ni lo ia o fa la fia Samuel alai fai lai su leo e tau fona afia tu la fon ma no ina tatu numa o te lango ina na tu ainu ma no ia po le fa fo angal mamalo tatu atu no ia e fa mo ni mau ne fa me de sunga la uli e final ai fa tasi mai ia e ava fo mai la uli ia good luck po feo ia yo mo ni mau na e fa
o me umana tu le tato pokalame pa me mau tino al tato pokalame mo lio e fa le mo mau ro fa popo mai lunga e le mo mau ta ofe no ngo vinga o pa so na ma losi tau ofe ma lato team a o le ai o lafi sem ma fa wa mai la o si tato va aila po feme sa o le fa le pina le a fa pe longa fa o sem malang kamo pule ai ma leo i ko dua ya o markes ka longa ba be longa mo dia fi pule ai yo ma fa manolo mai a fa pe o fa manolo mai e leo se fudu aso wa ka fa manolo marka ko palmenge mar fong fikalai ia sunga pule wa leo mo mau ki ngoa i lunga fam singonga le tunu wa mau ki ngoa wa solid kula fong wa mena leo fa mai nei la to lunga o le fai fam sinonga le atunu ata to le tali la modio ata to le tali wa pe wa mo i kala ngi kanga o le mta upu le fa pe mai o ave leo fa pe lo ave o le lo yesidi le fa mai la odi pa wal me le fa tali o le lo yesidi sorry lo yesidi fo ilang fa mai to la ave fa mo le wa o man ke no wa o man ngar venga lo yesidi no boy o ka ko ka pe nge kalam ka up wakwai lang o man ka up okay no plan me pepelo mai le tunu fa mai o le fa kali lo yesidi ke fa ya ko no fa atu la fo o ke le malama pola me la ko ave lo yesidi ma ave ka pengika o le wa uma kali e leo ya la kali e leo e le fa amaonia mo ni mau ya samuelu ma me nga va ko la ai pe mo fa ya o ko mai la marka mai lunga le media e koe whaalu ele maka upulunga le media. Ala wa umanga whai leo so enga ele wha maungia leo. O ngā ore kau ma whai lava. Ia whai se awala. Ia whia le ala. Ia whai lava se awala. Ia koe ele maka upul kapengeka. Wha o ngā le awala wha kapengeka. Koe ave lo ia sili. Ia whai lava se awala. Wha lele. Ia te au ia le makua ivo lava o ngi. Koe ngaka mo lako mawhauwhaunga tu le afua. Ivo. Ivo people. Ele se ka ngaka e lakulo leo whaktea oi malie. Ele o tamala ele fa maonia me ka ki ai no ale ola le ko Africa mai lunga le media le mena le o tupu le o Africa mai lunga le media fa pa le pom ai pa le pom na mai de fa la fu o tie le wa makan ko ulu va ngal sifi nga konga ko yo o kula le kulanga le da ko fa pe mai le afinga le ke le o pi o leo ia ma wa ka wai foi leo ngal aisha makulanga fa penga mena le o ko mai fa fam karanga fa penga ong sa le wa mo leo ia ko lua o le leo la ia o leo ko lua ia lenga le fa malolo o leo la ia pio nga leo pio le la fa malolo me ka o leo pio o nga lenga o fa so enga ele approving a kom singa ele follow procedures leo bo wala o fa so enga I kua ia la au fa private ila lo fa ko nga la au ele e ko fa ko nga le il kom singa man kanga wenga la wa yele le team male al kanga wenga ye fa so enga ka awa soli leo ia tu la fon pe la tu langa na le wa fia ta lo waila leo fo fa inga wenga ia ma fa private investigations ia al minstale o fatoang ele ia proving al kom singa pe la tu langa le to le fo o le pio langa le wa mo le la fa ka ko leo pu pa a le mo pio o tu danga le nei o leo ia to dua le mo maua nanga le fa mai le a fia leo mo meu aisa mo tu nanga fa pena ya e ka kawa ko so e mo ko dua le ko so e le ngaka le ka pule mai fai kua ko so e la ke loa la fa matala mai la to la fa matala mai la to melana le tato te finale ia le la watari mai leo pio yo maua au te loa e pe ko ru pe ko fa leo ka nga maua le mele leo ia le nga la ko le fe me va nga le pio ya on sa ila la o mai fa fo ko leo pio yo e ko mai au ko ka leo pero tu langa na e finale pe foi la ya nga ye le pese le si fai pese morio ya nga ila ba fo inga leo ma ya le ala le wa mai nge le aila o le awa mai ya leo ia lo fa mau te lo ai no ona wa se na tangata por me fina ta tele tio fo ya modio la ke le kio fo il fa fon anga le tnu fa se po kalame ya ma le sunga ya lauli
Me le foi au ni tatou popole te le nei tangata. A fa se ina nei tangata. Ia le wose se ia ba am long for tu. Ya, o se na na le o la play me. Ia o le pela lo ngali la le wa fia tu la fono le ngali le wa ke le maka we la ua ini me. Ai o le video le na sen mal tangata i upu ina la. Il komsina le man tanga bon. O tu inga nga lava to le fo. Ma dia la. Au fela e me fa mo. Wale la ngel ko fa PFF si le klo fa singo le ngali ile. O ingi lo fa mo e fa si o kanga kar komsinga le. Tali le ai. O ingi lo fa mo ai sale komsina le. Tali le ai. O ingi lo fa mo o fa o fiu komsina man tanga wela le ia le puli. Tali le ai. Wai mo king ola e kal fa longo. Ma dia la. Tali le e mo king ola vai a fia le fa msiong. Lo fa le ngai kanga ia. O ngale wo pong sai ka inga. Dala e fai lunga interviewer al miskale fa ko ya lau. Kalia le fai unga leo lawa batu ya na ya lau. Kalia le fai unga nga baku yai. Kalia. Wo umar case. O le vang fai leo. Ele kalia me ngai. Le kalia is dismissed leo. Wo dismiss le case. Le lava ko e mai le kama lunga le media ko fa vesi e ka ko le lau ka ma fonta to vesi. Le fola ka ku la ia. E fi ngau le me kongo le mele le la waka ka mai ata tau le na le mele watu oi sa auto le fo ya oi sa ya e sa auto sa ol mele tat fi ngau watu no i le ai se la to la no fe to ma la no fe ko sa auka ko wal leva te lina langi mai la to ya le fiongo le fai pule ya le al pule ai o mari te mine ya le wa lokal skorua ai fa maro lo skorua ale la bai e la filafi di se li New Zealand wa ko yang la ku o se moria le fa ke family le de po le ke le pala mo ko nga moria le simia e ke kali kongu wa ka kau fai unga le kamai kai pa le mia tu nanga de wa ka kau to le fo ya o talo te mata pa le mia la o fionga sa fa pito o fionga sa papa sa o fa na o ti ala fa tuna o tu ya tua mania da me melo ia fale atu pola pui ali mau pole volume fale atu ma dia da dau lama faile sau fai unga no fionga sa fa pito in tau pule min sta nei o wa fie tu langa ia e pasol tu la fongo le ile bala au leo mai faingi investigations fa pe ale se foi me no fai atu pe sa si la fie el tamata pale mian mele wale o toso mai le ngofia me tono tau pule ole mea le te talo to le fo a fai fa fonga mai pale mi o te tau na fai sana fai unga yang ning sky tu langa le matua unga level nei mena fai o fa tonu leo mai fai su nga ku ya te o su nga fa la ku me le fai le ma fai nga vili leo mai fai nga su nga sa le mena e o inga yo sky le ko ke do e abren ka pu leo fai leo su nga mo leo ele fai leo su nga ska nga kai ku no pero nei le te loto le fo fi fa nga investigations very private et yalu haya mo private investigators fai leo mai fai yo su nga al melen fai min stale no kwa ka kia la vaso ele wa fi na leo la tato va ai la po ai pe malos il miskale lauri pe malos tu la fon la tato fatali foi le fionga le mai pale mia ya o te lo foi le na fia si uso ya olo ua file mu lava olo ka u fole so fa olo i finale dei me na taua ya o te lo la ngo fongo le ya olo fa pe ke le malam lam nei tangata ai wi le la batu sin mun i le tafata tanoanga le na e sa no ai foi mai fa pe mai le sunga ya le sunga le le o sa venga oi le lang program tano avangoi Dena ia fa pe mai ai no wa e fa yatu lau tala fina le. Ole au nga oi. Yo. Le au nga oi. Al mele fe tu fina le fa o tapo kala memorio. Le no fa no ngo fa pe na fa mtalanga e fina le tali mai ai ale ta fa ta tananga vai asole. Le na fa pe ai fina le ai. Ya, a mai lo akan abatu ai al tu pe fa pe al mena le te pi ngake ba ai po le ke ngau ya le tu tau te mai tai ya la ngai ofa le nei e vakulo no fa no ofa mai o ye fa langa fa le
Fai langa baby factory pola erka unga leka. O leko kongi anga family support o le mena te atai o te le loa pia wo kusa sabea malaut ai no mana mai na maka upu ye ve vesi ele tunu ya o ke le loa na ya o po wa le te fai lava nunga loto mama le fa kuskusa mai voi loa ko de kumu e fai fa nga si mea pepe a kamaro o sabea no ngavina ai ngana le dei fa ma mra tunu pe se ko fo tunu e fa ka mengi la ko pepe na nga factory nga voi Asal. E mo ile ko ke ile. Ka o fai ka lo fala mo lo fa le ke iso le telefo. Okay. Okay. O le no kali e kuilang kala fa pe mai atea. Avel tu pele na batu le lu se la wafe. E fa pe te alo fa ta we so to lu po sa tini. O le lang o kali e kuil version ke ku ngo fa psa ver. Ya. Ili kau fa kau ngi kenge pon kai ko ngi kupi. Ngar ka ka fa vale vale ya no fa kau ye se ko lu po se kenge se ku. Ma ka ka le lo kau kala. Ele kau suenge kenge me la ko. Ai a fai manga o son ko lu fa kau. O nga mai le langa ku se kupe fa le va ku se kupe le fa kau son ko lu. Pa fa fi fa kau son ko lu. Le nga ka le ku ye. Awo ke ila lo fa lo ku te le fo. O fai mai ka ma lo o fa pe mai. O nga ia sa vea sa ele nga baby factory. Shot. Luas full mal varu ka mai. Tere wo ke. O la nga ke tere o le ka vini ai. O le ma fu o ke. E lua me ma fu ka pe por kam mai o le anga le. Si so pe o mai. Lona lua le si mena ma fu ele tere fu. Pa pe no pe sa vea o ka ma fu pe o ke vili ai e o vili ai. Fu. Well, meo yo pisingisi a baby factory. E pe se casual name felle le tato lo le tulanga le o ia il termine le technology ma tulanga le o ia le vai tau ne tato ia i nai unga li matina ia fa ngata na mo ta mai wo ola ve tulanga felle wo fo mai ma fa nga mo meo specimens ma mixi congo labs ma fa nga test tubes felle le tato lo pa nga test tubes e ngosi ele mixa ia le specimen matulanga pape na vele implant di tono sitina ona mo ele le mai tanga le tina mo wes fa na pe na tanga ta fo ia wa o matua test spread lava ia mon ta mai le ka te maka lunga TV ma dia lava o le telefona io tupe ko ko ngai na li ia ile email o ma ko ke le la por kupe o si ngali e o lunga kai us ko fa su va fe ele tupe tongi i fo mai ma laboratories ia e ngosi ele e fa fertilizer ele le fa mo fo vai atu lava le fa fo nga si tato tu o le mena na ne o te ia fa pia lo pe se factory se laboratory fa pia sa vea e fa ia me ia fa fe usua ia ma mix mo me o tu langa e fo fa me la sa ia langa baby factory o le mena lo ke nga ke vile to le fo wa fa ia mo ke mga mai se la langa o langa laboratory fa atu nei Australia wa o foi o tanga te fai business ale makwa ale fai mai lus fu mal vanta mai tina manuia mai I na factory le ale te wa fai mo wala na tawa na fa mai lus fu valuan ta mai tina na mo mai lana na laboratory le po langa factory wala fa langa o ile o laboratory ongo se me fa le ngosi mai ta mai o fa pensole fai la luas full mal valta mai tina maua mai lana peso onga mo ko milio nge ala vo saber ke mingi fa pe wa ko mai ki ko kongi kupi al ma ko milio nge au ke fi lo foi la po fe la ngi ta mai yo alus mo ki le full valu wa bia tala ya sabe o lo tfasa olan tala ona yen tala fai la luas full valta mai ale to tongi tu tangata nei ke minga mo ko milio nge ka ka lo saber so ora fala que fia vili so fa ku se sila la langa pepi langa pisingisi nge Australia pe tu langa le telefo o te ngala ole ala o fionga mo dio no wingo luas full valu na o pepi o mo me o pepe nga osi ele ni pepe nga luas malo si
Mo ke ia kama sole fai mai. Esa wai le si vale. E ngana tis ya. Ole mea la i telefo. Mo ke il kala ngo mai le mea le. Luas ful barka mai kinga na osi malanga baby factory. Ko ke ia sole fa. No vingana apa pe wai lola i le monio don sanwan. Wai fa mai le ko kongi fo langa family support. La fa mai le. Longo vingana. Afa pe ole dosu valunga. Fa popo ko ro makabeki fo le ngaru ka eri mai runga ia. Yoi. Longo vinga. Wa ola. Matolia foi mele fa twine ya. Ia, o le mea o tangata whapena mo lio. E tele lava na o ia fo mai. E oi tangata whina le mau mea, tangata ata mamai mo ni fo mai, po ni saintisi, po ni tangata e loa la tou, ne te mo umbatu la tou soifua. Ai lai iai le tamao ainga le ata mai tunu whapena. E oi la fo mai tangata whapena. E le o tangata tara pepero. Nei whanau mini peipi, e ke o whanau mini peipi, ngata mo kua pepero lava. Fai o pepero al ngaoi. E oi tangata ata mamai, e fo mai, e lohia tunanga whapena. E leo, e whapena, na o se tunanga whapena, e la tawa vai etu. E vai fōringa. Longa minga, e kasi ana ka vai, e mga miel tia nei. E mga miela, se sau ia tokta leo sa le poka name. E wha amana mai. Pe ese sa mua wo o le natu langa. Wa mene ma te loe mātou ia. Na o tangata wa e loe fo mai. Na tangata, e ona sau fui leo tina, ma mata lia le tau le tangata lea. Ia. Fa fenga ni ga ka kala pepero nga oye, a vinyanga me fa penga e face me. Ai mo kwa le a fa pe fo ia. A mai se TNA yo se kamikiki anga pepi e mi kai mai. Ya, ka ke ofu ka ika sole. Ka ke ofu ka ika. Lungo le pepelo lungo le pepero. Ale mea telefone o que fia falar ye. O que vai ku si uso pe o fale tonu ma fa fa. O te mana o fale le wai le ngai Australia ko kele ia fo mai vai fo mai ma fa fa. Psychologist o meu counselors e. Sabe ngai vai se fo mai ngai. Ela lo que fia falar o pe ko ngai lung pa se sa ma que vai se fo mai. Ya. Ko ai po se meu fale tonu lon ma fa fa. Ko konge ko lo mana uli mal fasal lau finga le. Ava ko mesiaki. Yo, e nunga ngati o mai. O kala ngo mai mo factory ma lusu val ka mai. O ka mai ki so. Foi lá, lá ko kongi sanga chao support ka mai ki lu full val. Ka ngola o e fa kuskusa, al melhor chao support wala me fo elo. Elo ko kongi ka usang. O isi ka se full wa fe lusu full wa fe ka usang al me ko kongi chao support ka mai ki. Pa kele la lu full val pa pele lu full val. Ma fe la nga hola ke mingi. Presidente, po malo lo si mangi ka mai. Ke o mama ingis ka mai po ngis ka mai ke mau se mai king of disable ngis ka mai ya ngai ka mar ngai lu full van. So pe o valer kama sole telefone mal fa fonga nga se tato tu. So le vai ka pa wala ska ka fa sala la sa mi ka mengi nga paper factory je lu ngole. Fa valer. Ale vai menga o polícia Samoa. Fa valer, o ka valer la. Ale mai sa het po no polícia Samoa. Ma kwa ka valer ma kwa o nga telefone. Paules ka nga ka skopa polícia sa ka lango mai nga paper factory man ka mai ke lu full van fa mai. Lo nga lu full van ka mai nga mau mai nga paper factory. Vai fa valer. Ma fa valer. Paual me vai fa le sole el pese ya Sam, leala. E vai valer pa le fale anga si uso leala. Leala, Sam. E lo kala ngoma el paper factory ma kamiki. O la nga fa pe ya le sunga esa via. O le wo ma na mangai. O le ika ya o fe ko ma o le ngai o ma so fa va so ku la fong. Ya ngale sa o le fa misisi me ma ngai mo le ku. E sa pese mai le mo le ma pelo Sam. O le mena le o fia foi ya ke mo dio. Ma ngai ave de ofa. Sa siaki lo nga ma fa. O lo ma fa lo wa kiding le ngai foi man ma fa o kamo le fio ngai ala ulia. Kan wele wodi ia. O le sfia di ile Amerika. Mo ka le ngan ma fa. O le simia.
o le si mea, e maangai al mea nga, o ke viri ngai si usu, sau ngai mai se fo mai ngai le, ke le fo mai le ngai koe kau mofi, ia maua foi ma sesiong ko lua ngai pe fa pe mga fa kausong ko lua ngai, em fa yang fa kausong ko lua ngai wan mea nga kala ngomai, na kala ngomai paper factory ma kamai, ma le si mea, o ma si kere fa longo ala aus, mo susu kere ala uni le rile, le fa pe la kau afia foi, man ma fa fa, ka tu langa le to le fo. Ya, bane dei, me sinina fa funga mai ia de sunga ia sabia. Ia ngau avaku foi sis so ankele ade. Al moto sa movi ingaletua, e ala tu ia mulio. Ia ke sa kilo ma fa po de dei. Ia e tu nev avano, e fa ele leo to le fo, e fa ma funga ta modi fo, e tamai ta moto ma ta po kalame. Ma modi tu fa maro, ma fa ta tele mulio mo sa ta ua. Fa ma maina tu langa ni. Nanga lewa sai nungo penga te whai langi le keisi lea, ai le yo tono whamsinonga. Ia e lea ngā whintato nofo, tau whintato tali atu lato tala pelo ia warwha whonganga le tunu. E tu nei teimi te whaato whamai na mamaro le tunu, la se e tatu pokaname. Ia, ma lo whaftaito le foa, ia mai se foi o lau fionga inu nea fiafi, mo le tato whaasoa. Ia, o le tato nauno ta inga lava ia finau lea mi o tonu nta upu le tau te whaasoa ai. Hei lava se tūlanga o talanoa, le lava tau te whaasoa ma tātou talanoa. I mo meo, mo li mau tutu, evidence ma factual information e tau te talanoa ai. Maari e lava. O te avele ni ewa noe whamalulu atu ai le whafonga anga si o tātou atunu. Boi. Rafewe e se upu ma se tala ua le tau te mali i whafonga anga si o tātou atunu. Poto lava tau tai ia i foli taimi e sasi ai. Ya so tuai ia malu puenga nea fiafi tu langa fa pea ai to le foa ia manuia tele ia tiute ma faiva tu toyo tato po kalame nea fiafi ia fa manuia te fo i le tato watunu o maua mai le fa fonga anga nea fiafi ia manuia tele ia faiva ma tiute toyo la fiafi pasa usongo tu toyo la fiafi manuia foi fe au tiute mga luenga la fenga ia nei mai as to le foa mai u ia soifua ma ia manuia soifua ia malio. Ia, o sulma le iwa minute wa te ai nei le tu la iwa I sini au se talia. Tato po kalame na mal fe talenga ia molio. Moli lava fa malo mal fa tai le talenga ia molio. Ia ono olona nau ta inga lava. O le sa ilinga lava o le amio tonu. Te le tupe wa umana ofa mai e talenga ia molio. Ia ai le ai lava ma se tautalia ina mai. Ia e moni ia mal fa maoni. Ia e moni ale tato fina o tato fina wa nei wa ana lato si la fia ina e moni le moni mawa sem wa leva na tongi mai te tonu se tupe e mawa ia la todi se la wafe mo yo e wilea ma lo na va Samoa tapuai e le to atele stato au tapuai a le matua to atele lava tato te au ma le atua ma na angelu le anga le tato te fina wina le amio tonu wa le atua. Ia, o le pesele mo le atua I fo ia lo faanga fe talenga ia mo le o ma le ai ngali li liu mai ia wa faai ua tulo le hero tato po kalami ai talo sia ai maua le hero le ilo po waka angulu le fionga I le ni fai pole.
luas fulu male tolu minute ua te ai nei le tulai vai sini au se talia. Ia o tau mwhai atu a le musika mātango fie le Viiga o le atua. Saunia le au whai pese e whakasa mai apori Maota pe ona o tau sila sila. Ma mai moa mai ai o le lava e tau mwhai atu tato. Feso ta i atu i Samoa le whiunga le li whai pule. Ia a whai fo iwa o le ale maua se avanoa ma le whiunga le li whai pule ia e le isa me o iai wa. Tari tonu fo iwa. Leva po i Samoa ia la tau ia ai. I leo te vai atu ia ua afas fulmalua, le la afas fulmalua la whaasolo le tāru. Tasi ia e le isa mea o iai wa. Mana ia fo i tata mta uputa le fo. Peo tūlanga na iai wa sa masani lava na mua le whiunga le hero ai tamai ono tato i temi nei le whinaunga le nei. E pi whina le wa halu solo wha Sauwea mea. Yo e peo tūlanga na iai. Ia le lau te latu i whina le o le whai mai ia whina le matu wasenga le temi nei. Ia wa i matu tangata wōru wa aloa. Nea whai mai e sunga ia masa e whili pale taonga mai se kole come down. Ia e wila wa lai whautua me te au come down. Ia le adu fui o wa aloa masa. Ia e whapena whinga mea tātou. I leo se mea te sau e whaatonu mai o te come down. Na ia ito ina malo mātua e whautua ina to le fua whamole mole. Mera lea, le la alu la oi lalo le waloa. Whapena whainga tātou mtau. E le taria ina to le fuantou whautuanga. Ia whainga kalianga ke o karu kongu mea pepelu. Pelu tūlanga nei iai. O ke kalianga karia whaukuanga kakakara sa. A sa rosa kakara pelu whai meki. E kusa pe manga ia nang whaukuanga ainu. E anu al waloa. Ke li koe se whangoa. Ia te awia nai mato i mana ia na e le se velu kako po kalami. E le o mai inga kakal pepelu. Mase, ia, mania oe, ia, ko whaso i fua. Pio le tūnanga na i nuu pere se toi vitasi atu le whiunga le hero. Ia, bile tu lo lea, langa e tatalawana, bili pia le hero lana teimi, ia, petai ane. Lewa kawa me mole o ia. Ia, alewe. Oi kalo fai le hero. E whamaoni ia le hero ia tātou e le, tai e whamaoni lava le hero. Ia, patpati mai tātou. O au nei wau tau whai atu atu uia wa. Wa oso mai moli o no taimi. Ia ai ui lea. Ia, e whainga tāte, i wai whaapea wa whaangalo atu la wa whiunga le hero. Ia o lea nganga whaaloalo, ia i whaafeiloa i la wa whiunga i lea ni whaipule. O le tu malo fale ata numero tolu. Malo lava le soifua manuia, malo le ono sai. Fa malulu atu lava hero. Taluai ono mta upolo ta uai lo suafa. Ilunga le upenga ta whailangi wa sai ai oe. Pe yol mea le ufa mua mai ai mori o. Se itau tete e atu ma se itau tali atu i tua inga ie. E whai ai la wa fionga e wilea. Ia whaatai lava papale mai. Ma lo tau tua atu nuu. Ai mai se lava tau tua i le atua. E ala le tapua inga o ala atua i le. Tapua inga ala wa fionga i le hero. Le wa fionga le li whaipule. Ma le whalitua ma le ai ngā li. Ia. Ol mea ngi le u fa pea u ka le valu ka ya o le. Ia patpati mai tātou. O ka mai ka ia leo mau salafa le. Malo se fo mo malangi ma. Ia, ke no sa se lu al tātou por kalama. Ia, malo le fai valong sai ni u ka kwauli le lo ya son leva ya so ya ma lunga lava le lofo malanga le tua ya tu lo la fon fia mai male taira ma na yo lo pea ya vi ya le tua lo na lofo malanga le ma pena ho e mo ilava o le fai ka kule mo ya kula por kalam ya le lava mo war manos malanga le mai ai a vitai ya wa kile ho manosi yo mo fia ai il sono fai o changat Kalo fai. O mongiare o porcusi a muia e trai foina. Ioi. E muli mai alka ko kawi. O le au a mata na lata mai asa aso tatu te fia ai. Ia ona ai o le fa pena ona watu le au lidi vau ma le au.
fai tala ma le au. Ma le au fau fau. Tu vai foi ina. Ia le lato no fuanga e tau no ia. Ia e tato fa mahalo pe ia. Ia ele mea ua tula mai ua matuave vesi le atu nui nei mea. Ioi. Sa tau leve vesi i le teimi fui nai ngā o mori mau. Sa tau leve vesi. Mai le mori mau le sunga ia Sam. Ia watu fo le mori mau le sunga ia tau ofe. Ia o peila ua mai lo mori mau ia i runga. Ua ve vesi e lo le mea. Ua ve vesi la o no mori mau. A le mesa iai. Ua fiu la wanga le tau wha vesi. E le mawhaina ve vesi. Nanga e, la whai loa fwoi tala fwoi nale ne whai mai ia le tuspa ia, ina wa sau i o ane, e sau e teu le ala, sau e teu le ala, ia, o sau nene moni mau asko inga o Samuedu, por sunga ia sem, e sau keu le ala, a wale moni mau tau wofe, ia le ala, o le ala wa tupu mai nei, le ala wha maua, le ala ngoa i adi manual malo, e wha atino lo lato ngalwenga, i le tele o te mia tua ia oe, ia le wo o me teimi nei le ana na fa marulu tu ai ua tamu mua le tato sana o i fe ia modio ona e te le se sao modio i le tua inga le o lo ftelenga ia le ala wa mai atu modio peina ne wa kau calm down eu foi le fasa fa mai tole fo calm down ia lo kau ave de ba no bona fai ai to te le fa tu ina tole fo e fautua e tole fua e tangata matutua. Ia ava pena e meni ka fa mo ke a le fasa. Ia le waru lo valoa. E kusa pe manga ia nang fau kuanga. A tangata o le moka pe pelo ka fasa. Ia le waru valoa. Pe tu langa na ia. Ia au le langa fuina le. Ia e mo ilava. La fitala fuina ko inga fina. Ole olo awai se mean me tauna e tu sa pena le awai no poto ya tu sa pena le 5 minuti awa va ai tu lava mamaru le tunu wai fio me lunga tatu po kala mel hero I wa lava le mo mato yo he to I lava le mo mato o ata lava ina wa fesili atu sia of friend ya purotu purotu fo e de tenen ma wa maftanga purotu tu a finale e fa manvia mai ya ta po kala yo te fie fo I spoka la me mau te fie la vai pulotu manamta o fesile tu pulotu ile fe mele minsta o le lua vai toru lo mo lato ia le ana fa mala mai natu ia e finale toru furu maleono ia fa mele le pulotu ia le fe atu fo I nona fa fingo olangu mela ia e le fika ia le lima sumatasi no fo ia le ana e fa sa o atu lo ia ele ai e 5 sumatasi tu malo e 5 sumatoru no fo al parmen ia e faila le tolanga le I lungo le 5 sumatoru le 5 sumatas ia tasina me ta una mana ia te le lu fata tanunga pulotu ia fa fonga fo le sia fasa la ia ele fasa ongo na do vai to ia wa kau le pisa mo fo se do vai ko lunga le wa fa mama ia malo a fetai a tonul ole tulanga lele ole mo la no I wai pe fon tap no mo o fi wa ia pulotu ho yo tele to e ele to ya ai peta yani me pe wa nga fo I se fai ta wai wa te pe to tele o la matamata e pulotu ole au la wa ngal fast oi e sulo tele tato malama fa mamna ho ina tanga tsail e tulanga le wo ia ile ole ngia pe male fa se ina pe le tamane o lauti le ala o fa fonga mai le na foi penta to tarno ia o le ala tam fai tu va tase mo le anga o tawan mo li tawan mo li tono palmeni ia la uri tele o mene tu lai mai pa tele ma le mele ngata le mele ai lona o le ngia tangata e mele le lu vai tolu ia am tau pol nei le uta tu va o ni ba dia la le wa mtua wa na fia I tanga tfinga renga malo ia na mei e fai wa o le lau fata no mai le o fa marolo ia lau tau sa ma le fa tonu ia lau fa tonu ia lau le fai le susenga ni le to le fa marolo ia le lau tatu wa ti ai me ala vale le utufu mala matanga
Nen tātal no ai. O mea uma e whai. O le meo le malama i whainga whaavai. Ia ma le au mawala e whafo e whainga malo. O le mea le utupuni a la auri, o fua e la auri le whainga malo atua al fast. Malia la. O pule la vai e mea uma. Ia ma le mea le utula i mai wae. E le ule ia langa ua. Vai ai le tunu uma. Tau e misai e Samoa maina. Ona mea ni whai. Lea lau vai ai. Pia na tatu tala noa pea, ma whai atu pea lau whamatalanga nei a te ulua. Man mamalu le tatu o mafutanga. E ia se me le whanau mele ni. Malia la. Lea u tatu wa ai e ia tau tau le. Me nei. Wal mea o le tangata wha mawolunga. Fau leanga. Soli whaavai. Tau whaasese. Tala pelo. Ia, lea lau tato wa e tinga ile. Motua te le, ala tamu sanga le wei ne lim tau. Motua te le, lea ua. Ia tia ua ia o leu tato marolo. O le ala telo tale, vai umfai o marolo le le ia mo wa vai ki ele mele kule mai. Ali. La o mkwa kwa ua ia au ki kele. Ele light. Mai le au tato te li fai tau le newspaper nei ele observa au whaloho nau a mai e lunga. O te tau wa ele pāle mia o na whaisu fuanga le mele. Nadia. Tau o na whaisu fuanga le mele nei. Pe whanu tato tanoa nisam tau mo mo. Le sa whai atu e lau tala. A le whai aso komisu su ele mele le vaale. Nesa wha aso tula fonu. O lona winga o le a whaapea me la tupu mai. O le whai al me se al me ale amista. Ma tu au lafo e ma le whaia se whasalanga. So o malmere na lo le mista tupe le i fafo. Whai le. Ia sai ngā lima ia po aia me na lu whai fafo i oi. Ia sia. Wha lau i loa a i le atu nuu i mea tupe parapala me i e whai. Le oi se men whai e. O le mera le tula i mai. Tua ngonga le mele tula i mai. Nadia la. Tua ngonga le mele tula i mai. Ia, lea la uwa ia i leo. Rua suma tupu tau sanga. Wha malolo. E se whai susuenga. Awa. Pea na tatu tala noe fo i mua. E le ai. Se malo si ango ia la uli. E wha tonu e leo fai se mea. Le se malo si anga tas. Le se na malo si anga tas. E sa tafo ila leo on wha tonu tu ia. Tangata leo over matua. O si nia ngā luenga o rota sanga na ngā lue mana lama tula fon fa leo. Sa le tau non kan ina le mele. Sa tau on ave ia komsina a wala mea. Ia on fa tino leo susuenga. Ai le fa pe o le tongi tu per malo ai le fenga luenga la uti. Wa ko songa luenga la uli lenga le fai. Nadia la. Ngā luenga la uli lenga ma leo le fai. Ka ko ki fie lo fo ila. Po fera wo inga luenga ko dua le. Ioi. Kale fa fetai al komsina leo. On tanga luenga ua ta lo fai nei leo. Ua matua ta uvalea ta maula loina lava le unanga leo. Il nei meu tula mai. Tas ya tanga ta leo tu po nei la uli to tas. Mo ide de. La uli to tas. Ewe. Maro fa tai dava e de tele na mato fasili nei po. Ia te loa fo ia le mato te fuafua tu lava i ro marosi. E ho so sa noanga tu mele na mato whanonga mo malua whatata noanga mele sunga ia purotu. Tu lo purotu o tauro sua whaasio, friend purotu. O male malua e Advocacy. Ai sa tama no e purotu. Ia le sauno le, na le leo, mai totonu le whalipui. Mai le whalitua lea ia va, whalitua va. O le mele e whailo whamtalanga. Ia na pai mai ai fo ia le taratina ia mawhaftai mai foi mai e lango atu ma tu nang whapena ia mata matu langa lei lunga al mele whailau talawhina le whawhenei tangata loa ka loka a rai mwhai lawan whai mai lato tano anga i whafo loa whiunga le li whai pule po loa whiunga le hero whaatalanga ia mea i pia tu sisi tu loa ka loka a rai tala noa mai whala ai au mai tangata wala au mai to tonu mai whai pui
i le telefoni sa matau me le fa pea e le leo lai o i tonga malala ai fa le tonu tato leo le i apia na so va ai yo pe ye loka ku do si leo fa mai le ana si leo o tasi nama ta up i tasi nama ta up po ele wo le to tonu le las tanga fo yer komisina ma tanga le i leo ia i ta ia i tanu la pe fa fe un tupul melne i wale tau tupu Maria la. ele tau tupu ai fa fe tai ia o le uno fala to mata mai mutu i lunga ia meni ia lo no vinga la to fa popol fa salanga ma tai mile o to le tu la i lo fa sino i mai so tu la fono fol melna i so tu la fono e ta tu ta dia le tai mile o lo fa sino ia polar tala fa sino la fa mai ai wal me le io na tu fala tum tu ta mai ta tu se le lo fo ia o nei me o fata no lunga i penga fai la ni so tai e ta tu se le lo sa Maria la. o se le me ta tu se le lo pe fa maun ai ta tu o me ia mo e so tu la fono no lua ia no vinga la fo o tanga ia como si no leo mo tanga luenga pe fa fen tupu le me a wale tau tupu ele tau ia o no vinga ta sina so fo la fa tino le termine po o mo fa tino wale o mo vai le tulanga le wale tau no ma o nei tanga eu foi masasa nei tanga sol i e o telton ta salma fo ngalin fe tanga nei me e fai lo se e tanga la tu ola to le pui ala to e tanga la el malo le wai le fai e fo mo ka ngi mer kai mo kulepa mo ine Pale chapipi. E fai le la fitu. Wa ke mi bleva nga ve kalo ko leva kam kalo ka ni tanga. Leva. i Ai fa fitai lo tele kom sina we ni. i Na le fa ku fa u tanga ni. mo ine E tsa wo le bona tsa una ve se tu la uta wo le nga lu nga ma. Ni tanga tsa ola so no fai ele ma lama po a me ni tanga te fai. i Ka le ma lama o tanga tsa ni o le wo la live mo i lunga. I ngo so fast. mo ine Ka ka lingi lu manga. mo ine Tangata ya ho ai fa fitaia wa ele mo ia ale o tamilo mai le wo mai i wa ele fole fai pea le ala wa tato wa vai ele melo ye ya el mel na tu langa na wa o mel tu ne wa le fai ne mel le lunga lile pero no vinga fai fo ni stangat i ale no fo mtanga lu ngale le o mala malama la to ngalu ngal alo so le fai ai ala foi na fai tanga ni ona le fa longo tu itala ala uri e fai mo ine an me monin no ya la lango me puisa mal me fa valia le si tulo mal me pelo le la e pe ya ona tatu tano e manu malo tu la fon Maria la. e po fe fa ta mi le me nei la malo sel me moni e manu malo fa tu la fon ma do le la uta to va yo pe o le u wa sai mai la uri lo fiso le ya mal komsina ya me sel mi sta le o ta lo fa mi sta le ni me fai o terminal nei terminal fie me mo ine terminal fie me tu la mai me tu la mai ma do fa tai da le anga le wa o fitu ya na minista mo ine ai le mi skale o le o stopo wa o le mi skale o le mele ku ponge o mo kwa o fasili a pule mo me o mai o kala o mai le ngala fo sko ingo kule Io e. le o ka ko ai o mai el morka ka manga me fai mai o ka ko mo le o ia le fai i morka ka fasili a pule fa ma wo lunga pai me pio mo ine o le pa ale o wa fiu su ele se me ka vali ele ngol ko ingam palpala Maria la. ma do ya la fa tai pe tu langa na lo fianga le hero ia ele ngatara na fa fel mele le na ta o mai de sunga la u di fa pe o sem la malu la lo loya la malu la lo loya o le ale le vinga na mea
o sa mele pui ai I la lo I ama tau le na sa no mai le fionga le komisina leo sam sa ele fasia se o sa e mo mia o ia ale e sa no mai la uli fa mai o la malu la lo po la pui la lo ia e sa pesa ka un fa lo o leo lai la sa o lembe a fai na fai san no mo a fai san no va pena o tau le no charge Malera. mo ko kula so tu la fono lo fa fiu stanga so tu la fono ma stanga lo mo mia leo o te tali tonu to le forma mai no e se ro ia fa valea tsoia na me ai mo kwa ngonga me lo ia pe ang fa ele se lo ia on fa na tau sna be pena a fai nga sa ngo u puia lo vingo ia le fai ma o ka le o fiu le so e o mai le so le fenga lo ngale al me ale ma ko masalu ia o le fa la fiere ka ia isa le fa la i kulanga ngali ai le lo ia ke le tonu leta awai ale me fole le amta pa me wo mo versa king singia le singia mengi so ai le ka o malingo le la so ya mo le le ka le foi mai ira no le wo pa kia moria ngai le foi le foi la usa ngo mai fa pe le foi mai o le la lo pa fa mongi o ki fa no le le malu la lo o le malu la lo ia mengi lo vinga la e fai ya la sa I nge ele e ma wo lo ka sila ka lo ka fo lo ia me nga ke le ka ko mo o fa loka o le beso kusilo ia mo fa pui e lo ia ni ba fa mongi ia ngi fa talanga fa mai e lo vinga fa mo kalanga le fo ia o vesi me nei mai la matato wo o le tu lang wo ia le ia se ko kas all out e fa malulua kwa ila wa fionga ile di fai pule se karia kwa ya se yuri manguele fa fa kwa al pol fa le wila kulo ia mai o se yuri tipi tusitala se yuri tipi tusitala le sa wa lunga le ngole profile ale malama fa nga mai mapungi ia mai arwa ko ke urwa ku pol fa le wila ngange pe ai le los pa o e fa longo mai ya o manka wa ku kanga o ki kwa au ai fa mai ya o le ala pule fa nga man mapungi ia fa malulu wa ku fa wa mo le sa nganga ia faina kanga le ka ko ia ele me o itanga ni na le ko ia pe o ngi ka lo fa ya la ko malako fa ngau malako ainga io ele me o ia ele me ngi ta ro fa ya la ko o le aka ke ola fia mo ka ko mo file mu mo ka ko sa loko ka nga ye ia ka fa mangalo ye ai no ai ele me mo sta to te mi mo ele Pe tu danga le na ta o le tu danga le la o fionga le hero ona pe e ngofo ma fa nga swa fo lo ia fa nga swa fa vina le e tali tonu ele tu ia pe la te presidio tu eti o ia longo vinga ia fa ina foi lo ia pe fa pe moni e tala ia la ri walen fa mai lan sa noanga wa oma ona fai na matu watu le ma ave foi sila ia la to lo ia longo vinga la e a fia foi malo ia na ia uma tau pule lo fion hero te lo a fia foi malo ia e a fia lo ia pe foi o lato fala fia au telton terminate o que le telton le tala na a foi o la fala fia lo ia e au telton o tala ia na o mai fa pe mo ki foi la ko ia o a foi lo ia fa mau o timing e ma fai lo ia o ave molianga e lo viso le ka fia ma ave lo ia sidi pe me le ngaba ko ngira molianga le fai le le nga kan ave le a ko copy ma lo ia sidi e a sira fia lo ia sidi a molianga ia va ia pule ai malaudi o ngi ko ia se lo ia foi la ia
ko mo liang o so mai nga fucking o loia e kusi e la loia leo ko kusi le i lo isi a faila e fa mau ni menga fa ko le fa mau a wa me fa e loia o fa mo liang o nga ave o leo no ta pu nei ma ave lo isi e ya o ngi fa la fia pe a fa e ka ko loia e mo le mau le asa ia so pong wa ba ngi lo le mo mau ngi sa mi loia ia o ke lo e po pe foi lá fa mengi ai no o ali sei uri pe al menga lo wa foi ele mo mau sa ele loia ela mo ia o le ala me e ko ai pe a wa fe fa la fi sa le mai du mar kamalo sa ala me ule o mai du mar kamale o al mele ti nga ke le ti nga te le amakang o nga ele fa pe le mo mako ma so e nga o ka fo ngo mo fa king nga lu nga le menga kai mana ko fa makingo uno mauti no ale leo que o sa petesa il po ako ya a veces no ale ko fai mai o nga yedi ma fo anga men de la ko fa ngi ko e ka ula mua ya miskai ma diera pal miskai la leo ngau ka wela uli miskai la leo al miskai la leo ngome mal kamalo sa mal pankalo sa awal mena le kula mai ngi ale mali le ka o markin ki fo le nga ka o mai monon ko ru ale o fela ye au kar kong o ka ia o le ua o bai ang fa ka ngo umma kulanga le ye o mo ko mau kuai e ale mele fa kamale wa le nga o ele mu le nga kamalo sa e mangiska ai o melna e ka ke lo fai tata ia le tu e pea ia ka fa manga li o ka ia sa arta la hole fai ngi disko inga e ke makar ngwangi e lo e le ala le me lo ke lo fai ki e fa ka o ngola ko ngi ai e ka ya o mai fa ku se lo ko ka ko ngi sa kangi e ka ka yo e o fa ka ia e o me mongin nanga melo ko e mo ko kele mo le nganga leanga fe ho mai fa fo linga mai ya o mo nganga leanga me mo ide e nganga leanga le la ko falongi o mo ko le loanga se me si o so le la mo ide wa le la kala le fa le la mo ko me loka o lo falongo me le la mo ko me loka o mo for la uri ko mo me le loka la mo ko nga loka mai leo fe mo fia nga lokoi ai o mai funga la longo vingo ma ko la vale ai o na ma ko ya lungo kula fo a se o ye fa mai kusi mai e mo mela le la ngofa ko le o mo riengi la menga le so le nga loka ta ferma markengi le wa vesengi le mga de mai loka pe fa nga wang fa la ususu ala fa ki ro kula u anga me e o imla o mali le la wo ya le wo ya bo ka u fa fia e a lo ka ngi me to le fo mai no o ka e si ko va ai le mai mau kaimi mai mau kupe al malo waru ngi me le ai se me le fa nga o mea ka ubalea i le tunu mea ye fai ma ngei mea fa ole ngei mea fai ma le fola me le koi fie vai a ma ua le palemengi ia e fie vai ka se ka kuli mo le palemengi i fa maongia o longa pepelo ma mai fa ngoi ko nyanga mea i ka le i mo dianga papia ma o so ko mix fa palemengi fa lua fa lung so va ko fam sionga wa soli kula fo soli pa vai o ngaso so fai ma diela ma o nga ia lua ko bingo fai fa maungia ke lo anga ave fa singonga wali mai ku ora me ko ngonga me ko ngonga na o inka ofia ka fa kulepa
Ioi. Mo. Na men kong fai sa kong ave ole. Pa sa nga afia ka fenga lunga marol mele. Mo ina de. Ma afia tanga fenga lunga hol mele. Le ko afia ka fenga lunga me ai ala. Mo ina de. Mo afia. A fai u fa marolo le nga le ko ruai fa ko nga laut. Ola la me fai ala u de fia me. Mo ka fa mo e. La ngo ia le ku pol me. Yo e. O ia po nga yo ku le so tu la fono. Ola fia nga le le. Mo ina de. O ia al miska. O ia al miska ka yo manu. O fa nga sero malu sianga. Ele fa pela la fa sala le le ko. Ale se me fai ala. Mo ina de. O ia ka fa mo men. Ma ka ko wala malanga lele po le po ka mo fia me. Ke mingi. O ko fa si fa yo ya la. Bal miska la le le. Ko fa. Ia mal fa la. Ma lo la. Ya ole te lo mo fai tau dungal matu apio fo dinga dungal matu YouTube. Ya te loa e le mele tupu nei lo fionga le hero. Pe o va le tangata fa tasi malauti. Pe wina le wa. Pe o le mele mo tupu nei. O te le la fainga e fai si pese wa tusi tangata e kensi i leo. Ia ma fa punga le nei. Pe wa e moni le lo ftalenga a final hero e moni le e te lese ngal venga fai ma fo fo tangata. O le ala te sau no live mai lava le fa funga mai. Ala fai mai lava o fina le o le e moli mawala to ya la uli sa o la uli. O le mela te ma fo fa vai. O le ta ua lo vo mai. Ta ua lo vo mai. Na mata nei mea to te tatalie ma fai fa mali to pokala me warsho tamam tina matua. Ala wa e me fo de aka. Le la ai uai ina la un fal pui wa lo fal pui le fal ia sa ta e se fu toru tangata le te fai taua e te tau na ave fal pui ia le la lua lo to lo ia o le si lua le fa te talinde pe fa marolo ona ave le se tangi me tupu mai ia ma le sunga ia fi puliai ma le sunga ia laut o le la te no fa ma fo fa e mane tato tatanoa e au ngā tele lau saunoanga ma lo fitarenga e au ngā tele la ngau pe wa lea tangata o le umere nei mata upu ai whaftai leo na maua mo le maua tau ofe le nāna na amatai lo me fwe lea tato on sai wan mele nei tere lopo o leanga leo lupo le mama lo whianga le hero pe o mama tangata o maua ruma a hore maa lia o le mea nei to le a mai nu ai o mai kong mau kia o kulo kong loka kule epa loka nga ka le chapipi mai ala ka ko kalenga ki e mo ka loka o ko ri e le loka ma ko yo ala loka ko ki le wa maka nga le solo e le o mai o maka le solo abo al pawanga le mele faingi e la ko o le fa vale mo fa se o ka i fa yo kon ko fo le fa ko la o le va ka ko fa ni la ko nga lu nga ngi fa o foi kanga le riu ngalo tanga talanga o le ko kele o le media le la tou le a ver kala sema kala le anga le tanga te au mal po a le la vai ben ngele le wako le Maota Viiga mo e ko kia le mele ko la ma lo si me mon mo ina de yo ma lo si me mon le ko kia le kai mingi o fe aro fai solo o le ko ka o fo lo ngo se va ngamo me fake pictures ngam ka nga ai ka ko sa yam ka ko vai ele kai meo o mai mamla mamengi wale uma imu ka upungi o le au ku so le ku fai kaua ala uli mala kongi male ole yo pero nega ele ku mama inga le ole fo mengi o ka wale ala toma la tonga lu ngim ka ko sa wa makwai ka kele nga ia wale fai ai le ole me manga wal ku ona ita tele ai le o le si mena wa tau toso nei la vangere mta o le e fa pe mai o le mea wa mafai ai ia pe le wa sai nei o le malo o le to sai le malo ma to sai o le pe le mea wa mafai na batu ia le sunga ia tala paunga ai le mafai na mai ne malo e maleloi si e batu ia to le fo no nanga wong fo ya ai no umatali au kere kat
Ia au te le mana o e te tari mai ai. O sia ua mafofau vai. Whapea talo whai. O le mana o e le taria. E vai e le tito. O le lato mana o na. O le au te tutu la vai lau tali na amata me le pokalame. O ke lako e loka o ko. Au te poli. A ko manga o lo e loka o ko. Ia ko mai lo e wakuto le fua. Ke le e a lewa ngoa. Ioe. Nanga o pauan me le tau tala i tole fua. Lai muri tai ai lungo o ala mea. Te leo solia ma se tūlafon. O te leo... Kuala... Te leo fua. Ia mea, ia... E saoa, talo whai, e saoa de kala fo le whaupunga fo le sa whai ele. Pele skengi kau ka ua fo Amerika fo le. Anga ele kalangua mai ama, tau tala mai ke le loa kaka ke vai. Ma ele rosa mea. Mo ele. E ka ngaka ele ungo foi ka me ka ko le level mal manga mal vai ufa ngangi me o ping ka failangi faali ma ele vai ma le logi me. Mo. Nga e for langas fa so king osis. Sikulo. Mo ele. Pare se nga mengi lu. Ele se nga me o kamaia. Ele kwa fa maungia. O nga fa fa Australia tu la fon. So le fam sinonga. Mo. Fa Australia fam sinonga. Fai kuli mangi pa langi ngi fam singo Australia mai sa mo konga lok mai lok o nga ya ma fama fa punga o le so tu la fono mo ka fam ka mo fa o le okio istangat ko le ga ko me fa pena ele se sengo lo por kala me ko ngo ki man ma tu le fai le foi me sta ngi mo ka fa me fam singo ka ko fa fo e se me fa pena fai la kalangoa tangata ele me sa ko la ko por kala ale se senga na ele sol kula fo ngol me o le fai ar sol tu la fo no me ka ka mala ko me fai me sol kula fo fo ne pa si me tangata me ko inga nga ale fa pe fai me le fiong kom singo le ka lo fai sol ka lo fai ngi ka aki nga kom singo le fai la ko umale malako kumalo ay may abi lalo faali malako ba le vai dungol yo dungol o ngipol ka ya la fai tu yema to fasiri ya ile ya final sunga fo ya sione matawaina ya otelo ikide kau kali me fu ya e mai mau time ya pa me te ata ola la vai doang fasal longa fa mai o ko lima ko au ya la ko buku ye e te le tau tani me fu anga no aka se fa mone ka ko anga ide maka pule ve se le tu no ya sem ala ki nga vai aku le ke mama ana la va sa wa fa mai ko lima o marquês de ma faia ko fo i mai po ai po le ai fa sa o ngame ya o te do te de tau tari me no finga le hero ya ai u ya o male pa ngai se me fia to fia sa no le hero se o lo fa ya we se la me nga de fa wa me lo malanga i Australia ye ko malanga me ngi si dai ka ka wa ngai sa Australia Alo, faftai. Yes, taimi. Ma ngai fo ile si o mangim ka o pu yo la ko le au ka ko kana ngo fia ai se fa sa u mo tangata nei o ka nga o le fa la vela tata por kalama ai o tata te pole la to lu tsa tanga i mai ile ya se me kupu nga se ma ko pe on ka kana ngo e mau ka ko file mo le li na le ka mi le ka ke fia le ka ke mama ka ke lo tata loto nga ko nga lu nga i fai a ola ko ngi ia ka lo fai le o mai ai fa si no tono le tu le wa maka ka ko va ai ke mu la wingi ma le o mo ke ngale ko mo le ele to mo le te mine la nga ele uma im ta pu ne ka ko wo e mo ka pu ngi le me nga kai mo ine de mai o le ka ko va ai wa fia na ta fa nga luenga ale malo i me ni fa ila ut ma dia me ngi fa awa o le au ke aka e ta ka ie o le ke fa ro ia sa loko au ke lo fe fo i mangi le loka o pa fa mangia ia le fai ele fai ai tato ono sai
Mo ine de. Ai ko fa me ia ko sai fo yo rua. Tato por kalama. Mo. Ma se fo ia sia tato au tapo e mai la to talo ma fa peona mai pe fa malos ia fa aftaia. Aftaia ia to aftaia fo ia to rua tato por kalama. Tato no leva ia so ia la tato tala no nisi mta au fia. E le ia ta ua ta pu nei to le fo. Ma dia da. E ta ua le nga matua lu ngala lo ile tunu fina ngalo fa alia. Ale tunu le nem ta up. Ia ona ole mea lava le al chamane o lauti. Talo fai. Talo fai wala to apor tangata. Ele ia se tai hao le tunu ni. E fo ta tu na isi tamata ta ia kula epa. Ma fa inga ma oru nga samo. Ma dia la. Mal melo i. O me ka fil sa ngoa. El kinga inga. O ko inga la kinga inga le tunu ni. I fa pe fe nga ia, alang ka inga. Na te inga na fai. Tanga te fa unga le. Mo ine de. Le la ko ki va ki. O le la va fi de mu mo fi ko inga malos. La valu su tau sang. Ale ko va ki ia. Ka lo fai. Oi. Mo ine de. Ka lo fai le mele ia. Il fa ki le la lo ngi ia. E ki fa ia ka lo fai. Oi. Mo ine. Ai fa ka kele ngu. Fa vitai to le fo lo fa malo si tato por kalama. Tai da. Ia. Ala fo ia le tua fai va matutu le va ia so fa nga solo. Ia. Ai sa oi le foi le foi pe ne ia so ia fa lo to ti me foi la la utao. O mele io le aso mal tala fo tu le mai. Le aso mal me foi mele ni. Io. No fa no longo ia pulotu. No fa longo ia pulotu fa pe meta do pulotu. Ia. Vai outro, a to le fia mai lo pokalame. Ia, oi vai sis pokalame. Ia te fa tai na vai a pulotu, ia ono leva no tu atu lo fiunga le hero. Fa pena na tata no ai. Ia inu, ia ta po ia. Ke sira fia la wa fiunga le hero. Sa matou tala doan ne mamorio o le paper factory al kamano savea. Le o fa sira mai lunga wakani mai amori o family o ia sa failanga paper factory. Ia o aula le ngaka. Ioi. Fa mai luas fulu mare ban paper. Ia pepe. O ula le aka fa pia. Sorry. E mimika ka kai ile malo singa fa oi pepe a le ma e mimika. E mimika ngare kakuyo. Ngare kuyo suava i mave. O te doa inu, o le whamatala mai ia baby factory a whina lea asawea. Ama, alala te atala ki mawhawhau de kere o ka mai lea mai ki ma. Ia o te le inoa la ia, e te le tautari mai fo lea tūranga hero. Paua me ia whanongo mai ia i mato. Taropa na ngā pepi. Io ia longo minga a whapea e koe kula i mai le fasta winga o factory e ra waku Samoa le sunga ia sawea. Ia ewi lea nganga whaanoano ia e whaiele leo o lo tangata e momori atu whaaftai i la wafionga le li whaipule tato maftanga nei po e wi lava fo ina la ititi taimi ia ona o le alofa atu ua tungane po ia te o tau Samoa. Ia ua tele lava fo i le fia ma le ata. Ia e maua fo i tato por karami e malo lava le ono sai. Malo fo i le whaitoa. E le whaingo fia fo i le mea tua i ai fua oe ai te le whaia te angasana. Aiwi i lea, taftai lea tua na te saunia tangata. E o mai na te mori mawina e te le i ai, e te le i whaia se mea whaapea. Te le i whaatupuina lea whaalavelave ua tangata wale i nai fo i le alo lea tunu. Ai malo lava le ono sai. Tatou tu utasi pea i le atua. Tele awala le atua e o mai e lona alo fatu noa. La wafionga le li whaipule whaapea fo isi o ainga. Ia ono tu ngā o tua inga le anga wa tu ina tua i ai oe. Whamanuia le atua maua lo malosi. Maua fo i lau fina ngā lo wale usuino le fono. Wale fo e wa feita tele te Apollo ina ua lua toe a wai mal toe ina i fono. Ia whamanuia fo i whaltua ma le tausinga fo i o lau fionga le li whaipule. Ia mawai pea lo so i fua malolo ina.
tātou toi whailoa I fo I lea vai aso pe au lia leola ma se mālosi. Te loa na la wha mua o e wha muni muri re li leo muri o e whetau I mana mātou taimi. Ia ai watu lea wanoa e te wha soifua mai ai le mamalo lea tunu a ia manuia te le whai ngā malo longo nei po. Ia whaftai nu sa unanga mātango fia ia te le tau whaftai mai. Ia o le tātou Paul Kalame masani au nai. E te tau mono mea o le tātou tala noa. Pea o ngā watu fo I whamtalan. Whaftai ho ia te o rua. Wa mawaila wanoa e watu se mai vainga ma se tātou leo. A wana lei ni tātou Paul Kalama. O ta whiri sao noa ta mo lauri I makau whau nei tangata. Io e talo o whai lea tunu. Ta whiri sao noa. Lauri le se tātou o tunu o le whasa se ina o nei o tangata. Wala na upenga le whai ni. Me le whai ni. Mai tati alofa I ai. Leo tātou wai atu. E tau o lon tau I leo o mai. E o mai lava lon tau I. Na dia na. E o tātou te pole wai o tātou e le mwhana mai le tua e tātou ni mea whain tā le mwhana tātou Tatalia. tātou mwhaia. Wa leo whan tā pena tātou e le tua moaso whapeni. Mas whailo tangata. A te whaftai e le tua fo e uli whaonga aina o seo tangata vai vai. I nei mea tūlai mai. O mo tau a whale nganga. Ma le mea le tupu nei I tangata nei. Ia, e tō te wāwai mai fuila. O wale mele ofo I tele o ainga man mātou maftanga patanga tene. E le aia ma se pole o le ala I. O la tōnga I tala, I me fai. Man tō fo I kako ke loa le le I tangata, o la e ola, maluna ai, o I se me mafarona loto. O lona mafau fau. Se a venga o longa vea. Kako ke longo fia. O ke ele umia ka wea kua pae. O la wha lau kankangi. A le ala, o. Fai ole malo aso ai po se furu le ila. E ola fia. E ola fia. Lola loko mama. Maria lava. Lola loko mama. Ia ai. Ele fai ki ia fa ftai atu rua fo I lo to te fe malo on sai. Nga fo e o fa makalanga mafa ia te olu. Ia ele mafai ia ko mang malo ma fidi ia ka ko. Awa wala o mo kwa li vau de fili. O mo kwa I ma losi lava le rako ka kore la kwa. Na mang ma lo al mero yes pina ngalo le tu. Maliera. Ai ka ko ta penga o fai I manuia fo ia to e ngol ni fiafi. Lo fatele atu ia te o lua mas fa na o mo so le tali ia Michael so so tele le Paul Kalama. Ya mas fo lo Samoa lo fa fa fo mai. Sina mata ma tu na fa fe nga mala to fa tu. Ma le lo sa mo tu lang fa lupi fa fe tai er tu on sa fa tai fo tu lang lango mai ma tu tal tu noina o tato Paul Kalama o le mele e fa fie pe fa lo te lo ona le te ma la to to a ele tal fie a ele tal fie mo tato u malava o le au mai le aso a pera and happy days ahead to titi la tato on sa ia a o tato fa vai Tato te patau la I le aso le la o mai. Tato te fia o mai. Ia ona tato te whaftaile whafo I Viiga I le tua. A wale mele tupu nei ta lofa. Ta lofa I le seo tato ta mao langi le o whao ngā tangata. O matua whao ngā la lafi e tua nei mea la tu te whaia. Ia, tato nofo whaatalitali. A wae le alufua. Langa levan manino le tuspa ia. Te le tau fuar suafa o le tua nei mea. Ia, ai ui lea, fo wa le tua lua malos, malo tele. Ia, wha wau pe tato Paul Kalama. Si au lia fo I lea sa pe au lia le lofo mlanga le tua. E manuia tele whai masi utio neva yaso. Pe ngai ai fo I ni mea tupo neva yaso. Ia tato tu whilo tai pea. Ai lofa tele atu manuia le po to fase fo. So I fo ia lau fionga le hero. Wa se fulu mane 2 minute ua te ai nei le itu la se fulu I sini au se talia. O te taritonu fo I Samoa fa I unga fo I leo tatou po kalame mo nei po. Wa o tau whaafonga fo I tala ese. Ia me se fo I tatou mo li mawina pea nei tūlanga wa ali mai tono se tatou watunu. Ia ona o le tau mwhai lava lea I tua ina se tasi I le na maliwa I fo I le ano se tatou watunu. E pei fo I ona
umi se taimi o tau su e po o aina wha o lima ma liwai lea alo lea tunu e wi lea ia na o tau whaafonga i tala lai tu o tau whaafonga mai fo i tala nei tu ia i lava lea so e whaalia i le mea moni o to tonu o le whaamasinonga ai Samoa e lea tunu e pele le loto ma lea nganga lunga le matou apio fōringa ma lunga le YouTube mo li atu whaaftai tele mo o tō tau tusi mai ma tele fo e o tau finangano i fo inisi sa mo li mana o mai e tā atu le pese misi luki lunga o tatou ala leo se i whaanongolongo ia whaamalulu e le mawhai o na tai nā atu ia ni pese whaapenai lunga o tatou porkalami e na o pese lava o Viiga o le atua e vi iai le atua ia e vi iai le atua o ke manga ka pia fa pe woloka laudi a loka lo laudi ia me le ka si fa no le tunu mo me fa pe tu langa na ia temine ia pe tu langa na ia o le fue to tele matu va ngale avel valo ia al tu langa na ia o me fa pe nei ia vinga ai no la foi la o mai le pese de sunga foi fat pese ia se fat pese foi vola lo ia o fa seina o nei me o pena fa atu ia pior mana o me tat fa senga ia si o marquês si o marquês vai o mene ia ava pena tusi o no se tu langa finale ia mo pai longa lo de ko fi fa longa o pese tusi pea o mas fa mo a se da wala na pati noi tu langa na ia tu tele love tangata e li te tai lava ona face tu lang fa pene e fa te tali se mo le ungo nei me ia ata pela la ua fa indi tu indi pes fa pena ia foi lo atu lava finale ia e ta o me lava i mamaro le tu i le tu inga mafo faula ia e tu langa na o fa te ia foi ta ita ia e lo termine fa tu indi pes termine ta tu fa te tali po le alme moni ma fa mauni ia na fatto ele o tato pese ia ala o fatto il pese ma mandato fuenele ai a saol berena fai mai le sunga la uri ia saol o che ele uri ala o ko e o kwar pese ia lato ia le o to il dei ale le fina sanno ngale le tato fai pese ni sa molio ia o le ora na ta o le o to il pese le na tu la feta ia o por pese le na ia tato de lo po fe mai ele ma fo favole fatu pese por me na fatu tau i leo la ia mo es me la na inu ia te manata itaia na o sa olo tali mai le sol tanga lungo tatu Maota Samoa ni Viiga o se tangata ta lava Viiga o le atua ia e salami e tele o isu te tele ia tatu te tala noa ai o to tele fo isi le fo etra noa mai ma fai ngoa me tapo kalame in ngoa makanga ia le o mantari le fianga professor tau tua nama oi ele ai ele le fatu tua pepelo le o tasi le te tala noa mai ai o le Maota o Samoa Viiga o le atua o lo ia tamam tina matua mana fengorenga te tofi le atua o la tona e honga le pokalami a fa pela wa na fun fa le anga le pokalami sua fa na ia fa msino ia le atua ia te na me mato te le fa msino ina oi mato te fa mo ia pe ia te oi pa ore me ia ia a la tona tau tala mai fa pena ia ai o mai ko nguku nga me ko kala mai ia tero fa o mai ta pokalami e wa anga oso mai lunga ia wa leva fo inga fa o ia wi le Samoa fa aftai tele lava ma to apio folinga me se fo ilunga tato YouTube ia le mafuta mai fa manuia le atua nei po mo na toenga nisi o lo mafuta mai tono fa fainga ruenga fa manuia le atua ia me se fo ila to ilunga wala tele timo fa pe fo ia moe malota ni elutito ia fai malanga mai ia malanga mai manuia mai le atua ia ai o Howard sua ia anu ma oi fa o kulpul fa le wilanga le lo mai le oi lo pu aelo ke sa wai lunga makopo kalami ia pa wanga mea ngal fa di mai le kwa o ko pe ko mai makopo kalami ko ke le ma fa mai oi o ko pu aelo ia ai fa pe na fo ile tapua inga ma tu ai Maota malawa ni nei po ia fa manuia le atua fa malulu atua ia o to se ku aku pua ai ma kai fau ia la uli le o so mai lunga i ka kopo kalame le me ku le le ia ka ko mo fia le nei po o mo fa ngo kiri ke ia pua elo ia ai fa manuia le atua i to fa ngo nei po fa mama fo ini mala mani po nga o le mo va a fo ia mo vale
Ai fai moi faatasi to fafama le atua e manuia ai nei po fa manuia fo ile atua ie o lo mafatia ngase tino lango maluina pe o to ngati nga ia awanga le le atua a fai fo i wai e se tala wale tau tamali i Samoa i lau whaafofonga mai ia fale ia ile fale o le atua lo fina ngalo ma ngalo aile au nanga Maota Samoa Viiga o le atua ia whaapea fo ia Mount faula inga le e aluane ia so o kusi mai Mount faula inga ia alu roa ma o e fauli faula inga le ngā ai whaasoifua ia Samoa lo watu nu pele mai le Maota Samoa Viiga o le atua i sini au setalia.